program kan hmanmi hi Laitlang chungah Kawlram chung zongah biaknak lei in hi bantukin an hmannak he a um ti lai lo. A rak um lomi a voikhatnak conference riangkhan ah an rak tuah a rawk bantukin nihin ah hin second round rak tuah ṭhan in kan ram dothlennak a phi chuah khawhnak ca dingah thlacam namnehnak nei usih tiah PIB Bangladesh, India, Burma komh in ka hin kan van tarmi hi si. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Hun lawmawm le hun ṭhat tak mai zanin ah Lalpa min siamsak avangin i hming fakin um rawh seh. Kan pupa hna chan in atu chan tiangah hi bantuk a fiangril khomi minung hi an tlawm ngaingai cang. Cu chungah a fianter khotu bik a simi kan pu a rak tlun tikah hin thaizing cu i ngaih hrimhrim u ti kha ka van forh ko hna. Cungah Thingin Par nih Pathian thangṭhatnak thiang saknak si rih seh. Ka ruah ah ka lungthin nih a phan kho lo Bawipa remruat mi cheu nih vawlei chawva sing kawl in an vah lio ah kei misual hi Bawipa nih a biachim le tlikpi ding rian a ka khinh hi vawlei mi hna zohnak ah cun hruhbia a si an ti ko lai. A poi lo ka chim ko lai thlarau fialmi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk ee na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Lalpa Thlarau Thianghlim cu kan hnenah nang in i um a, cu cu hmun kiang thei turin min pui la. Keimah nih hi Lalpa kan Pathian in ti tlawm a, nangmah zawk in ropui theihna turin zan ah hin nang lo zalen ang che. Atu cu Thian Pathian sa ding i fanu Dr. Lalfeli Hlawndo Bawi Khrih min in kan sawm. Sang lam kan khual sin ram ah dia Tu kan i reng hre lovin kan vak vai. Tian na chuapa tu ani kan hre lo. Bo chikim min kan bo lo ni. Tu dang kan i lo Josefa tu le Fate kan lo ni, fapa tangvo te hon a thleng ta e. Lalpa patak ro lua tu te lo tho ru, Lal Krista Lal ram a ding me. En kan ti nge ti in kan vai ruai a Lalpa thuthlung bawhchia te kan lo ni Hnam dang te awk na sal a kan ta Lalpa thin urna vortawp kan tong dua Tu dang kan ti lo Josefa tu le fate kan lo ni Fapa tlanvo te hon a thleng ta e Lalpa fatat ka ro lua tu te lo tho ru Lal Krista Lal ram a ding mek e. Ro luahtu te lo tho ru, Lal Krista lalram a ding ve ke. Hallelujah. Zofa ten hun ni hai ko lo zong aw. Zofa ten hun ni hai to lo bang aw. Milem bia hong kul pui a rem lo. Kan zalennak subili dar a ri. Pathian lal ram le ram a ding chuak e. Tu dang kan ni lo Joseph tu le fate kan lo ni. Fapa tanggo te ho hun a thleng ta e. Lalpa fata ka ro luahtu te lo tho ru. Lal Krista lalram a ding mek e. Lal Krista lalram a ding mek e. Hallelujah, Lalpa ropui rawh seh. Voini thi lo khin te lo khri ta Lalpa nang sipai te nula le tlangval te silai te training tura ka lo hmuh cu Lalpa kan nuk te u nuk te thinlung Lalpa nang in khoih. Dr. Zai Chawn Hlawn PhD tiang a thawng i vawlei fimnak an siseh, Bible fimnak an siseh, tlamtling tein a lak hnu ah kan miphun chanchuahnak ca dingah Pathian nih Thiang Thlarau in fimnak a pek ṭhanmi a si. Moses cu Izipt fimnak tlamtling tein a cawn hnuah a miphun chanchuah dingin kum 40 hnuah Pathian nih a auh i Thlarau ram in kum 40 tin ṭan a kal hnuah Izipt saltannak in chuahnak program a rak pekmi bantuk khan Dr. Zai Chawn zong hi a testimony le tonmi vialte le a cawnnak vialte hi a si ko tiah mi tampi nih a tonmi a cawnmi he pehtlai le vawlei kan miphun kong a theihmi he pehtlai an rak zumh i ni ah kan miphun chanchuah ding ah pa chan ah rak ruah cuahmah mi si. Amah lawng a si lo, a fanu Lalruat Feli Rawn Do zong hi fimnak thiamnak cawnnak a sangpi doctor tiang a awn hnu ah vawleicung i ṭhithruai ning vialte phunglam zong a thei i a hngal i a cawng ṭhiamṭhiam a si. Thaizing ah anmah pahnih nih vawleicung politic in i zohkhenh ning siseh, biaknak lei in siseh, kan conference chungah biatung dirhtu le biasuchuahtu dingin kan fial hna mi vialte tampi an chim te lai. Cucu a salpa zape kan run sawm hna usih. Zaina hian thupui ka la sawi ngai reng reng lo, khawiah mah ka la sawi ngai lo. Kan khua hian kan mite hnenah hian Pathian in puang turin min ti a. Voi dang ah ka chim bal lomi tuzaan ah hin patlang petar ah hin kan khua san a simi ka miphun hawi san a simi hna hin mi hna sin ah hin Bawipa nih chim ding na van ka fial hi. A thupui tur cu bo chikim a bo te haw chikim in i hawng ang u ti nia. Cu kan tlangtar cu tlau tlau phun kip in a tlaumi kir phun kip in kir ṭhan hna usih ti kha si lai. Bo pakhat mai ni lo, bo chikim in bo tin reng in kan bo a. Tlaunak phun khat lawng si loin tlau phun kip in kan tlau hna le. Cu kan bona zong zong a ta cu kan hawng tawng ah kan haw kim thlap dawn ah cucu Pathian thil tum a ni. Cucu tlaunak kin kip i a tlaumi vial kha kirnak kin kip in van kir ṭhan ti kha Bawipa thil tum cu a si. Kei pawh mani ṭong pawh thiam lo rak khum in ka lo bo ni. Kei zong keimah holh hmanh thiam lo tiang in ka rak tlau ve ko cu. Chuvang chuan zainah hian Lalpa Pathian in bo chikim a bo te kha hun bi a kim tawh vangin min hruai khawm mek a ni Pathian chu fakin an rawh se. Amen. Cucaah cu tlaunak phun kip i a tlaumi kha kan tlaunak cio in kir ṭhan ding ah Bawipa nih a van kan auhmi si Bawipa in thangṭhat si ko seh. Cu bo chikim a kan bo thu le haw chikim a kan haw tu thu cu Bible ah hin a um. Cucu tlau phun kip i kan tlau mi le tlaunak phun kip i phun kip i kan kir ṭhannak ding kha Bible ah hin a um ko. Luka bung 15 ah khan Lal Isuan bo chikim a bo dan a sui. Lukthawng thla ngan hlei na chungah khan tlau ken kip in tlau phun kip in kan tlau lam um ko kha. Cu cu nang le kei kan zavai ah kan bo dan ani. Cu cu nang le kei kan zapi ten kan tlau nak kong cu ka kan si. In lo ngai tha photo training ka ringa sai muna. Nan nei cang theo ko lai ti zong ka zong ko an rak sermon zong lang lai ti zong. A hmasa ber a bo dan a soi cu bo a soi cu beram bo ani. A hmasa bik ah tlau ti na chimmi cu tu tlau a si. A dawt le a soi cu duli bo pawisa bo ani. A pahnihnak ah tlau pahnihnak a van chimmi cu tangka tlau. A nunung ber a soi cu fapa tlan bo ani. A hmanung bik i a chimmi cu fapa tlau kong a si. A nunung ber ah kan fanu te poi tel ve ka ti. A hmanung bik ah khan kan fanu le zong nan i tel kho men. Cumi Pathian lakah kan bo dan ani a. Amah Lal Isuan kan bo dan a soi piak hna ni. Cucu Pathian sinin kan tlaunak kha si Jesuh Khrih nih kan tlaunak kong a chimnak kha a si. Lehkhabu ei zohhmanh a inkhawm tikah cun inn siangah ka testimony kha tlem ka soi tuah. England ram ah kum sawm cuang pastor hna te thokin lecturer hna te thokin ka um a. Cunata cu Pathian in Zofate bo chikim a bo te haw chikim a kan haw le na tu le kan in din kha le na tu in min ron tir hawng ani. Tuzing ah khan ai pumi nu cun nan theih cang la le England ram ah kum tampi pastor rian ka ṭuan i ka sullam le ka tuanbia tuzing ah khan ka chim cang i tuzing ai pumi nu cun nan theih cang lai. Cuka cun tlau phun kip i kan tlaunak kong bang kha tlawmpal kha ka kan hrek pah cang kha. Helai hian hei Zo oblique Chin National Unity Conference kan tia khi pawh khi kan bo thu bawk avangin a thu pawh hi la dik lo ni. Hi zong hi hi ka kan ta zong hi tlaunak phun kip i kan tlaunak kong kha kan van tar mi sel zong cu a dik tawk hrimhrim fawn lo. Mahse chung bo zong zong cu Kan umnak tur ah Pathian in min dah kan um ah mahse kan bo si ni. Cu tla kan ti lengmang mi cu kan umnak hnga ding hmunhma i um lo i va tlau kha a si ko cu. Umnak hmun um lo. Hemi map hi an en ula hei hi a lian khop mai a khimi map ah khian Hemi Lal Isuan bo a ti zongzong te khi takin kan kim thlap. Mah ka map hi zoh tuah law Bawi Jesuh nih tlau a tinak kha hika mek chungah hin kan tling dih ko cu. Mahse kan bo si a kan umna tur ah cun kan um si. Kan tlau fawn ṭung. Asinain kan umnak ding hmun ah cun kan um tho fawn hoi ko ṭung. Kha van thawk ta u. Cucu zaina hian tawi tein ka soi dawn ka ti. Tawi tein tuzaan hi kan chim ta ko duh cu si. Kha kan fanu Ma Fene Khan in a ron sa ah kha kha Lai ṭong in kan ṭong ko khan in kan chi ṭong khan in a um ani. Nak tuk zan bel ah cun ron zir sela ron sa le nge nge se tha. Si, Ma Fen nih khan tuzaan a sakmi hla kha ka si. Thaizing zong hin van sa ṭhan selaw kan duh ko. Ti sak ṭhan la cu zai dawn nan tuk lam ah maw. A zai tu ra ka i zai tu ra ka kan tling dawn e. A ka tu ka maw. A le lim sa ma. Eh, le chiam mi te um ko ti. A le lim sa ma a zir har lo bang. Tlemin ani po bo rei deuh to bang khan in a ron sa thiam che lo a bo rei to e mani khi. Amah ve zong ca tlau sang tuk ve tak cang le. Cu ca cun le cia te ko le ka ka. Culai kan soitel tu sop cu tha bu hla thubul thumun si unau si piang mun si kha kan tlung te lo dang ta nuai mai. Cutka lu theng te ah cun thlahtu pakhat in ai ṭhenmi kan si ṭung tikah holh i dang cio, miphun dang cio bantuk in kan um ṭungmi kha tuzaan hin langhter ka van duhmi a si. Voinia kan unau nu ma bik kha ron leng ah Lusei ṭong kha thiam si lo ah Lai ṭong khan in a duh tawk khan an ti tiang mun tein ka ngai hna. Ma biak kha kan farnu ma biak kha tu chun kan leng le. Ka unau in a tui taka soi kha uat ni khat te chu ka lo hre ve sia. Tui ngang ne chim tung le ka thei tung lo le. Ani ni le tui ngang phone tung le sana uat khat uat ni te ki chu ka rak thei pa ting ve tung le. Mahse unau na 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 chu a soi tum kha chu uat khat le ka tang uat e chu chu ni ang ka la. Si unau a si ve mi na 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 ka chu a chimmi kha ka van ruat le cucu a si hrimhrim na ti cu ka lung a fiang ko. Hei unau pa ma ve na phei chuan lai tong kha i va thiam ve min ti. Kai ko unau pa ma ve le bang le cun eh lai holh na va thiam ve a ka ti phah ve. Haw chikim in kan haw ṭan ti na ni cu. Cucu cun kir kim kir tin kim in kan kir hna tinak khi a si hnga. Thla tukul thuhmun Chul chuak thuhmun vek Pathian nam thlan Zofa te hi kum tam tak kum hnih khat an i lo maw kum sang tel kan lo in bo tuah Cuvang chuan kan in bo dan a kai ti kan in hmu reng kan la in bo ni. Chutiang khop chuan kan bo avang khan kan ṭawng te a lo dang ta luai mai. Thlahtu pi le pu pakhat chulkhat chuak si ṭung in ai ṭhen ṭhanek ṭungmi holh dang cio a hmang ṭung khan a kenkip ah khan kan tlau lulh hna le kan hri kan hram taktak zaw cun pakhat kan si ṭung le cuti khop cun dawh kan rak tlau cang hna cu. Lehkhabu ka ziak a hei hi a lei duh te tan a lei thei turin tlem a zawng kan hon keng a cucu tu dang kan ni lo Zofa te kan ni ti. Amen. Hi cauk hi keimah ṭialmi sette sel tiah amah ṭialmi si le tuzing zong khan a ka hmuhter cangmi si le hihi ka ṭialmi si le a kan caw duhmi hna nih sual ah tiah uk tlawmpal te kan von kenmi si le hika tlangpi ah hin tu dang kan ni lo Zofa te kan ni midang kan si hna lo Lai ci ruang kan si ko hna ti khi a si ko. Cucu he lehkhabu hi Thlarau Thianghlim Pathian ṭanpuina le PhD doctorate degree nei ve kan i ta research aṭang te le kong hrang hrang a thlir aṭanga uluk taka ziak a ni a, mithiam lehkhabu ziak anga rintlak a ni a. Chuvang chuan Mizoram a mithiam rual mi paruk heng hi milar tak tak an i ka sawi vek lo nga heng mi te pawhin an chhiar vek a, a dik a ni tiin an pawm vek. Hi cauk hi ka ṭial lai ah hin PhD doctor pakhat ka si ve bantukin ralring te le hnuhmai her tein ka ṭial ve mi a si pinah hika ah hin Mizo mithiam sang pawl minung panga ruk i ka zohfelter cang hna hnu ah a ṭha a dik tiah confirm an tuah cangmi cauk a si. Chung zingah chuan Laite, Marate, Guite te, Hmar te, Mizo te, hnam chi hrang hrang lehkha thiam ho vek an ni. Kuki Mizo Lai hi ti bantuk lehkha vialte miphun pawl kha cathiam lawng te nih an zoh mi a si. Bung hnihna hian Mizoram Mizo inti zinga mithiam 17 in Mizo identity bihchianna ti an ziah cu pawh cu ta hen a. A caang hnihnak ah hin Mizo identity timi Mizo hi zeidah kan si timi zong cu ai tel. Mahse cu mi 17 mithiam rual an thlan khawm te chuan Mizo identity an zongah an hmu lo. Minung thiamsang minung 17 an thimmi hna nih khan Mizo identity timi taktak khoika dah a thawh a ke timi taktak kha an kawl nain an hmu hlei lo. A chan cu Mizo kan nih lo vang a ni. A chan cu Mizo kan rak si lo caah a si. A ziaktu zong zong khan kan vai a nihna an soi chuan Zofa te an ti vek a ni. An zapi te funkhawm in an bia kan van funtommi tlangpi a sur lu bik cu Mizo fa kan si ti lo ti kha si dih fawn. Nang le kei pawh hian Zofa te kan ni Zohnahthlak kan ni ti cu kan pom. Nangmah le keimah zong nih Laici ruang taktak kan si ko ti cu fek tuk in kan pommi cu a si Mahse ko. Mizo ti te, Zomi ti te, Kuki ti te, Lai ti te, Chin ti cu kan zavai in kan pom tlang lo. Chin, Kuki, Mizo, Lai, Mara ti te hna cu a zapi te kha kan zapi te cun hmunkhat ah fek ṭhup cun kan pom ngaingai ko fawn lo. Chuan cung chuitu zong zong chuan tunge kan thlatu ni le ti nan zong ah. Cu ka van chimmi hna vialte nih cun aho set dah a kan thlahtu si ti kha an kawl hna le. Lai Chin writers, historian te pawn an ziak a. Historian pawl zong nih an rak ṭial cang le. Hmar unau te pawn an ziak a. Hmar unau pawl hna zong nih an rak ṭial Mizo cang in le. te pawn an ziak a. Mizo ai timi hna zong an Kuki ṭial cang ti le. te pawn an ziak a. Kuki ai timi hna zong an ṭial cang le. Puite ralte cu Puite ralte timi vialte zong nih an ṭial dih cang. Mahse thil pakhat hmuhchuah in ang vek an nei. Thil pakhat hmuh cu ai lo ngaimi pakhat an Cu cu kan thlahtu bul hming cu Zoa, Yo, ti zo, zo ani ti kha an ziak vek ani. Cu vialte a van funtomtu a kan thlahtu pakhat cu Zoa timi ah khan a vai fun viar. Cuvang chuan Zokung aṭangin a zar peng, Mara peng, Lai peng, Chin ti te, Kuki, Ralte, a peng ah khan, a zar ah khan kan lo uai a, kan lo bo a, a kung kan lo thei a ni. Cuka kung cun atu ka van chimmi vialte kha a peng ding i a ṭeng nge viar ah khan kan rak i awk cio hna le cuka cu kan rak pui cio hna ka rak si ko. Cun lehkhabu pakhat ka ziak leh ah hei hi savun lehkha ti a ni a. Cun cauk pakhat ka van ṭial ṭhan i hihi savun cauk tinak ka van ṭialmi um i. Cuta cun ciang le zual in kan nihna Bible aṭang te, research aṭang te hmun hranghrang in Pathian in min hriat tirna aṭang ten tan ka ziak a ti. Hika hin pakhatnak hmanh khan hong fiang chinchin in ka van ṭialmi a um Bible ca tampi a tel. Tah hian zo hnahthlak zong zong, ci hming zong zong, ka hriat theih zong zong ka ziak vek a 2100. Hika hin zo hnahthlak timi Laici ruang vialte miphun vialte kha ka van khawmh suak le 2100 an tling. Han ngaihtuah ve ula Lai hnam zingah engzah nge hriat han in ti la in zawt ila kutzung thang in thiar anga in buai deuh mai ah. Lai phun ah hin Lai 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 phun ṭeng ni ah hin zeizat dah nan um tiah na kut caang khan van rel tuah law panga pin kan cun na buai ngai cang la. A chan cu kan lo bo rei to em va. A lung cu sau tuk kan rak tang cang hna ca kan si. Kan kawhhran hruaitu te kha i pu pu le pu le min an hrilh te ti la mawi ro. My great grandfather, I don't know mo. Ka chiang lo. Kan Khrihfa pawl zong kha van i hal hna usih law na pa pa chin pa chin pa chin a pathum pahnih nak kan cun khi kan thawk ve cang la kan. Kan an bo nasa zia cu kan historian ṭhenkhat pei cun lungpui aṭang kan lo piang a ten ti. Kan tlang ning a fah ning cu aw kan history cheukhat pawl in chim ning le bang cun lungpi chuak kan si ko rua dah maw a ti ti hna tuk cu. Pu ka ṭam ten kan lo chuak a niang ten ti. Lungkua chung hna kan rak chuak ko rua a ti tu hna kan um cu. Pu ka ṭangin lungpui a ṭangin mihring Pathian nih a siam lai lo. Lungkhur in lungkua in Pathian nih minung a ser lo. Evi le Adam a thla kal zel kha kan lo ni ve lo. Evi le Adam thla ve kan si ko cu. Noah thla te zing ah kan lo tel ve reng a lo le. Noah cu thla khan pe kan rak tel diam ko cu. Mahse kan bo na rei to em avang khan Beram bo in kan bo beram bo rere cu beram Bible in a soi cu Pathian in a hnam thlan te soi na ni. Kan rak tlaunak a sau tuk ca khan tutlau bangin kan tlau i tutlau bang a timi kha a chim duhnak cu Bawipa Pathian nih a mi hna a tlaumi hna a kawh hna nak hmuhsaknak ding caah a si. Beram bo a soi kha beram za a soi ah kei nih cu beram 2000 cuan kan bo ni. Khaka tutlau ka zawn ah khan a cathiang ah cun tutlau timi kha zakhat tin a chim le asinain kan nih cu 2000 nak tam kan si. Cung bo zong zong te cu Pathian in min zong khawk ta me kan. Cu vialte a tlau cangmi cu Pathian nih a kan kawl cuahmah lio a si. Tuli bo kha sawm ani a. Tangka tlau kha pahra si le. Enga tinge sawm kha tuli kha a ti kher ti te po kha kan la soi ang. Zei ruangah thla pahra a si thengtheng ti man zong kha kan chim tuah lai cu. A nunung ber a fapa tlan maw ti phei kha cu tu dang ni loin kan ta lio lio a ni ti te kan la soi. A hmatung bik i a chimmi fapa tlau a timi hna le bang cu kan ca bak a si ti kha kha zong kha kan hrilhfiah tuah lai. Chuvang chuan chung chu in hriat cha kha in hriat duh chuan lehkhabu hin lei thei a, a nih lo pawn in rawn inkhawm ngei ngei ngai. Kha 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 vialte ka chim ka fiang ten theih a duhmi paoh nih cun cauk hi hong kan caw law cun nan kan cawk lo si man ah ka hin rak i phung hrimhrim u ti kha van chim. Zofaten hun bi i hai lo ang aw, milem bia hngawng kawl pa pui a rem tawh. Laici ruang a simi hna nih hin aw miphun dang biaknak i hrawm ve peng kha a ngah. Kan zalenna Jubilee dar i Pathian lal ram le hnam a ding chuak tawn. Kan zalennak Jubilee dar khing Pathian ram le miphun dirh caan a za cang. Hun bi kan hai a rem to lo engatinge voinia helai ah training te kan nei a enge kan ti ramri um hala ngai. Zei ruang ah tu chun caan ah training hna kan kai lengmang kan ti cun ramri humhalh caan a za cang. Milem bia Buddhist te le na kan inkar hi Lalpan cing thil a duh. Milem a biami Buddhist hna he kan karlak hi Bawipa nih rikhiah thleidan a duh cang. Fapa tlan bo te Lalpan min ti hran a min ko ho a ro rua tu min bua se duh. Fapa tlang pa bantuk khan Bawipa nih a ro cotu ding Hallelujah. ka kawh kan duh caah si. Hallelujah. Manipur ah Kuki unau Zofa te Meitei Hindu te nena an in pawrem le rorelna pakhat ah an um Pathian rem ti lo. Manipur ah Kuki le Meitei timi phun kha hmunkhat ah i cawh berbur i um peng ding kha Bawipa nih rem a ti lo caah a buaiter hna. India ram ah Babylon sorkar milem bia te nena kan in zom reng pawh hi Lalpan a ti tawh tawn. India ram ah Bawipa nih zumlotu hna he fon ciat cutpi kanmah ve zong kan um pengmi kha Bawipa nih rem a ti ve ti lo. Cucu nang le kei na kan sual cuah kan bei bak ah kan nei tu ni loin Lalpa Pathian in a rel a rel fel ko. Amen. Cucu nang le kei nih ṭha tein a ri kan khehmi pinah khan Bawipa Pathian nih ri a khiahmi zong a um ko. Cuvang cun a hun takah Lalpa Pathian in hnam bo te min hruai khawm anga nam khat thla khat kan in angin a lal ram Christ Kingdom Pathian in he hnam ah hin a din dawn a ni. Amen. Cucaah cun Bawipa Pathian nih kan tlaunak kip cio khan a kan auh lai i a kan auh lo si kanmah ve zong ka kan kir lai i cuka a kirmi hna miphun sinah cun Bawipa nih a ram le a miphun le a pennak dirh a duh. Cun a tan kan in buatsaih nan cun zain ah hian kan thinlung ah Lal Isua lal bek sela. Cucaah cun cu thil vialte a tuah khawhnak ding caah cun kan thinlung chung hin Bawi Jesuh kha Bawi bik. A hnam thlan Zofa te inṭhennak daltu apiang cu i do. Cu bantuk miphun a kan khengkhamtu a simi kan ral paohpaoh cu kan do lai. Kan in pumkhat na tur cu amah Lal Isua Krista ah ni sela. Kan i pumkhatnak ding cu amah Bawi Jesuh Khrih bak ah khan siseh law. Amah Lal Isua Krista tan ni sela. Amah Bawi Jesuh Khrih ca khan siseh law. Cu a lal ram Zofa te ram a lo ding tur he ram tiang Pathian in a buatsaih hmang hian khawvel ah chanchin ṭha kan hril dawn. Cu bantukin Bawipa nih ram tiam timi tinhmi ram ah khan hmunkhat te kan um khawh cun vulei pumpuluk ah khan mei bantukin kan Nam ropui khawvel tan a eng tur te i thovang i din thar u kan ti mai. Hnam lian an hnam pical ram miphun lian an miphun pical kan si te lai ca cu nih cun vawlei pi ah ceu bantukin a kan ceutertu kan si te lai. Chutiang tur chuan Pathian in hun bi a kim tawh avangin Burma tunah helai ah Burma Zoram a buai tih kan hria. Kan u le nau ṭhenkhat te chuan a kal chi lo ang. Bum te rawn thlak mai thei sin a hlauhawm chuti kha ti an ti. Mahse keini chuan kan hlau lo. Pathian in min veng dawn tih kan hria. Cucaah cun tukhawng kan van rat lai zong kan hoi le kan ti cu. Burma ram cu buai kal hlah u cutin khatin bom an thlak hna lai le ram a buai an kan ti. Sihmanhsehlaw kan nih kan ṭih remrem lo. Min tirtu Pathian a ni tlat. A kan fialtu cu Bawipa pei si cu. Manipur buai lai tak khan kan han kal ah front line ah an in kahna hmun ah Kan sipai te umnak hmun hranghrang kan va fang ah kan va ṭawngṭai. Amen. Manipur a buai sari tiah khan hohmanh kan nang lu lio ah kan va kal i kan ralkap le hna pawl umnak kip ah khan kan va kal i thla kan va cam. Chuvang chuan kan rilru in kan ngaihtuah kan ṭawngṭaina tur chu Lalpa i lalram lo thleng rawh seh. I duh zawng van a min an tiang in i duh zawng ka ti dawn tiin kan ṭawngṭai ngai. Cu ah zeicahdah cu ah kan thlacamnak cu zeitindah kan cam si ahcun Bawipa na pennak hi mi thinlung chungah tlung cang ko seh. A lakata kan bo reng a rem tawh lo va Lalpan min ko haw mek lai hian kan luhlul chuan Lalpan min pek tur kan chan tur kha kan dong dawn lo. Cuka Bawipa nih a kan au kan kir lai kan ti i kan luhlul timi kan khualol sual a si ahcun Bawipa nih rem a ti lo caan a phan te lai. Ziang khan mipuite le helai chehvel a lo kal zongzong te naktuk a te pawh lo kaltu te pawh kan um ang. He hun pawimawh tak hi 1946 ah Conference an lo neihnak bawhzuinak Pathian in a ron bawhzuina ni ti ṭha dawn nia. Hriangkhan khuapi hna nan dihlak siseh, kiangkap khua vialte hna zong siseh, hika hmun a rami dihlak si usih. 1966 ah hi hmun ah meeting an rak tuahmi hnu kaneh a zultu kan si ti ka van philh hrim lo. Lalpan in thlarau in rilru in taksa lo ti dam sila malsawm vek cu rawh seh. Amen. Bawipa Pathian nih nan thinlung nan taksa nan zeizong nan thlarau vialte a thar in damnak in pe ko hna seh. Amen. Voi hun ruat hi Pathian nih a Tuchun caan remcang a kan sersiam piaktu zong hi a kan ruah piaktu zong hi Bawipa a si i Pu Ṭial Lian ah hun ruat an i lo ah Pu Ṭial Lian nih caan a kan sersiam piakmi a si lo. Committee ho in a ruat pawl i lo ah Committee pawl sersiam mi zong si lo. Kei nih ruat pawl i lo ah Amah sersiam mi zong si lo. Hallelujah. Hallelujah. Pathian in a ruat ani. Bawipa Pathian nih a kan sersiam piakmi ni caan si. Voinak kan soi tu hi phuahchop thawnthu kan soi dawn lo ah. Tuchun ni kan chim caan ding lai dingmi hi kan phuah chommi tuanbia a si hrim lai lo. Van Pathian in a a hnam thlan te a lo ruat aw dan a ruat mek le a ruat zel dan kan soi. Vancung Bawipa Pathian nih a miphun thimmi hna a rak sersiammi hna riakhiahmi hna ning khan chim a timi kan si. He thil i soi ka caak le tukah Mizoram University ah te college ah te maw mithiam rual ko te hma soi ka caak le tukah. Mah hi biachim hi chim duhnak ka rak chim duhnak a sau ngaingai cang. Mizoram University siangngakchia le an sianginn tiang khin rak chim duhnak hi ka caak ngaingai cang, ka rak duh ngaingai cang, sau caan saupi si cang. Mahse Pathian nih a remruat fel tak zawk in heta hian soi tur a lo ti zawk a ni. Asinain Bawipa Pathian tu nih cun cuka hmun ah chimnak kha rem a rak ti lo le hika hmun tu hi rem a rak tinak hmun cu. Hallelujah. Amen. Chuvang cun a lo kal zong zong te kha professor rual a ngai ngai lo. Cucaah cun a rami nan dihlak kha professor vial nan si ko ti tu khan rak i ruat cio ko. Lalpa hin a mi te sawm ṭhin a ko ṭhin a mahse ko na chang duh lo pai cun a chang a thawi tak lo kal hin daih. Bawipa Pathian hi autu autu mi hna kip nih an auh tawn i a autu hna kip mi chung zong khan lungthin tak te autu hna kip khan an tlawng tawn. A lo kal lo khan zawh ceu pon voi khat an zawh na cu hril duh mi si. A ra lo mi mi pawl zong nih khan hi kan nan ratnak le an hna tik zong ah khan va chim tuk lem hna lo. Tu le pu zai a zawh ve lai ti lo ti pu zai va hal te ko ti ko hna. Cuvang cun voi ni a lo kal zongzong te Pathian in a lo kal tur ah in thinlung ah na thaw vang ah nang nih in duh ngoi ngoi bang lo in Pathian duhsak na ni. Hallelujah. Cucaah tu caan ah rami vialte zong hi nanmah thinlung ah rak duhnak thinlung nei a rami nan si lo. Bawipa Pathian nih nan thinlung chungah rian a ṭuannak ruang i a rami nan si ti kha ka hmuh. Kan thil soi tu hi van le lei in zom tu a ni. Kan biachim dingmi hi van le vawlei ai pehtlaihnak nih kha chim kan timhmi a si. Lei ah hian Pathian in a lalram Isua Kristan a din tur chungchang kan sawi dawn. Vawlei ah hin Bawipa Pathian nih a miphun a pennak a ram dirh a timhnak kong kha chim kan timhmi a si. Zofate kan umnak Burma kan ti, Bangladesh kan ti, India kan ti zong zong ah hian kan ṭawngṭai na nitin deuh thaw kan ṭawngṭai cu van a mi ten i duh zong a tiin lei in ti rawh se ti hi. Lai miphun ciruangpi nih thla kan cam tawnmi biapi bik i kan i sel bikmi cu vancung khua na duhnak a tin bantukin vawlei cungah tling ve seh ti kha kan thlacam ta. Mahse cumi kan ṭawngṭai na thleng tur chuan Pathian lalram a din phawt a ngai. Cucaah cun cu kan thlacamnak hlawh a tling ding cun vawlei ah Bawipa ram thar a dirh hmasa hau. Ṭawng hrang hrang ten ṭawngṭai ṭawngṭai ngen ngen mai la Pathian in a lalram a din hma lo chuan kan ṭawngṭaina kha a la hlawhtling rih. Miphun kip le holh phun kip nih cu thlacamnak cu cam len ko hmanh selaw Bawipa Pathian nih a pennak ram vawlei a dirh hmasa phot lo ahcun hlawh a tling hlei lai lo. Cu kan ṭawngṭaina cu Lalpan a lo chang to dawn a ni. Kan zai ah kan ngen cu a lo chawn to dawn a ni ti uzai chawn hmang in Lalpan a ro ṭhin dawn cu. Cucaah cun a miphun a van dirh cang hnu ve tu ahcun cu kan thlacamnak cu Bawipa nih a van cohlan hrimhrim cang lai i a theih cang lai ti hi puzai chawn nih hin ka vision ka chun mang a si. Hallelujah. Amen. Chuvang chuan kei hi chu a hmanrua mai ka ni a. Cucaah cun kei cu hmanrua taktak mai ka si. Lalpa Pathian. Sihmanhsehlaw rianṭuantu taktak cu Bawipa Pathian khi a si. Ka biakinn pui linden kha in keng far hlawm a. Kha zeimaw khan nan i kan cio hna le. Kha kha cu kan na soi rih dawn lo. Kha kha cu nan i kan cio mi te kha cu kan chim lem hna lo. Mahse kha mi hmun kha nih Pathian in ah dam a kaihthawhna tur le a lalram a din tur le Jerusalem biakinn thar Lalpa din tur a nih kha. Kha caan te ah khan nan i kan biak khan Bawipa Pathian nih a miphun a dirh lai nak ding ca le Jerusalem thar ah temple a ser lai nak ding ca cu kha caan. Hallelujah. Amen. Nizan ah kan soi cu bo chikim in kan bo. Nizan i kan chimmi kha tlau chipit in kan tlau, tlau kenkip in kan tlau. Hei mi bo an rel chuan in a bo ṭan na um a. Tlau A timi bo ṭan na ṭang in khoi ah nge kal ti sui a ngai. Tlau timi hi kan tlaunak a hram bi a um i khoi ah dah kan tlau ti kha. Mi bo in zong to ṭhin em ta. Mi tlau nan kawl cak hna maw? Tal. In zong ve to ṭhin ang tiro. Nan kawl cak ṭhin hna la ti u. In ngaihtuahnak hmasa ber cu khoi aṭang nge bo. Nan ruah hmasa bik dingmi cu khoika in dah a tlau? Tu inn aṭang nge bo. Ahote inn in Nge thlanmual aṭang na me bo. Khoika dah a tlau? Cu cu ngaihtuah ngai. Cu cu hau, ruah hmasa hau. Keini ho hi bo chikim in kan bo. Kannih pawl hi tlau phun kip hi tlau mi cu kan si. Zawn ngaihna ko um lo khopin kan lo. Kawl awk ṭha lo i a tlau mi cu kan si. Kar khat hma le ka bo ni lo kum sang bi kan lo bo to. Zat khat me ne tla mi kan si kum kum za tam min a rak tla cang mi kan si. Chui a har e. Kan doi thluahmah kha a har ngai ngai te. Mihring finna in a chui chu a chi ni lo. Minung fimnak menmen cun doi khawh ci zong khi si lo. Chuan mithiam historian te Mizoram a mi, Burma mi, Bangladesh a mi ten mithiam ten university a te an han zir a. Cun mithiam sang kan timi hna nih historian pawl zong nih khan anmah le an thiamnak hoih khan an van tuaktan ve ciammam i kan tui so. An chui hlat ber ah historian zong zong in ah an ziah kan lo chuah cu Chinlung ti. History tuanbia thiam pawl nih an van tuaktan an van dawi thluahmah i an hmuh bikmi cu Chinlung ti khi si ko. Chinlung kan ni, Chinlung chuak kan ni ti kha historian zong zong in ah an chui nai. History vialte na thiamsang pawl nih a phian chuah bikmi cu Chinlung kan si ti cu. Cu hmang cun PhD degree te, M master degree te, BA te, maw high school te, primary school te ko kan lo zir. Cucaah cun PhD hna siseh, college ah siseh, university ah siseh, high school ah siseh, middle school ah siseh, primary tiang zong kan rak cawn cio kha rak si hna. Cumi cu kan chui kan theih ber kum tam tak kan lo chui to ko. Khoi atang nge kan bo o an ti kha Chinlung Chinlung ah kan um ṭhin, Chinlung chuak kan ni ti kha an chui hlat thei ber cu. Cucaah cun ka hna pawl nih an tuak an van dawi an van dawi i a phi an chuah bikmi le an chuah khawh cemmi an vai fun tawnnak cu um Chinlung chuak kan si. Hei ti tiang lawng a si ko. Ziak a um si lo. Catialmi A um mi kan nei bawk si lo. ABC na kan nei ngai. Kan bo rei to le ko pa khan in ziak le thiam ko kan thiam to si. Kan tlau nak kan catial le carel cu kan thiam ti ṭung lo le. Bo chikim a kan bo bang a chui kha re. Tlau tin kip in kan tlau tin kha dawi har tak tak mi. Chuan kan lehkhabu nei chu hman lai chuan mom ti khan. Kan cauk nen cun le hlan le cun mom timi kha rak si ko ṭung le. Kai nai um ah a pena kha a that a tichuanin van Pathian mipui te khan thinrim a than tum a ti te kha hman lai chuan mom ti kan nei. Kai ne naupa Abel a thah ai ti le cu tikah cun mi vialte kan thinhang la an dawi le an zam le hei ti tiang na kan van dawi le a phi chuak ko mai mai kan nei fawn tu. Mum timi te kha. Ma lai chun mum, ma lai chun mum, mo. Mum. Ma lai chun mum. Kan ti hei. Thil kan an sui thon thu na pa ma te mu thon thu ka silam che ma lai chun mum kan ti kha ni ka si. Hlan lio ah cun kha ka nau ka dawt khit ne tuanbia kan chim la mu mum ka ti mi cu ka si. Cu ta kan thon thu soi ngai nom deuh cu Bible thon thu lo mi tlat. Cu ahcun kan biachim mi ngaih nuam mi cu Bible tuanbia a rak si ko. Chuvang chuan Kaina an Abel a thah thawnthu te kha chu kan hre reng a, kan pi pu ten min hrilh zel a, min hrilh zel a, hmanlai chuan maw, hmanlai chuan maw, hmanlai chuan maw an ti zel a. Kan nih a Abel a thahnak kong kha kan nu kan pa zong nih khan an chim le kan chim cio le a hlan ah cun mu hlan ah cun mu hlan ah cun mu kan ti zel ko le. Cu lam cu duh tawk ila Chinlung ti kha ziah kha historian hovina Ubi Lal Thang Lian te Pu Thang Lian te a mi tam takin an zia atanga university ah maw high school ah middle school ah kan zir cu Chinlung chuak kan ni ti hi. Cun kam cu van duh tawk ta rih si law Pu Bi Lal Than Lian le te hna nih mithiam sang hna nih high school zongah siseh cun university zongah siseh tanghra tangriat ciam ah siseh law catial thiamtu hna le mithiam hna nih an tial cio mi phi cu a si Chinlung ti cio a si. Zawhna cu Chinlung cu enge engtin nge khoi mi nge Biahalnak a hung um dingmi cu Chinlung timi cu zeidah a si? Zei bantuk set khi dah Chinlung ti cu a si? A hun rei deuh tawh le tunlai thleng pawh hian Chinlung cu a umnak hmun ni ngei a si cu China. Chinlung timi cu a umnak hmun set a cu a sawh duh. Africa ram emaw, Europe ram emaw, Asia ram hmun dang an i lo. Asia hmun dang zong si lo, Europe ram zong si lo, nitlaklei ram zong si lo. E to re ba de. No re ti lo ni hi. Oh a Asia pak lo me la ma ro se sia re ka cha. A um zia cu China ah kan um a cuta ram chuan kan kan chui hlat thei ber cu China kan um lai. A hla bik i kan vun dawi khawh biknak cu China Tuluk kan timi khi a si ko. Chuvang chuan Chinlung ti kha ṭhenkhat in puka puka ṭangin kan lo chuak, lung aṭangin kan lo chuak. Chinlung cu mihring soi-nga nih tin chi hrang hrang khan kan lo um to dan China kha an lo chui. Cuticun tuanbia kan van dawi tikah cun puk timi lungput chung chuaknak kan kan si ti tinak kha lungruahnak phunphun a um le ai siamnak bik cu China a ti lo kha a si ko. Lung aṭanga siam kan ni mai thei, puk aṭanga lo chuak kan ni mai thei te kan ti ni cu. Lung hna in a chuakmi kan si kho men si lo ah lungkua man a chuakmi kan si kho men ti te hna kha hong chuak si cu. Bible kan ring a, Evi le Tama mihring hmasa ber an ni ti kan hria. Noah aṭangin Pathian in khawvel a din thar ti kan hria. Cumi thla kal zel cu kan nih hin kan lo la chui ngai. Bible hi a zummi kan si le cuka cun Evi le Adam in Noah in a hong pungzam le si ti cu kan dawi bal hoi ṭung lo le. Tichuan kan hriat atan ka duh cu awle kan bodan kan chui a, kan chui hlat theih ber kan hriat reng thei cu China China an i tan. Cuticun kan tlaunak, kan thawhkehnak, kan tuan biathiamnak i kan dawinak, kan dawi khawh biknak cu Tuluk ti lengmang timi lengmang ahcun a vai fun ko. China atang chuan kan lo a kum bi le thla te zong zong ka soi lo no an rei do le tua. Cuvang cun China atangin kan lo chuak ah thlang kan tla ni. Cuticun Tuluk ram cun kan hong chuak i ram kan van tla. Tuna Chin Hills kan ti ta tlangmi kei ni ho Chin in ti ho min hi kan in ti lo in min Chin min ti te kan ni. Tu i Lai Chin kan i tinak hi midang nih Chin ti an kan tinak khi a si ko cu. Chung zingah pawh chuan ṭawng chi hrang hrang hmang Tidim ti te, enge Khumi ti te, a ka ka chu ka ka hre vek lo. Zomi ti te. Mah cu chung lila hmanh zong ahcun Tidim hei ti, Khumi hei ti, Matu hei ti le Kanpalet hei ti phun dang dang kha kan van i ṭhen lul ṭhan hoi rih hna le. Chuan China aṭanga kan lo chuah China aṭanga kan hon thlang tlak a tuna Chin Hills kan ti khi a map kan buang khian China ram aṭanga kan lo kal a heta changvang zong zong ho a kha nangni ho te tuna Burma tia geographical area um te hi ni tan. Cucaah cun Tuluk ram in thlangtla timi Tuluk ram in kan rak rat i ram kan hong tlak tik i a ce a chung i a ummi hna pawl khan nannih kannih kan zapi te kan hong si hna. Tuna phei cun Chinland government titin kan tum ve kan. Tu le bang ahcun Chinland government timi kha kan van dirh cang hna le. Mahse Chinland government din tura Pathian ruat kan ni em Chin kan ni em ti cu ngai ngai ta ni. Amah belte cu cuka zawn te van ruat ah herh dingmi cu Chinland government Chin timi taktak cu kan si maw ti kha van ruat ah a hau. China hovin Chin ti te cu China ni China ram khalai an lo tin cun a va ṭha ve an lo ti palang ti lo. Tuluk pawl nih China pawl nih khin Chin ti cu China tiin a rami si ko lai tiah an van ruah sual. A chui na bang tak ka sui vek ko kan huam ma ro cu Chin ti kha China ram aṭanga lo kal te kha Zo hnahthlak Zofa te kha Chin engen heng ti Chin an ni ti kha a chui dan hrang hrang ma ka soi vek dawn lo a. Chuvang chuan Chin tia kan in hriatna chhan chu keimah in Chin kan i ti vang ni lovin Kawl ho te khan in heng ni Chin mi an ni hi an ti avanga Chin in ti chauh kan. Cucaah cun Tuluk ram i kan hong chuah tikah khan min ngaingai kha kanmah nih Chin kan si tiah kan i sakmi si loin hi a hong chuakmi hna hi Kawl pawl nih an min ah Chin an si tiah an van kan auhnak tu khi a si. Aw, khami kha hetah lehkhabu hi nakin ei nei nga ta khan chiang leh zualin Chinlung ti te Chin ti awmzia te research engkim a kha sawifiah dan hrang hrang chu a awm a, kan sawi vek lo. Cucaah cun kei ka ka hmun kan ka chim dih la lo. Hika ah hin Chinlung ti te hna siseh, Chin kan sinak te hna zong ka siseh, ka zawn ṭha tein ai ṭial dih ko le. Chuan nangni a chang maw ban ho he lai ah a hnai vai ka kal peih tawh lo kei cu a hla tawh em ai ta hian ka in hung mai tiang tiah kan pi pu te lo in hung ho kha nangni ho in ni ta. Cucaah cun cu kan hong chuahnak cun hi lam nai ah a hong tangmi pawl hi kan pi kan pu thlahmi kha lo nan si ko cu. Cun a ṭhen an kal zel ah tuna Manipur kan ti ah Kuki kan ti ho kha tlem a kal bo bo hla deuh hlek. Cucaah cun atu i Kuki Manipur kan timi hna kha khaka ah caam lio in khanakin sa deuh ah a va kalmi pawl khi Kuki Chin pawl cu an si. Kan va kalnak piang ah khan phaizawl ah kan um thla duh lo ah tlang ah kan um zel. Kan va phaknak hmun paoh khan nelrawn a um duh lo tlang chit lengmang ah khin a ummi miphun kan si. Cuvang chuan min lo hmutu apiang tikah tlangmi hill people an ni an lo ti zel. Cucaah cun a kan hmutu kiangkap a kan hmutu pawl paohpaoh nih khan tlang miphun tlang miphun mi an si ti khin an kan. Cucu kan nihna dik tak pawl ni. Cucu kan sinak taktak zong cu a si reng. Mahse buaithlak cu an tlung in an lo soi chin ah. Amah san cuka zawn te cun a buaithlaknak pakhat te cu an kan hmutu hna holh in an kan auhnak kha rak si lengmang. Tuna Manipur state kan ti ah Zo hnahthlak um te hi Meitei. an i tlangmi an ti hi koki koki an ti hi peng pawl i cong in koki ti cu tlangmi ti na. Cucaah cun khika ram Manipur ram i ummi Kuki pawl khi Meitei pawl hna le Kawl pawl hna nih an auhmi ning hna cun Kuki Kuki tlangmi tinak khi a si ko. Cun Kuki ti lo ni ta. Cucaah cun Kuki timi kha tlangmi tinak ai si a si. Kan sap missionary te an sia dan te cun K O double O K I Kuki ti te an sia. Cucaah cun Mirang nih an ṭial ning ahcun atu ka van chim ning te kan si ko. E ko ni se Kuki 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 ti vel a kha cu a lam dan dang vel mai mai. Zei paoh kha cu ka si cu Kuki Kuki hi ti men men ka si. Tlangmi ti na mai. Hlei tlangmi hi tinak men ka si ko. India Constitution ah chuan Manipur ah tlangmi hrang hrang an um ti soi nia. India Constitution ah cun Manipur ah tlangmi tampi an um ti kha a um. Chung te cu Hmar, any Kuki tribes, Lakhir, Mizo, Lusai tribes le Pawi, Chin inin. Kha vialte kha India Constitution ah ummi cu si hna. Chuan Kuki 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 cu kan ni kan keimah nih Kuki kan i tiam ti lo vai ho in bengbaw lio ten Kuki an ni hian ti kha Kuki kan ni hin kan ti. Cucaah cun cuka zawn te van ti taktak ne usih law Kuki taktak cu kan si ne maw ti kha kanmah te kan i ruat ta usih. Chuan Mizoram tuna kan ti ta kha lo kal ho kei ti ho tuna Mizo Mizo in ti ho hi maw Mizo kan i ti ngai lo ha Mizo ti cu mi ti cu people men ti na ni mai a Zo ti cu kan kan thlah tu hming ani a Zo people mi lo ti ne. Cucaah cun kan nih hna deuh bak vai thawn mi Mizo ai ti ve mi zong kha Mizo ti kha mi nih an von kan hoi. Mahse cutah chuan lal an ron sa ko ina an ron contact British ho ina an ron hmu kha Lusei hnam an ni a. Cucaah cun British cozah lio i khika a rak ummi hna kha Lusei miphun cu an rak si le. Cu Lusei a pawh cu sa pawh khan an lam thiam le lo Lusai an ti a. Cu zong cu Mirang pawl kan auh ning thiam ve lo Lusai ti an ti hna. Cuvang chuan Lusai Hill District ti te pawh lo umna chan kha cu cu ni ta. Cucaah cun Lusai District ti a um phahnak zong kha cu thawk cun rak i mi si. Cung Lusai Lusai ṭong cu sapin AOB min siam saka Lusai ṭong an ti a. Cucaah cun Mirang nih AOB timi ABC kha van kan serpiak le Lusai holh timi a kan i siamnak zong kha. Hun a lo kal zel a. Caan hong ra. Cun Lusai ṭong cu Mizo ṭong ti lo ni le ta. Caan hong kal thluahmah i cu Lusai holh cu Mizo holh tiah. Nang nih pon Mizo ṭong ka thiam lo i ti i Lusei nam peng zo na thlak zing ah ṭong Duhlian ṭong Lusei ṭong. Cucaah cun Mizo holh ka thiam lo nan ti len mi kha a ngaingai cun Duhlian holh Lusai holh ka si ko cu. Tichuan Mizoram ah pawh chuan eng hnam nge che tute nge che Mizo em ni. Cucaah cun Mizoram zongah cun teh aho te dah a um mi zei miphun dah an si Mizo taktak cu an si maw? India Constitution ah Mizoram ah mi cheng cu Hmar, any Kuki tribes, Lakhel, any Mizo within bracket Lusai tribe le Pawi an um ani. India Constitution ah cun atu ka van chimmi miphun vialte kha a ummi an si ti kha India Constitution. Cun Nagaland ah cun Kuki. Cun Nagaland ah cun Kuki. Tripura cun Kuki, Halam, Lusai. Tripura cun cucu hna cu van chimmi cu an si. Manipur state ah khan ichin khan ka sui sual in ka hria. Manipur state ah chuan hei hnam peng chi hrang hrang tribal hrang hrang 19 zo hna kha an si. Kha ka van chim sual ka rua. Manipur ah cun atu na ka van chimmi vialte kha a ummi kha an si hna. Chuvang cun bo chikim in kan bo a kan hnam hming kan hre tawh. Cucaah cun tlang phun kip in kan tlau ti kha kan miphun hmanh dawh hngal ti lo tein kan rak tlau ko. Hnam khat thla khat thla tu kul thum hun reng kha hnam hrang hrang in kan um ta ni. Phun khat te rak i sem ko mi kan dawh miphun tampi ah kan van i ser ko chung cu. Hei, kei cu Mizo pa min ti mai te mahse Lai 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 hi chi peng zing ami kan i la. Lawn do. Keimah hi Mizo pa nan ka ti men lai. Asinain ngaingai cun Lai pa hmanh ah hlawn do mi phun ka si ko cu. Cun ka necktie on hi in ṭha tein eng eng necktie nge? Hi bantuk mi necktie hi nan hmu bal maw hi? Eng ko in an hman nge? Mizei miphun dah an hman bal nan hngal maw? Hmar. Kan nupui kha Hmar a nia chu ka ron or kher. Ka nupi hi Hmar miphun a si caah khan Hmar miphun nih an i oih tawnmi le ṭai a si caah ka van i phurhnak a si. A chim ah cun Hmar a in tiah mahse Mizo a ni. Hmar tiah kan kan ko na asinain Mizo. Kei pawh ka chiming cu Lai a nia mahse Mizo ka ni. Asa ka miphun taktak hi keimah hi Lai ka si ko nain ka Mizo ka si ko hi ko cu. Awle Chin nge kan nih Mizo nge kan nih Kuki nge kan nih Paite kan nih a engama kha kan hnam nih na ni. A si ne le Kuki maw kan si Mizo maw kan si maw Mara ca kan si timi kha kan van cun a zeihmanh kha a hmaan mi um lo. Kan miphun min bak khi a si lo. Khang Chin in ti te, Kuki in ti te, Mizo in ti te, Lusai in ti te, Mara, Lai, maw khang in ti zong kha kan thlatu bul kan chui ṭheo. Kha tu ka van chimmi miphun vialte nih khan a kan thlahtu hrambik kha kan kawl tuah hna lai. Chin in ti te khan kan thlatu pa hi Chin a ni kan ti lo. Chin ai timi pawl khan kan a kan thlahtu pa kha Chin si lo. Hmar thlahtu pa kha Hmar a paw ni lo. Hmar thlahtu pa zong khan Hmar timi zong a si ti fawn lo. Mara thlahtu pa paw Mara paw ni bak lo. Mara thlahtu pa zong kha Mara zong a si hlei fawn ṭhiamṭhiam lo. Mizo thlahtu paw Mizo a ni bak lo. Mizo thlahtu zong kha Mizo a si hlei fawn ṭhiamṭhiam. Kan zawai a kan hriat hman ai cun mu kan tiang kan nihna kan identity kan soi ṭhin cu Zo ti. Hlan taktak i kan i semnak kan thawhkehnak taktak a hram bik cu Zo ti a si ko. Hemi chanchin chuinan hian lehkhabu za lehkhabu za a rawn a. Mah hi kongkau thum van tawinak le van tuaktan hin cauk zak ka ka lo cang i. Tuna khi mi huam chungah nam hrang hrang om khi cipen hrang hrang om khi tai kan chui le ah 2100 kan ziak chung ko. Khika i kan van ṭialmi hna miphun vialte miphun ṭengnge tete vialte khi 2100. Chung zong zong chuan historian te mithiam te an an chut an an chut khan kan thlatu cu Zo ani ti te, Yo ani ti te, Zoa ani ti te, Tizo ani ti an chut dan ani. Cu miphun 2100 nih khan an tuanbia le an hri an hram cio an van dawi cio tikah Zo hei ti te hna, Yu hei ti te hna, Zava hei ti te hna cio ah khan a phi an chuak ko. Kan pu cu hmaan ah kan pu cu Zo ania Yo kan ti ṭhin bawk ah tiah Yo ti cu Yosef Hebrai ṭawng ah Josefa ti na Yu timi cu Hebrew holh cun Joseph tinak ai thawknak a si. Cun Zo kan ti kan lam hei Bible ah te pawh Josefa te kan ti a e enge nangmah nih Bible ah khan Josefa an ti men ti Joseph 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 in ti le hnga maw chuvang chuan hemi Zo Josefa ti Zo kan ti hi tu dang ni loin Bible ah Josefa kha nih ti hi Pathian in min hriattir. Hi vialte yu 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 Hallelujah. Pawl hna vialte kha zeidang khi si lo Bible ah Joseph timi kha a si ko ti kha Bawipa Pathian kan lungthin. China atanga lungve na piang mai mai kan ni miah lo ni chu. Tuluk ram in khurluk lak in a rak semmi kan si bak lo. Kawl ho te na hmuhsit mai mai chi kan ni lo. Kawl pawl hna nih nehsawh thanglam ding chi. India vai te na hmuhsit mai mai chi kan ni lo. Nih nehsawh thanglam. Hallelujah. Nam ropui khawvel ana hen tu. Nam diam nam miphun vial nam te kan si sawn. Udi ve me te. 21 game ti kha an soi fia dawn kha a soi fia enge a chong in a thiam na dai lo bok ne a kan buai na sa mai. Cucaah cun 21 game timi kha fiangfai te kan Mizo kan a chim ko fawn ṭung lo le ka lung kha fiang ko hua deuh hoi ṭung lo le. Mahse Number game kha kan lo khel kha lo nia. Cucu number game kha kan rak. Pathian number kha Pathian in a lalram a din tur Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim cu Pathian lalram a din tur kha zia hmangin ani kha Pathian rawn kir cu cu kan khel kha lo nia. Bawipa Pathian nih amah kha ka te khan a bawi ram te khan a rak fial tu i a rak kan ton tu kha rak si. Chuan ka ka kan sim ta i ka hrethiam ta ni ka sem dan tu cu pathum te te ka pakhat pariat kan ni cu pathum te te pe vek anga ti chuan ka kan bet khawm ang 700 le 300 le 400 ani chuan 12 ani tina ni ta 21 nei an chama 21 number nei kha an ne tu ni ang atia. Ka le ling thiam lo se a khat. Oh oh oh. Ti chuan dia kim se thiam tho ti ro. Chuan ka kan sem ta kan sem ta an an chiat rama engzat ni nang engzat ni kan han tia a 80 ani chuan i po bel doi pi po bel lo chuan 21 tling tur chuan 80 19 20 300 i mamaw tina ni a. Mahse 300 por si lo a 400 maw 100 por chuan 21 a over dawn a i au. Khatiang game kha ni ta. Chuan kan han ti ta kan makpa kha van lal pek a ani ta. Ani khan ka thiam ve lo re re ka thiam ve lo re re a ti a. Mahse koi maw i card ken kha han chiar te kan ti a. A card ken kha an an tel khawm a 21 chiah. Chuan van lal pek a chu chak ta a bak zong kan chak lo ta ni chu. Phe kan ka mi sun kan tupa van lal pek a ka chak le a dang vialte kan sung ko chu te. Chu chuan a entir chu hei a lo kal a ka sawi a ngai ni ka ring a ka sawi tum miah lo a ni a. Chu chuan a entir chu ram hi Lalpan min pe dawn a ni. Hallelujah. Amen. Cu nih cun a van sawh ding cu ram cu Bawipa nih a kan pek ko lai ti kha hmuhsak mi a si. Pathian number chu pasarih a ni a. Bawipa Pathian number cu pasarih a si i Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim seven trio a ni. Pa le Fapa le Thlarau Thiang Thlarau seven trio timi kha a si. Pasarih hmun thum cu 21 21. Pasarih le thum cu 21 21 timi. Cu cu 21 game kan lo khel sat cu lo. Cu 21 game kan rak i celnak kha a si. Chuan a kheltu kha mi pariat kan ni. Cucu ai celtu cu minung pariat kan rak si lai. Cu cu pasarih dawt cia cu number pariat ni. Cucu pasarih changtu cu number pariat. Cu cu hallelujah lalram number ani. Cucu bawi ram. Nam te kai thawna number ani. Miphun nga kan thawter tu. Independent nation kan ni tur number ani. Independent nation kan si number a si. Chuan tu cu ah hin pariat cia kan lo kal ani. Pathian lawng lawng hi kan cung mi cu si. Chinland Chinland number in kan lo kal lo Lalram number in kan lo kal. Chinland number in a ra mi kan si lo. Bawipa Pathian. Nang ni Chinland in lo tia kei ni kan tel ve lo te chuan in in tlei dawn em ni. Cucaah cun Chinland le kam in kan zoh cun nan paw khim ṭung la lo. Kukiland te Mizoland te kan ti nuai chuan chunglam an mawi dawn em ni. Cucaah cun Kuki kan ti Mizo kan ti Lai kan ti ahcun cunglei an mawi hnga maw? Bo zel in na duh mi. Tlau zel cu nan duh zei? Kan duh lo cu. Duh hlah ee. Haw chikim in kan haw dawn. Tlaunak phunkip in kan Nizan ah ka fali hmangin Pathian a soi to. Ramri chinfel ngai hi Burma le Kawl le keimah nih chimmi in ti te innka cu Lalpa a chingfel dawn. Cucaah nizan ah kan fanu nih a chim cang. Ramri rikhiah nih kan herh a timi kha Bawipa Pathian nih rikhiah lai. Meitei le Hindu te le Zo Christian te innka Lalpa a chingfel me. Hindu te hna Meitei te hna Zo Kuki timi te hna kha Bawipa Pathian rikhiah cuahmah lio pi si. Kei nih kan cinfel ve ngai cu nang nih Mizo, kei nih Chin ti hi kan bansan lai. Cucaah cun kannih rian an nannih Mizo kannih Lai hei ti te kha. Tudan kan ni lo Josefa tu le fa te kan lo ni kan ti vialte lai. Cucaah cun ahote mi kan rak si lo Joseph ti thlah kan si. Hallelujah. Tu ngei ni. Hodah na si? Tu thla ngei ni. Ho thla dah na si? Kan pu Josefa tu le fate. Kan pu Joseph tu le fate kan si. Sa kula zuk soi ko mo. Ha? What? What are you talking about? An lo ti me. Chibai an lo buk lo chu. Chuvang chuan kan. Nunnak cung Pathian in lo ruat sa nei a. Tuna kei nih phuah hi cu keimah nih phuah cawk ka duh. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa Pathian nih rikhiah a rak neih cangmi si in atu i nan chim lengmangmi kan chim lengmangmi cu kanmah phuah chommi vialte. He ka Zo Josefa maw Josefa ti kan ziak anga nan ni cu min Joseph te ko in tianga maw kha ka cu lam dan ani mai a. Historian ten an ngaihtuah an ngaihtuah Zo cu kan ni male Zo thla kan ni ma kan bu cu kan sere an ti a. Mahse tunge fapa an buai a. A dawt a dawt tunge ti an buai dan. Kha kha cithlah ah khan aho nih dah a van chan ti kha an buai tawnnak cu si cu. Ngawi lo ngawi lo. A rei to mai. A lo ber ah kum sang kha cu ning. Van tuaktan ve zong ahcun a sau tuk ve cang i a tlawm bik ah kum thong khat ca si hrimhrim lai. Kum sang khat. A lo ber ah Gad Josepha thla kal zel ah an an chui dawn a chui ngaihnak he si lo ah a rei to mai cu bang cun kum sang khat tal cu hna an ti tai. An van dawi le an van dawi khawh tikah khin a tlawm a sau tuk cang le a tlawm bik ah kum thong khat tal cu a rau cang hi mu ti ṭheo khi si ko. Tunge kan sin ah hian upa ber a aw Kan lak ai lo upa bik a aw. Kum 80 cung lam zong van phar deuh zong. Kum 80 cung nan kun thil ta ni ko. Kum 80 cung. Nu le pa. Pa he ni dun a si e. Pa cu ni A nu he tin zin a si. Tunge i pa pa. Ka pa pa he than ti lo se. Ma cu a pa cu a hlei cham a si. Oh, cu na pa le. Hlei cham a pa le cu Mark. Cu mi pa le. Ma cu pa cu Laluai. Cu mi pa le. Ma cu pa cu Lian Du. Thui thei em. A pa le. A pa le cu Dahai. A pa le cu Joseph. Eh. Oh, oh le, to ro se. Kan tu mai cu na chui nai vai te me a ai ko se an lo ko men. Khatiang khan in annih chuan a lo buaipui ni vang khan ti khan thlahtu cu te ka te chuan a lo ti ta. Keini a tam ber hi chuan i pu pu tu nge ti na ka hre lo kan ti deuh vek a ni. Mahse ani pawh Pathian in a ruat a nia, thil tam tak a lo chhui a, a lo awm hle mai, zawhawm tak pawh a lo zo. Joseph a thlah tir chui thlap a. Tichuan tam tak a thei Joseph fa a si ti zong ka rak chui dir ti ko hi. Kum sang Gap zo a tha awm a mahse historian an an en an an zo an zo a tuna pu sen an an zo an an zo khan a ngoi te u kip ma kan pu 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 ma na mi kan hriat chu kip ma ngani ti hi historian in an siam deuh vek. Tuanbia ka hram in van do tikah cun a donghnak an chuahmi cu kip mang thlah timi kan chuah ti. Mizo historian kan ti te, Chin historian kan ti te, Lai historian kan ti te, Hmar historian, Kuki historian zong zong in kip mang ah hin an lungrual deuh vek. Chin Lai Lusei, Kuki kan miphun tuanbia vialte a zawktu nih a donghnak a phin pekmi cu kipmang ah hin a phin pekmi si. Chutah thlahtu kipmang aṭanga in thlah chawn zel dan cu tah hian kan ziak vek a ni. Cu kipmang i a thlah pakhat hnu pakhat i a rak kalmi cu hi cauk chungah hin ka ṭial dih. Tichuan cumi a thlah kal zel ah cun tunge upa ber unau zingah tunge thlahtu chui ma chui la thei ber ti te kha kan research kan han pe ta. Cu ahcun ahodah a thlahtu ah upa bik a si timi kha kan van ti ṭhan rih. Chung cu a chimthiam in kan soi thei lo ah hemi lehkhabu hi nakin ah inn lei ah hemi lehkhabu pahnih hi tuṭum atan chuan cheng sanga in nizan kha ka ti tlawm tuk ah a chut man pawh dai dawn lovin ka hria. Chuvang chuan chut leh te kha ngai dawn sia chuvang chuan in a bu nih lei duh tan cheng sanga a niang a bu khat lei duh tan 250 niang a ei a man tak cu 380. Thongkul tinak si lo cu kanmah lei cun thongkul man a si hi cauk pahnih hi. Si thong 20 in kan cawk lai. Tichuan kip ma a tha kal sel ah chuan entirnan tuna keini chu Lai in ti maw Pawi Chin in ti ho kha kan thlahtute pawh kha kan an chhui a kip mang atang khan kal zel kha a awm vek a ni ta hi. Kip mang thlah kan si tiin a tefa kan van zoh ahcun Lai ah khan a hongmi si. Khami kan thlah kal zel mi sang ni le za lai kha kan nia vang khan a zar peng maw ngoi ro no. Miphun min ka pakhat hnu pakhat in kan van rel ahcun phun 2100 miphun min kan si ee. A umzia cu hei thingkung an i ta, hei hi zo kung an i. Zo a kung maw? Kung pakhat tu i a hram hi zo kung zo hram a si. Lai Mara Mara ne lai hi unau in hnaih tak maw? Chuanin ai ko te te chu ta siam lo Lusei nga A ṭe a ṭe tete a ummi kha Lai, Lusei, Mar, Kuki a ṭe peng tete kha an si. A Puite ti te pa maw? Puite, Khamte, Ralte, Ralte. A ka siak tlem cu kan i Congthu. He ram ka sin Congthu. Kaka kan miphun min tete pawl khan ka si ko hna cu. Vaiphei tete. Vaiphei. Cu lo le ngai kha. Khamte. Khamte maw? Ralte kan si ko. Paite. Congthu Lai Kamte Lusei Guite Mivang Ralte Paite Kuki Hmar Mara Vaiphei maw khami hnam 12 a ci peng lian cia khan thla tu bul an chui te. Khami mi Bawmte Pangte khak zong zong khan thla tu an chui te lo. Chuvang chuan heta kan chhuina hi thla tu bul hria Zokung atanga Kipmang atanga a peng awm thei chhui thei chiah kha an ni ta. Chuan hnam 12 peng 12 Jakob a ṭhal ve atanga lo piang zat an chiah kha kan ni tina ni chu. Jakob hrin thla 12 bantuk kha kan si ve ti. 2021 kum ah khan Zofate hnam lungphun Thenzawl ah kan phun ta ni. 2021 ah Thenzawl ah Zo hnahthlak timi lung kan phun. Thenzawl ah Kanan veng ah Kanan phaipui ah Zoram thar Kanan kan luhna tur ah lam te kai thawna tur hmun ah hmun kan phun tawn i Lalpa cu fakin um rawh seh. Tichuan Israel Israel han ti khan mi tam ber hian thuthlung fa in ti te sapat ser te mi hrang hrang hian Israel ti an chiang lo thin. Tuna Israel ram Atu i Israel ram Israel ram kan ti a cem te khu Judah te ni. Atu i Israel i a ummi khi Judah mi an si. Israel in ti an ni lo. Israel kan si ai timi an si lo. Judah te an ni. Judah an si. Cumi Judah te cu serten tana Sabbath te an tia Messiah tu an ring lo. Cucu Sabbath an hmang i Jesuh zong an zum lo, Messiah timi zong an zum lo. Cungah cun kan hriat tura cu khami lam lungphun kan phun ah khan Joseph Joseph ti mai maw? Cu ah kan van theih dingmi cu miphun lungphun kan phun lio ah khan Joseph in fa pahnih a nei a, an min cu Ephraim le Manasseh. Joseph nih fa pahnih nei i Ephraim le Manasseh. Thuthlung buaipuitu zong zong hian Ephraim le Manasseh buaipui ah an pa Joseph nih ti kha an lo ngaihtuah mi a. Biakamnak a buaipimi tampi nih hin An i bial a ṭhen keini Manasseh tia keini Joseph fa kan si ti an thei lo. Mahse Joseph family, Joseph a chungte Israel hnam sawm Judah hi hnam nih Joseph chungkhar Israel phun hra. Hnam nih Benjamin le tunah Benjamin Netanyahu kha Judah ram Israel ram Prime Minister. Atu Israel siangpahrang khi Benjamin Netanyahu. Benjamin hnam ani ti a chiang ni tro. Benjamin hnam Israel phun Chuan apa zong Zofa te tuna hnam sang ni le za kan ti khami ah kha keini kha Ephraim le Manasseh Joseph family kal chuak te kan ni chu. Phun 2100 chung i ummi kha Ephraim le Manasseh cithlah 2100 kan si. E kan pastor in a oi lo re re kan upa in a oi lo re re in lo ti ni mai thei. Kan Khrihfa upa le kan pastor hna nih an zum lo tiah nan ti khawh men. Aw 2021 ah khan Thenzawl ah Joseph lung Zo Zofate lung kha kan phun ah tahchuan Mara, Lai, Hmar, Kuki, Gangte, Guite, Paite, Lusei, Ralte, Vaiphei, Miva, khang zong zong kha nam aiawh an lo kal ve. Hai miphun aiawh lung kan phun lio ah khan miphun aiawh in upa an hong viar an ra viar. Mizoram Mizo in ti deuh bik a kiltu Lusei aiawh in Pu Kei Hall a sai. Mizo miphun timi an uar bik pawl in Kei Hall Sailo a ra. Ta hian hming an sign vek a ni he lehkhabu ah hian. Ka hin min an thun dih. Chuan Hmar aiawh in Lalbiaksang Hmar. Mara aiawh in Lalbiaksang a ra. Lai Chin aiawh in Lai Hrekung Khupngai. Laimi aiawh in Hrekung a. Hrekung a ra. Hrian Hrekung a. Hrian om em? Lawngtlai mi kha. Aw, Pu Hrekung a Khupngai kha Lai Autonomous District Council aiawh in CM in lehkha ziak in a rong dir a Lai Autonomous District Council in Joseph family Israel kan nih an pom tuk. Lawngtlai i Lai District Council i a ummi aiawh in Pu Hre Kung nih cun Lai miphun hi tefa kan si ko timi kha Tu in a mawk ka awi lo rere ti thei to lo. Ka zum lo ti awk ding na si lo. Chuan Mara Autonomous District Council aiawh in an Executive Secretary K. Chihra a lo kal a, tah hian hming a sai. Mara lei kam in a rami pa si tu kan chimmi cu. Cu pawl cu Mara Autonomous District Council lehkha an ron ziak thlap a, an thu in sorkar official lehkha in palai ron ti rih. Lalpa cu rin rawh seh. Mara mi vialte nih i ruahkhannak an nei dih hnu ah an aiawh bak khan an thlah i va thu ko tiah an timi ka si kha bantuk in Lawngtlai mi zong khan a timi si ve ti kha mu. Zomi aiawh in Zomi representative atan Pu Ti Thang ah Champhai in a sai ko ah. Zomi aiawh in Ki Thang timi nih a thut ve. Gangte aiawh in Michael Gangte nih ka sia M in kan lai M Gangte in a sai. Mangcha Gangte, oh sorry, Pu Mangcha kha Manipur. Oh, Pu Mangcha Gangte Manipur atang in Mangcha Gangte nih khan Manipur aiawh in. Chuan Vaiphei aiawh in HB Lianan hming a sign a. Vaiphei aiawh in HB. Ralte aiawh in Pu Lalremsiama amah um bawk a ding ve hrimhrim te se. A pute peng ah. Chuan Miva aiawh in Michael Lalthanmawia a ni a. Tichuan Chawngthu aiawh in Biakmawia Chawngthu. Kuki Manipur Pumpuia Kuki aiawh in Dr. Satphukai Chawnglo. Ani hi Reverend Doctor a ni a, tuna hin Kuki zawng zawng Manipur a Kuki chauh ni lovin khawvel puma Kuki ah an hotupa ber a ni. Chuvang chuan chu chuan E Joseph-a tu le fate kan lo ni ngei chu an ti a nih chu. Kut te beng leh tiang. Kuki vawlei cungah a ummi Kuki miphun ai ṭhenmi vialte aiawh in Atu a min cu. Chuan Sat Sat Khuakhai Conglawm. Sat Khuakhai Conglawm in a min a thut i. Chuan Guite aiawh in Thang Khuasei Guite. Guite. Guite nih. Guite. Ralte. Guite. Guite. Guite aiawh in a thumi si. Ani pawh hi Manipur ah chuan MLA te pawhin candidate ah khatianga ram hruaitute zing ami tho a ni a, ani hian Guite aiawhin a rawn sign a. Chuan Zo Reunification Organization, Zoro in hriat, Zoro kan hriat rawh. Aw Zoro aiawhin Rita tuna MP candidate a Mizoram inthlana ding Rita i a hmingpum hi aw Rita Malsawmi khan Zoro aiawhin a sign. Zoro aiawhin Rita Malsawmkim nih min a thut ve. Chuan Mizo Zirlai Pawl aiawhin Andrew Lalram Hngak. Mizo Zirlai Pawl timi in Andrew Lalram Hngak nih min a thut ve. Chuan Mizo Student Union hmingin an President Lalmuanzuala. Mizo Student Union min in Lalmuanzuala nih a thut ve. Chinlung Israel People Convention hmingin Pu Pian Ruanga. Chinlung Israel People Convention in Pu Pian Pian Ruanga nih a thut ve. Beth Israel hmingin Pi Lal Thlamuani. Beth Israel Pi Lal Thlamuani nih a thut ve. Zomi Paite aiawhin Pu Ti Thanga. Zomi Paite aiawhin Pu Ti Thanga nih a thut ve. Mizo Convention North Tripura aiawhin Pu Lal Rawn Tling a Sailo. Mizo Convention Tripura aiawhin Pu Lal Sailo. Lal Rawn Tling a Sailo Tling a Sailo nih a thut ve. Kuki Chin Representative Chittagong Hill Tracts atangin L Nathana. Kuki Chin Representative Chittagong Hill in L Nathana. L Nathana nih a thut ve. Chuan Yangon, Myanmar, Rangoon atangin Zo khawvel Zofate lairelna kan tina chumi a Vice President John Van Khawpui Mawia. Cun Rangoon lei in aiawhtu John Khawpui Mawia nih a thut ve. Chuan Reverend Dr. Shemang, USA, Indiana. Reverend Dr. Shemang nih USA in a rami Shemang nih Indiana aiawh a thut ve. Oh, buk a number 21 cia kan ni. Vialte khua 21 bak te si. Chuvang chuan voinia kan sawi hi Thenzawl ah lung kan lo phun a kan lo pass vek tawh a lungphun ti danglam thei tawh lo hnam 12 aiawh phun le lehkhabu ah ti fel vek tawh a ni. Cucaah cun Thenzawl lungphun lio khan ra ko hmanh hlah u law fehter a si cangmi kha el khawh ti zong a si ti lo. Kan mabak cu Thenzawl ah khuavel ah biakinn lian ber Zofate Joseph descendant te biakinn pui din an i ta ni. Cucaah cun Thenzawl ah cun vawleicung biakinn vialte lakah Lai Ciro a simi pohpoh biakinn lian bik kha dirh. Cutah chuan kan nihna kan identity taktak a kha Chin kan ni, Mizo kan ni, Lai kan ni, Mara kan ni, Guite kan ni, Paite kan ni ti to loin Josefa tu le fate Zofate kan ni ti khawvel hriat ah kan puang dawn a ni. Hallelujah. Ka thok chun Lai e Zo e Mizo e Paite e Kuki e cu e kha e titi len loin kan zapi tein Joseph cithlah kan si timi kha vawleipi theih kan phuan cang lai. Hallelujah. Kut te beng te. Kan pu min kha Joseph an i ta a. Cucu kei nih kan lo sawi dan ah khi te chuan in Lusei ṭawng ah chuan Josepha ti kan tia, a ṭhen chuan Bible ah Joseph te pawh kan hmang a. Kan pu a kan thlahtu bik kha Joseph ti zong kan ṭial khawh. Anih zong nih cun Josepha ti zong kan ti le. Cumi na a thah zong zong te kha kan vai in tinge kha zong zong ti na kha i hriat ve. Vialte. Vialte in maw. vialte khan Zofa te kan ni. Kha vialte a van kan thlahtu vialte timi kha Zofa te kan ti cu cu ko. Khongai kan chairman Vialte nih kan huap ti ko ti. Eh, i min na tu nge ka. Siang kung ah Zofa maw? Cun tu ngei min kha. Rothuama ma ku ka Zofa. An pahnih cun Zofa an nia. Chuan Pu Lalremsiama Zofa an pathum in Zofa te an ni. Kan man thiam em? Kan vai khan Zofa kan nia kan in fin khawm mi nga kha Zofa te ti lo ni ta ni. An pathum min kha Zofa ti si le kan zapi te fon kan dawh Zofa ti cu kan ti zo lai. Hallelujah. Amen. Chuan Chin ti te, Mizo ti te, Ral te, Vaiphei ti kha hnam min kha kan cawk re vek ang a. Kha ka tu ka van chimmi miphun min vialte kha kan van zohfel cio ko hnik hna lai. Khawvel pumpui hriatin tu dang kan ni lo. Hnam hran Pathian in a a lalram a din tur hnam ropui khawvel tan a en tur Zofa te kan nih ti kan chiang tawh dawn. Cu ka ka cun Bawipa Pathian nih a miphun a cithlah ngei a dirhmi miphun Zo miphun Zofa te kan si timi kha vulei pi theih in a phuang dingmi cu kan si cang. Laphuahtu zong zong te historian ziaktu tam tak te hian kan vai anina an soi apiang hian Zofa te ti an lo hmang char char. Saphuah thiamtu vialte hna si hna seh, history le mithiamtu hna vialte nih siseh, an phuahmi vialte ah an chirchan bikmi cu Zofate timi vialte chirchan an um. Chuan khiti khilai map ah kan hmu a a lai tak khi Mizoram kan ti a. Khika me pum me Mizoram Mizoram ti khi ai ṭial le. Mahse Chief Minister te, Minister te, Pastor te, rawngbawltu in thu an sawi a, Mizoram an sawi apiang chuan mi tel lo hian Zoram an ti. Chief Minister zong si hna seh, cun officer lian zong si hna seh, pastor te zong te pawl si zong ah khan mi ai tel ti lo khan Zoram ti deuh lo khin a dong an chawk tawn. Zo ti cu Zo Sepa Zo ti Zo is equal to Josefa. Zo is equal to Josefa ti khi si ko. A lam tawi ni cu. Cu cu a tawinak. Puzai chawn a kan ia Puzai chawn min ti cun wa ko Puzai min tia Lalruat Feli an ia Ma Fel an tia. Cu tiang chuan Zosang Lian an ia Usangte kan ti le te ya maw Vanlal Ven an ia Vena kan tia Josefa kan va ti lo va Pu Zo an lo ti mai ni cu Pu Zo fate maw in man thiam em? Kan nan thei thiam ko lo. Kan min auhnak kha kan min pumpuluk pi khi si ti lo in kan min pumpuluk si to kha vialte kha a min Pu Zo ti khan a van fiang ta duhmi kha si ko. Hei, hemi map hi Josefa tu le fate chenna ani avangin Zoram ani. Kut beng ah. Hi miphun hi Joseph le a cithlah hna nih an tonlennak ram a si caah Zoram kan ti ko lai. Mizoram ani lo cu. Mizoram a si lo cu aw, Zoram a si ti aw. Chin ram pawl i lo cu. Chin ram zong si lo khi aw. Kuki ram pawl i lo cu. Kuki ram zong si lo khi aw. Lai ram pawl i lo cu. Lai ram zong si lo khi aw. Mara ram pawl i lo cu. Mara ram zong si lo khi aw. Kan zavai a kan nihna min a Zoram ani lo. Kan zapi te kan sinak Zoram ti lo si cu. Cuvang cun Josefa tu le fate zong zong kan um na hi Kawl ho min pe kan lo. Cucaah Joseph cithlahmi vialte kan um khawmnak hi Kawl nih a kan pekmi zong si lo hi. Bengali vai ho min pe kan lo. Bengali vai pawl zong kan pek zong si lo hi. Meitei Hindu te min pe kan bawk. Meitei miphun zong kan pekmi si bak lo hi. Musalman Bangladesh ah vai um ho te min pe kan bawk lo. Bangladesh. unau te u in ṭhen thei kan i lo. Cucaah cun hawi dawtnak ai ṭhen kho ding kan si lo. Kan i ṭhen a rem to. Kan i ṭhen a rem ti lo. Cunglam in rem a ti lo. Cunglei nih rem a ti ti lo. Rem ti selang chuan democracy sorkar ah min ong hlai deuh nen in na thu ko. Rem cu ti si law min ong hlai ko. Rem ti selang chuan Meitei te le Zo Christian te kha Assembly House ah ruan rel ko. Rem ti si law Meitei le kitau mi pawl lakah Assembly House ah hmunkhat ah rian an rak ṭuan ṭi hnga. Milem bia te nen hngawngkawl pui Lalpan a rem ti lo. Milem bia pawl he hmunkhat i seihnam pah ti ka Bawipa nih rem ti. Anmah ni tan malsawm na ni tur hian Pathian in nam thianghlim te buatsaih dawn a ni. Hallelujah. Amen. Kan le ding tu pon a ngai lo ti tu ka le ni na sa. Tichuan cu ram lo piak tur a cu hei hi han en deuh a tha ka nge nge te a in la to maw tuna Israel ram le nen khun ai inang tuk a ron zia chu kha. Kha hika ram hika tlangval kan miphun sawimi te van zoh tuah u law atu Israel ram miphun ah khin ai lo ngaingai lai. A lutuk mah mah ke maw mahse Israel ram tuna me khu en ula chimlam ram hi Judai ram ani a Jerusalem te Bethlehem te umnak ah Judai ram ani a hemi ram hi Joseph land Israel ram ani tichuan aw chu chu sei lo te. Kha hika ram kha van zohtu Israel ram kan timi kha chaklei le thlanglei in a um i hika hi Judah thlanglei paohpaoh hi Judah miphun ceunak a si i hika chaklei paohpaoh hi Israel miphun umnak hmun kha a si. A tawi thei ang ber in a sen a chawhnu lamah nu le kan soi chhunzawm ang. Heta keini ho cheng ṭhin a kha. Hika kanmah pon tawnmi kha BC 722 ah Judah le Assyria sorkar ram kawpin min ron run a ni. BC 722 ah hin Assyria cozah nih an rak kan phawt. Tichuan Israel ram hei hi an ron hneh na vek a, san ah an hruai vek ang. Cucaah cun hika vialte kha van kan phomh van kan den caah an kan tei caah cun Cu kan cu kan bochan na ni van. Cuka ti zong tau kan i thawknak cu a si ko cu. Heta hnam sawm Israel te kha khuavel in khoi ah gen an si lo. Hika i Israel miphun kha vawleipi khoika an tlau tikah a dawi kho ti. Heta hnam um ṭhin ah kha hnam angin a la ding leh ngai tawn. Cuka i miphun um tawnmi kha miphun ah an dir kho ko ti. Mahse bo hlen turin Lalpan a rem ti lo. Sinain an tlaunak ka Hallelujah. Fatau phai kha Bawipa nih a rem ti lo. Cu hnam bo te Israel hnam sawm te hruaitu pa a hnam min min putu cu Josefa. Cu Israel miphun pahra a sur lu a van surtu cu Joseph a si. Chuan hemi tuna Zoram hlui Josefa ram hlui hi Zentail te nan ruah vek ko. Hi Joseph i a ram a thawkelnak ram ṭhing kha ram ṭhing kha zultu hna nih an rak thil. Zentail. Zentail, oh, Zentail was. Cu cu chawhnu lamah engtin nge cu ram din ṭha leh tur chuan Lal Isua Khristan ruahmanna siam ka che. Cu ai ṭhekter cangmi dihlak kha zeitindah ser a si lai ti kha chung ti lai. Tichuan hemi kan ram hlui tunah kan um tawh lo na Zoram kha a hlui a kan i lo in Pathian in tuna mek kan zia a pumpui Zoram thar a din dawn ta ni. Lalpa chu bakin om rawh se. Kan rak um thingnak khi ka mek Zoram kan ti kha si ti lo in Bawipa Pathian nih Zoram thar ti mi a rin lai. New Zoland Zoram thar a lo ni dawn ta ni. New Zoland Zoram thar ti kha a Cucu Josefa tu le fate ram thar an i dawn ah. Cucu Joseph tu le fa thithlah pawl ram thar. Mizo in ti te maw Mizo in ti te ram tu le in lo ti ṭhin ah cungah cun in buai in ka ti ah. Cucaah cun Mizo a timi hna ram hlah si ti kha kan buai tawn le. Kan zavai ah Josefa tu le fate chenna ram hi Pathian in a min pek a ni a. Hei hi Pathian in a humhal tlat avangin nimin ah pawh khan kan nula tlangval te khan training an nei. Cucaah cun Bawipa Pathian nih kanmah hi ram kan dirh lai i kan zapi te kei hrawm i kan ṭhut dirṭi hna lai dingmi ram kha Bawipa Pathian nih a rak humhak bak cang. Mahse ka sawi duh cu maw Zofate hian hmelma kan nei thiam. Cucaah cun kha ci thlahmi hna Zofa pawl nih khan aw ral an nei. Kan ram kan humhim cu kan mawhphurhna nih. Kan ram kan humhak cu kanmah mawhphurhna. Mahse hmelma kan nei. Asinain ral an nei. Pathian hmangaih fate khawvel tiang tura khawvel chhandam tura Pathian hnam khat te kan ni. Bawipa Pathian nih vawleipi hmuh in a kan thimmi miphun kan si. Hallelujah. Amen. Ala harsa deuh mai thei sia. Van hngalhthiam awk zongah a harsa deuh kho men te. Amaherawhcu kan ngaithla ṭha khop mai ah a lawmawm ka ti a. Soi khawh nuam ah Lalpan thu a soi ning. Kan zoh hna nak ahcun ṭha tein nan ngaih dih ko ti cu kan hmuh hna le Bawipa Pathian nih bia chim ko ti tuk cu te kan kan cu kan lung. Tuna kan soi zong zong hi Pu Zai Chawn a hmuh chuah ni lo ah. Atu kan chimmi vialte hi Pu Zai Chawn a lo nih a hmuhmi kha a si hrim lo. Bible ah hin a lo um ve. Bible ah ciami lo ti a si. Kan ram zawlnei te hnenah Pathian lo soi vek ko. Kan ram prophet hna sinah Bawipa Pathian nih bia chim. Mizoram chungah zawlnei lar tak Pastor Chawna te, Saikhuma te, Saichhuma te le zawlnei dang dang te chuan ramdang namdang ni loin Zofate Joseph atu le fate chenna ram Zoram a piang dawn ti Pathian lo chim vek dawn. Mizoram chung i prophet lar lar kan timi hna sinah khan Bawipa Pathian nih ṭha tein bia a rak chim dih cangmi kha a si ko. Chuvang chuan Joseph an chan ṭha a chang dawn ti Pastor Chawna in larnak te chuan Lalpan a lo chim vek dawn. Pastor Chawna larnak zongah khan kha kha lannak a rak um cang dih ti kha si ko. Kan chan a ṭha tur kan nihna dik tak a kan um hun chuan An i min phei cu enge ni kha in khuamin kha hmun hmun lipi lo far in chin miah lo lo om te kha in van van a van ropui mah sela in sak dan te kha o hei ai hian nam kan har hun ah cun a lan na lam le a par thil a tha bawk si han design vel kha ka chak deuh ani chu design chu kan i lo na nga ai mawi kha ka sak thei ni Pathian thil thawn pek malsawmnak cu ringawt pawh cu nge nu ka ti bul lek lek. Hmun lipi kawngkau khat zan ah khan an van chim le a siko designer tha design tha a si tiah chun mang tha tha kha a hok um le a si tak mu ti zong khan zan ah cun ka van i sian ve. Oh, kan hotu pa Pu Ṭial Lian te pawh than tlang ah inn te pawh kha i chiat thiah ri te kha ngai nia ṭha deuh a la nei dawn nia. Kan hawipa Pu Ṭial Lian zong than tlang i a inn zong kha ṭhe viar le rawng viar si tikah khan ah kha kan sak hong si te khan. Kan ram Pathian in a min pek hi Pathian in min ve sak dawn. Kan ram Bawipa Pathian nih a kan pekmi kha amah Bawipa Pathian lila nih a kan venpiak lai. Indona cu Lalpa indona ni ah nehna cu Lalpa ta. Raldonak cu Bawipa ta si i teitu cu Bawipa bak. He indona kan indona ni lo ah Lalpa indona ni. Hi raldonak zong hi kanmah dohnak cu Bawipa raldonak tu si. Lenglei chu kan chang sa ani amah chuan mahse hun bi a ti hmunah ram a fe dawn. Teinak cu kan ta a si ko a cia sa a lang cang sihmanhsehlaw a caan belte cu a ra rih lo. Pathian zai ngai in Lalpa zai ngai rawh cun kan kal lai. Bawipa aw ka ngai tu cun kan kal cang lai mi si. Le chuan hmalama kan bo ṭan dan te kan sawi tawh a, engtin nge kan bo te kan sawi tawh a. Chun dan ah khan kan tlaunak kongkau kan vun chim len cang i zeitindah kan tlau ti zong kha kan vun chim len cang hna i. Chuan China aṭanga kan lo chhuah dan pa history chhui tur kha kan lo hre ngai lo reng reng a, mahse chu mai chu ni lo tih kan hria a, mahse a ngaihna kan lo hre lo. China i kan hong chuahnak kha history lei in kan tuak le a cu lawng cu a si lo ti kha cu kan lungthin um ṭung le asinain a cu nak a si deuhmi cu kan khel kho fawn an ṭung lo le. Tuna kan sawi tur chu eng vanga bo nge kan nih a, khawi aṭang chiah khan nge kan lo bo, eng tiang nge kan bo tih kan sawi dawn. Atu i kan von chim dingmi cu zei ruangah dah kan tlau i khoika set ah dah kan tlau i khoika khan dah tlau hram kan i thawk timi kha biatak tein ceih kan ti lai. Kan historian kan chanchin siakmi tina an lo la chui ngai reng reng lo chu China hi kan ram. Kan history pawl kan tuan thiam pawl le kan nei nudawi thiam pawl nih kan to an ram dawi len pawl nain an dawi khawh lomi cu Tuluk san te thil kha an dawi khawh lo cu. Chu chu tunah hian hei a fiah vak lo ma enna la deuh atang kha chuan ka hawrawp te hi a nal lutuk bawk lo a, mahse kan sawi anga fiah mai ang. Ka catialmi hi a fiang deuh lo kho men le tla deuh in cun fiang deuh zong nan hmu kho lo men a si nain ka van chim lai le fiang ko a ti ko la. Heta kan zia lo kan sawi phawt anga chumi hnuah heta kan zia kan sawi anga. Mah hi ka ka ṭialmi hi a hnu deuh ah kan chim la. Mah hi ka ṭialmi kan chim caan ah hin ka ṭial lomi tlawmpal tete ka van chim hmasa. Pathian in lam ṭha a nei a, cucu Abraham ah aṭangin in ṭan ah Isak ah Jakob ah tichuan Jakob a fa 12 te kha Bible ah covenant kan ti, thuthlung kan ti. Bible hi thuthlung hlui le thuthlung thar a ni a. Cumi ah chuan thuthlung ah chu Abraham aṭangin Abraham aṭangin vawiinah chuan hnam thuthlung kan sawi anga Isak ah Jakob ah chuan Jakob fate 12. Mah kan kan Pathian nih miphun pakhat kha le i Abraham in Isak in Jakob in Abraham he mah kha cithlah vialte kha kan sin kan van chim la le mah kha ci a dot tete i an i thlah hna ning kha atu in fianter kan rak timh dingmi cu a si la. Tichuan a vai kan sawisel dawn lo vanga kan sawt ka deuh hlek anga Davida fapa Solomon ah aṭangin kan sawi anga. Cuticun a zapi te cun cikhat te van chim ti cu a har lai caah kan van tan deuh bak la le David fapa Solomon khan kan thawk. Solomon a kha soi soi rang deuh hlek la rang deuh deuh alo kan soi thiam. Solomon a kha lal ropui tak mai ne Davida fapa ani a ropui zia kha chu Bible a story kan hre vek a. Solomon siangpahrang pa cu a ropui sunpar ning cu nan theih dih ko. Mahse Solomon a ropui lo deuhna a neih cu a nupui te milem pathian a bia. Solomon a sunparnak a lennak a si lonak tuk ve pakhat cu a nupi milem pathian bia. Ka soi sual ang ti ka lau tina ka soi le thil a nupui 703 ni ka hria a ti ken. Ah, ka chim sual hna te nupi 703 an si ti kha Bible cu kan Numei nupui ringawt kha a vai kan in 1000 ka nei ni. An nupi zapi te fonh dih le bak cun 1000 an ti. Chung mi te chuan ramdang mi milem bia te an tel nawk avang khan an zingah milem pathian chi hrang pathum an bia. Mah cu hna lakah cun ramdang pathian milem pathian a biami pathum. Chung milem pathian a biak avang chuan Pathian a thinur em em. Cu milem pathian an biak ruang cun Bawipa Pathian an fak ngai. Chuvang chuan a lalram kha Pathian in ṭhia a, lalram kha ṭhen darh a, a lalram kha tih te a tum ta. Cucaah cun Bawipa Pathian nih khan mah khakha a bawi ram sinak vialte kha ṭheh vial i chuh vial a timh hna. Tichuan a fapa Jeroboam. Cu Bawipa Pathian thinhunnak cu Jeroboam cungah khan a tak rak. Pastor le kawhhran upa in phei chuan uluk deuh in lo ngai thla. Pastor le Khrihfa upa le wan cun tak ti Nakin ah mipui te kan zirtir chhawn ve zel thei. Lai zong kan cawnpiak hna la le. Tichuan Jeroboam hun ah chuan Aw, Rehoboam hun ah chuan Israel kha ram pakhat, hnam pakhat angin Jakob fate an awm vek a ni. Jakob fale kha mah cu Jakob chan lio cun ram pakhat miphun pakhat bantuk an. Mahse Pathian Solomon chungah a thinur avang khan Rehoboam hun ah khanin a lalram tih pek a tum a. Cucaah cun Bawipa Pathian kha Solomon chan i a thinhun caah khan a fapa Rehoboam chan ah khan Bawipa Pathian a thinhannak kha langhter i a phi chuahter kha. Hnam hnih chauh ka pe tawh cheng a, a bak hnam 20 chu i chang tawh dawn lo ti lai. Miphun pahnih lawng ka pek cang lai i a tangmi ram miphun pahra tu cu kan pe ti lai lo. Chu hnam hnih chu Judah le Benjamin hnam an. Cu cu Judah miphun le Benjamin miphun a si. Levi hnam puithiam hnam kha temple a rawngbawltu an nih vangin an tel bawk a ni. Levi hnam le hnam le Benjamin le Benjamin le aw ka a pek hna cu si. A bak zong hnam sawm a kha Pathian in a laksak tawh dawn. Cucaah cun a tangmi ram hra kha cu Bawipa nih a chuh cang la kha. Cumi lio vang chuan Solomon a hun ah khan hnam sawm te kha an lo hel daih tawh a, an hel ring leader cu Jeroboam a ni. Cucaah cun makha ram miphun pahra hna miphun pahra hna kha hriam an tlai hel timi cu an thin a hung tuk hriam an tlai i. Solomon a hun ah khan an lo tlan bo daih tawh a, Aigupta ram ah hel in an lo ram mu daih tawh. Cucaah cun Solomon chan liopi khan kha miphun pahra kha hriam an rak tlai. Tichuanin Rehoboam khan remna siam turin an nawr a, mipui ten an ti a, zawlnei te pawn an ti a, mahse remna an siam thei ta lo a, Israel ram hmun tiah a lo phel ta a ni. Cucaah cun ralbawi nih khan kha kha remnak ser ding cun a chawnh lengmang tawn hna nain a chawn kho ṭung lo le Israel rampi le bang cheu tiah an chawnh. Chuan Israel ram chim lam lalram kha Judai ram a ni a. Israel ram chaklei ram kha Judah ram a si. Hmar lam lal ram kha Israel ram Josefa chungte lalram a ni. Judah ram le Israel ram bawi ram ti kha ai ṭhen. Chuan Israel ram chang zawk hnam sawma an lal hmasa ber hming chu Jeroboam a ni. Cu miphun pahra hna i an bawi hmasa bik cu Jeroboam a ti a si. Chu Jeroboam chu a lo lal tak ah chuan Jerusalem temple kha Jerusalem kha chu Judah te ta ni a. Cucaah cun Judah miphun caah Jerusalem temple kha cu an ta a si le. Chuan biakinn dang a um lo pakhat cio a si a. Biakinn dang lo pakhat lo. Biakinn an nei ve si lo a Solomon temple ah Jerusalem ah an i khawm ṭhin. Bia Solomon temple biakinn ah khan an i khawm tawn ṭung. Mahse Jeroboam an kha tiangah an ti reng a chuan a lakah an he lamah an that mai an ti a hlau a. Jeroboam kha a thin an thah lai tikah a phang ko thin phang. A lalram a thu siam ti a hlau ta a. A bawi sinah kha thu ti lai ti a phang ṭung. Tichuan thil rapthlak lutuk mai kan bona bul ka sawi dawn tunah tak kan lo mut mut thlu zawng zawng lo har vek ru le. Ka a ci tuk mi ka chim lai ai hin ka mu mi vialte kha van i hlau ta te ko. Cu Jeroboam cu Cu Jeroboam cu Josefa tupa Ephraim hnam a mi. Josefa tupa Ephraim. Cu Josefa tupa Jeroboam chuan thil rapthlak tak mai a ti ta a. Milem pathian sebawng lim a siam a. Cupa nih cun thil rapthlak taktak milem pathian kha a ser i. Bethel ah le Dan ah a dah a, mipui te hei hi in Pathian a ni, Aigupta ram aṭanga rawn hruai chhuaktu cheu a nih khan hei hi pe ro a ti ta. Mah cu milem pathian a sermi cu dawh mah hi nan pathian a si Aigupta Egypt ram i Egypt ram in an hruai chhuaktu nan a si cu nan biak lai a ti hna. Bethel hmun chungchang te sawi cha awm mahse a thui dawn le duh a ka sawi lo vang a, chu Bethel ah le Dan ah chuan van Pathian Israel Pathian ni tawh lovin sebawng lim rangkachak a siam kha an pe ta ni chu. Cucaah cun Bethel kong zong chim ka cak tuk, van Pathian kong zong chim ka cak tuk, sihmanhsehlaw ka chim ahcun cuka ah cun sual in Pathian in lalram a pe tete a, amah Pathian a petu chibai buk lovin milem Pathian an biak. Bawipa Pathian nih miphun a pek a hruaitu a pek hna nain amah bia ti loin milem Pathian tu kan bia. Cu chuan Lalpa thinur vor tawk a tong ta ni. Cu ruangah Bawipa thinhunnak fak tuk. Chuvang chuan a hnam thlan Israel. zawng zawk kha Pathian in khuavel ah hnehnak ka tum ta. Cucaah cun pei si cu mi Israel miphun pahra ko vawlei pum dah ṭhek deuh. Ka khawngaih dawn tawh lo ceu ah ka mi te ka ti dawn tawh bawk lo ceu ah in Pathian ka ti dawn tawh lo ti. Kan zaangfah ti hna lo, kan hruai ti hna lo le nan Pathian zong ka si ve ti hna lo. Cu cia cia cu nih Pathian lak ata an hel avangin Pathian in Israel hnam sawm te cu a hawisan ta ni. Cucaah cun pei mah bu ah cun pei Bawipa Pathian nih Israel miphun pahra kha u chit hna a si. Chuvang tak chuan Assyria sorkar in BC 722 ah hian Judah leh ringlo Assyria ram khawpin Pathian in a rul tir a ni. Cucaah cun Assyria nih hin thong 722 ah hin a van runnak a si. Tichuan an vaiin Samari ram zawng zawngah hnam sawm te kha sal ah an hruai ta vek a ni. Cucaah cun Samaria ah khan miphun pahra hna kha an zapi kan sa. Chu chu ni khawvel in lost tribes a ti Israel hnam bo a ti ti. Cucaah cun vawleipi nih Israel miphun tlau a timi hna kan si. Israel hnam bo hi Judah le Benjamin an ni lo ti hriat tur a ni. Israel miphun tlau hi Judah le Benjamin miphun an si lo ti kha kan ti kha an si. Tichuan Cu sal ah an hruai vek te cu khuavel ah an thawn darh ta vek a, cu Samari ram, Zoram hlui, Josefa chenna ram hlui ah chuan ring lo te Assyria ram an an thawn lut ta. Cucaah cun ai ṭhenter cangmi miphun nih khan Joseph chuahnak ram ṭhing kha Judah cu ta. Cu an thawn lo Jentail hnam te ding cu heng in Cucu an van mi hna min cu Babylon, Babylon a si. Kutha, Kutha te hna, Ava, Ava te hna, Hemat, Hemat te hna, le Sepharvaim. Sepharvaim te hna. Hei Isaiah bu nih a cang nga tang cang sawm le Lal te pahnihnak bung 17 cang ruk atang cang. Siangpahrang pahnihnak 17 paruk pasarih. Khawngaih takin tunah kan hruaitu khan Matthai ah Lal Isuan cu hnam bo a rawn zon tur chungchang a sawi a ngaithla zawk. An Bawi Jesuh nih a miphun a tlangmi hna a van kawhnak kha Baibal ca na rel ta seh. Matthai ngan pahra hnih panga paruk Jesuh nih mi 12 kha a thlah hna i Jentail mi ram ah siseh, Samaria mi hna khua ah siseh, va kal hlah u. Israel miphun chungin a tlaumi tuu hna sin lawngah khan va kal u. Matthai ngan 15 22nak. Matthai bung 15 ti. Cun Jesuh nih cun a vun leh i, Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu, tiah a ti. Hallelujah. Lalpan a thu malsawm ko seh. Amen. Khami Lal Isuan Israel hnam beram bo te zong cho zong turin ka lo kal a ni. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Israel miphun chungin a tangmi tuu kawl ding lawng in a ra. Van atanga Messiah Isua Krista lo kal in a a mission a ngai pawimawh ber cu hnam sawm bo te zong chuah. Jesuh Khrih van in vawlei ah a rak ratnak a ruang cu a tangmi miphun a kawl ding kha. Pastor te le theologian te ngun te min lo ngai thla ula Lal Isua kha Israel ram Samari ram ah a piang lo va Judai ram ah a piang. Judah ram ah Jesuh Khrih kha a chuak kha Samaria ram ah a rak chuak lo kha. Judai ram Bethlehem ah lal thara lo piang ah ti hla te kan sa. Judah ram Bethlehem ah Bawi Jesuh Khrih bawi thar a chuak te san te sak kha. Chuvang chuan Israel ti sawiin Judah le Israel hriat pawlh lo tur. Cucaah cun Judah le Israel mi nih kha cawk len lo ding. Lal Isua khuavel ah a lo kal a, Zawlnei Isaiah kan tan naupang lo piang a fapa pek in kan um ta a, rorel na chu a koki ah chuang a ti kha BC 700 a sawi a kha BC pathum vel ah Isua chu khuavel ah lo kal ta a ni. Cucaah cun Prophet Isaiah nih chim cang kha kan cang ngakchia pakhat khat a chuak, a fapa pakhat pe kan kan um, amah cu bawi a si lai, kan uktu si lai timi te kha BC pathum ah khan hlawhtlinter in a um cang. Zawlnei Isaiah a sawi lai kum kha hemi Assyria sorkar ina Israel. Israel hnam sawm te an run kum BC 742 lai bawr ah khan zawlnei Isaiah sawitu kha a la dam. Zawlnei Isaiah ti cu profet Isaiah nih a rak chim hrawng kha hi kum hrawng ah hin a rak si hi. Cu Lal Isua khawvel ah lo kal chuan Judai ram ah a rawn kal chuan Zoram hlui ah Samari ram ah Israel te ram ah Israel te lo tawh. Cuka i Jesuh Khrih a rak chuah khan Samaria ram ah siseh, Judah ram ah khan siseh, Israel miphun an um. Isua khawvel a lo kal in Lost tribe kan pi le pute kan thlahtute khan milem Pathian an lo biak avang khan Isua kha an lo buak ve thei tawh lo. Israel ram ah kan pi le pute an um tawh. Cucaah cun milem Pathian a biatu hna nih khan an kan duh cang caah Jesuh Khrih a rak rat tikah khan kan rak biak i ti. Mahse kan unau Judah te Benjamin hnam te chuan an lo Bethlehem ah te an lo pian tir a nih kha tiraw. Cucaah cun Benjamin miphun hna nih cun Bethlehem ah khan cun rak. Culai cu kan chian a ngai. Cuka zawn te cu kan fian hau. Tichuan Assuria ram ah chuan kum engemaw zah an awm a, chuta tang chuanin an darh tan a. History hetah hianin mithiam ten an chhuina te kan ziak a ni. Chutah chuan Egypt ah, Ethiopia ah, Hindu Kush ah, Afghanistan ah, Indo Kush ah, Tibet, China, Tibet atangin China kaifeng ah an lut ti te hi mithiam ten an lo chhuak tawn. Cu Assyria sinah van i ṭhen darh i an van i ṭhek darhnak hna an ram dum ahcun hi hna pawl cungah khan an ram i ṭhek darhnak ti cu mithiam hna nih an tuahmi cu a si. Guite history bu khan kan pipute chanchin kha an lo chhui thui ber a. Zohnahthlak zingah cun Guite hnam in kan history an nei hla ber a China piah lam an lo nei. Kan zohnahthlak miphun ciruang kan ciruang zo ciruang nih hin tuante dawi hi an thiam bik i cu hna nih an dawi ning ahcun China an timi hlan deuh i hika hin Guite cu hmun hi tuanbia ah an hmuhmi cu a si. Annih chuan BC 322 aṭanga 325 vel khan Sanlung, Sanlung le a fapa Miliacala te chu Persia ram aṭangin Baluchistan hmarchhak Afghanistan ah an pem ti an lo ziak vek. Cu hna nih cun Afghanistan ram ah khan an pem ti kha an van chim cang, tuan lio cang. Aw, khalai kha cu soi kim vek te Chutah cun an khuamin cu an pui khua ni. Cu an khuamin cu an pui khua. China lu hma nih cu. Tuluk lungtin min tin Chutah cun lal te nei in an lal hming te le an rorel dan le saphun le kha te maw lo nei ka nei cu. Cuka ah cun bawi zong an nei, siangpahrang zong an nei, an catial zong ah savun ca ti ti an rak nei zong si te. Tatang chuan in Alexander the Great a khan in khalai ah khan a ram kha a him lo vangin a ram run mai dawn in an sia an pen ta Tibet ram ah an pen ta. Cuka cun Alexander nih khan an ram kha bantuk kha a dik khan an hal cah khan Tibet ram ah hin an rak pen ta. Chuan Tibet ah om lai chuan an khua tina chu Khotan a ni a. Cuka Tibet ram mi khua an van tlak mi cu a min a Khotan tiah. Ah hei khua tawp a ni hei pa khi chu pem pem a ngai tawh lo vang an ti nai. Hika hi kan khuadawtnak cu si ko seh. Hi hmun cu pem le na hang ti hlah si lo. Cu cu BC 245 vel a ni. Cu BC 245. Cuti lai tak chuan Tibet cu kan hriat dingin China border bul lawk a ni a. Cucu kan theih hna bantukin Tibet kan timi cu Tuluk ram ramri kam tak. China lal Siwang tia khan Great Wall of China China bang ropui ni tuk kha a samu mu pani. Cu lio ah cun Tuluk siangpahrang pa nih cun anmah Tuluk ramri kulh cu mak taktak ropi taktak in a sak cuahmah lio ti si. Tichuan China le a chehvel ah hnam te nau zong le midang dang te kha labor atan hnathawktu atan a run a ti luihna ten a hruai a, chung zingah chuan kan pi le kan pu te pawh chu hruai lui an ni ta ni. Cuka cun Tuluk siangpahrang pa nih cun an ram kulhnak hauhruang kulhnak pi ah khan pawngkam kiangkap ram fa tete mi vialte kha a rak dawh cuahmah pawl kha soi hna cuahmah hna caah khan cuka lio ah cun kan pi le kan pu zong cu an rak i tel ve. Tichuan China chuan an duh. Cuta ṭangah an lo chuah chungchang ah cu kan historian te tam tak an ziak a. A bik takin hei Pu Lalremsiama ral te hnam ho pe cu an chuah khan in a ruk te te chuak zel kha ni ta. Ral te ho pe ka chuan peng chek te tuk a, a ṭhen te pe chuan nor let le te pawn ti a ni. Cucaah ral te miphun hna le hong cat hna che tuk le a thli te kan te kan a zu te te na rak zu. Chuvang chuan China aṭanga kan lo tlak thlak dan kha chu kan sawi chhunzawm lo ang a, amaherawhchu Pathian in kum sang tam tak kan vahvaih kha a rem ti. Cucaah cun kha tuluk san paoh kha tu kan man chimmi vialte kong si cang ko. Kum tam kum thong tampi rak vah rak vaih ning ka Bawipa Pathian lam. Engati kan ti chuan Joseph-a tupa kan pu Jeroboam kha milem Pathian biak turin mipuite a vui avang leh a biak tir vang a ni. Cucaah cun Bawipa Pathian ka bantuk Israel ah kan tonternak kha Jehoshaphat nih khan milem Pathian kha a rak biak caah Pathian thinhunnak. A thinur rei ngat ngat hle. A thinhunnak kha caan sau. Mahsela Pathian khuavaitu Pathian chuan a thuthlung a din thar leh tum tlat a. Asinain Bawipa Pathian zaangfah Pathian nih cun aw a biakam thar dir a dik peng mi cu si ko. Ka ti dar vek cio nga khoi khawvel hmun hrang hrang in dar vek anga tuma chui thei lo turin in dar mahse ka hruai khawm leng cio ti. Bawipa Pathian nih cun vawlei ram cu kan ṭhek dar dih hna lai. Sihmanhsehlaw kha kan ṭhatnak hna man khan kan hruai ṭhan dih hna lai i. Nia Marvin in a bung le cang te kha an sei law law ro a tia ma se khang vela kha ka lung in kua sei che lo khang ka chu detail te kua sei turin a kina kan ka sei ma. Tichuan tunah hian hun te leh hun bi a lo kim ta a, Pathian thilturna chu a lo tawp tan ta a, Lal Isua Krista khawvelah a lo kal phawt a. Tichuan hnam bo Israel te ka rawn zawng dawn a rawn ti ta chat mai. Cucaah cun ni le thla ni kum le caan cu a hung kal i Bawi Jesuh Khrih hrimhrim mi khan nan tlaunak hmun in kan khawmhsuat hna lai a timi caan hi atu hi kan van lamh pah cuahmah lio caan hi a si cang. Nichina kan thlir khan Mathai bung 15 cang 24 ah khan engtin nge ti kha Israel hnam beram bo te nen na cho lo chuan tir kan ni lo ti. Mathai ling a chung atu na kan van relmi ka si. A tlaumi Israel miphun tu tlaumi hna kawl awk dah ti lo cun ka rat ṭung lo a ti phah a si. Mathai bung 10 cang 5 le cang 6 ni cina chira khan Isuan a zirtir 12 a tir chuak a. Mathai ngan pangah pahra ah hme panga ruk ah khan Jesuh Khrih nih a zultu minung 12 a thlah. A ngai poimawh ber cu kei nih hnam bo te Israel hnam bo te zon an i avangin Jentail khua kal su ti. Cucaah cun a ngai poimawh bik biapi bik a thiammi cu Israel miphun kawl kha si ko caah Jentail miphun an lut. Samari khua lut bok he su ti. Samaria khua hi ma lo ti ko hna. Ani le kan pastor pastor kan om em? Kan zing ah. Kan um. Oh. Ani ko. Kohhran upa pakhat tal kan zawt ding. Kohhran upa, Khrihfa upa. Kan om em? Om em. Oh. Om em. Nichin ah khan in kan soi ah Samari kha enge kan ti kha. Samaria khua lut sual i Samari kha enge kha. Tulai kan kan chim bantuk khan Jesuh nih zultu thlah hna lio khan Samari Samaria khua kan lut khua kal su Samari khua Samari timi cu zeidah a sullam a si kha Samaria timi cu kan na hriam kan pan kan ti te Samaria timi kha zeidah sullam a si Jesuh nih Samaria khua nan lut lai lo tiah zultu hna thlah hna kha a si le kha Samaria timi kha a sullam zeidah a si? Kan upa pa ceu te. Jesuh nih a zultu hna thlah hna lio ah khan Jentail mi khua ah an luh ding Samaria khuami tu cu nan lut lai lo a ti hna le kha Samaria timi a sullam cu zei dah zei dah a sawh ding si? Awle, cu tak cu nin hriat ngai na san cu. Cute cu nan hman herhnak a si. Kan lo kan khuahlui kan pi le pu te khuahlui ah khan kan um tawh lo vang khan sawta va zong suan um tawh lo a ti na. tih te, khang ram zawng zawng kha nichin a kan sawi ang khan Babylon mite, Kathak mite, Ava, Hamath leh Serfar Sepharvaim hnam te hian Jentail ho in an lo luah vek tawh a ni. Hi hna kan van chimmi vialte nih kan Jentail an van luh. Heng ho hi chu ka ngai pawimawh rih lo Isua a ni. Hi pawl le cu biapi an ka chia rih hna lo Jesuh. Ka hnam thlan Israel hnam sawm te kha ka ngai pawimawh hmasa ti kha. Ka miphun a tlangmi Israel miphun phun hra tu kha biapi tuk ah ka chiahmi cu si. Zawlnei te hnenah a lo sawi a, ka mi ka ti lo te kha ka mi ka ti leh ang tiin van Pathian chuan khawvel ah hin hnam bo zawng turin a nunna rawn hlan turin khawvel. Van Pathian nih khan a tlangmi ka miphun miphun pahra hna kha vawleipi ah hin a dang cu ka rak hlawt hna nain atu cu ka kawh ṭhan cang hna lai tiah a ti hna caah kan i He khai ani chuan Uzai chu Jentail te tan Isua lo kal ve lo i ti ni maw in ti mai thei. A si ni ahcun Jentail mi ca Jesuh hi a ra leh lo ti kha ti fawi te. Ni lo ve, a zawnna tur kal kawng ah khan Jentail nu ani kha rawn dawrtu kha. Si hlah ee, kha a van dawrtu kha Jentail mi nu dawh si kha. A fapa a ram a fanu a fanu zo a fanu ramhuai a ti buai kha rinna khawngaih in a chhandam ani kha. Jentail mi nu nih Bawipa na Bawipa nih an ei bang rawl cu bawi cung ei bang rawl cu cu uico zong nih ei awk si ve ko pe tiah a van ti tu kha Jentail mi nu kha si le cu lio Jesuh nih Jentail Cu cu ni kan lo bo na kha a rei to em a mahsela a hun takah Lal Isua Krista Messiah cu khuavel ah min zong turin lo kal ta ni cu. Cucaah cun kha vialte kan van chim cangnak vialte kum thong tam tuk a rak tlau cangmi kan si caah Kan va hlu bik ka e. tuah ko te hna seh tiah Jesuh Khrih hi a ratnak hi si cu. Kan hlu bik ti ro. Kan hmel a ṭhat bik bik vang em em pawl nih chuak lo. Kan Mahse ruang zong si lo, kan mui khat tuk ruang zong si lo. Pathian hnam thlan kan nih tlat vang nih. Sinain Bawipa Pathian thimmi miphun kan si caah a si. Tichuan min zawnna tur kalkawng ah khan a kong pawh kan lo paoh ah kan in remfel hma ah nang ah kan din leh theihna tur ram te hi Lalpan min lo pe ni Pathian cu fakin um rawh. Amen. Kan kal nak ding lam vialte le kan ram kan ting ram vialte kha Bawipa Pathian nih a rak thim chung cang mi ram ko. Pathian thinur thinur vortawp kan tong bu a nimahsela a nam thlan te a hmangai vangin Pathian in min hon zon chuah lehna turin kan thlen tur ram tuna kan chenna ram he map kan zi hi Pathian in a lo ruat awk ve. Hallelujah. Kan ting mi ram Bawipa Pathian nih harsatnak tampi cu tong leng kan si law Bawipa Pathian nih kan um lai nak ding ram kha a rak remruat chung cang mi ram kha a si. He ram kan thlen hma chuan sazuk te, sahal te, ramsa te, ramsa te in puan an lo chai a, sangha te chutiang chuanin he ram zau tak le tlangram tlangmi te chenna tur Ephraim tlangram thar ah hian Pathian in min lo dah a duh avangin Pathian lo zuan hi chu. Cucaah cun hi ram kan umnak ram kan rak phak hlan ah khan kha vialte kan van chim cangmi kan va kan vaihnak ah khan harsatnak tampi kha rak tuar ding ka Bawipa nan Hallelujah. Amen. Cu ram Pathian in a ram tiam promise land ka a a a hnam thlan te tana a lo suah cu tu mah Hindu, Musulman, Buddhist te tan Pathian in a lo phal reng reng lo. Cucaah cun promise land timi Bawipa Pathian nih a kan kamh cangmi ram kha zum lotu hna Hindu hna Muslim te hna pawl caah khan Bawipa Pathian nih a rak kamhmi hna ram kha a si lo hrimhrim. An rorel hnuai ah minta sal kan dan kan thlang cung cung pawhin India sorkar chuan Inner Line Permit Regulation hmangin Pathian in min vek tlat. Cucaah cun zum lotu hna nih uk cu a kan uk ko e hmaan. Sihmanhsehlaw an sin i vung luh ding le vaifong ve ding cu Bawipa nih a kan ven bak. Hmar puan, Lai puan, Mizo puan kan ti zong zong ahi Joseph coat of many colors. Joseph a tu le fate kan i avangin khuavel in in chungsak thei lo ah hei hi cu kan pu Joseph a kan chom ani. Cucaah cun cu puan kha puan kan timi miphun puan kan timi vialte kha kan pu Joseph in a rami puan a si caah vawlei in a kan chut kho bak lo. Kut bel tiang. Amen. A chan cu he puan hei ano tu pa puan a ron kor mawi khop mai a. He puan chei ta dan le siam dan hi tu ma min zirtir lo. Hi puan hi a tah ning le a ser ning le a ṭhit ning kha aho te hmanh nih an kan cawnpiak mi. Japanese ho hi zirtir an lo. Japan ho kan cawnpiak mi. Chinese ho hi zirtir an Chinese ho kan cawnpiak mi. Nganpi le puat ah hei cu kan ta ni vangin lo kan nei a la kan cing ah rong kan siam ah kan ta mai. Cucaah cun kan pi le kan pu lio ah khan lo kan tuah i la kan cin i kan thlen i kan tah i cutu cun kanmah te nih kan cawn kan tah mi si ko. Hallelujah. Nakin zan ah zan nak te mo nak tu vera rem chon Joseph a bu zer ti kan la soi. A remcaan si ahcun Joseph pang kan ti la te rawl chiahnak rawl khon ti kan chim lai. Hallelujah. Joseph rawl Khawvel a in cheina mawi ber the most beautiful costume cu he zo puan Lai puan Chin puan kan lo ti hi. Vawlei cungah i ṭamnak lakah Vawlei cungah i ṭamnak lakah ai dawh bikmi ṭamnak cu atu i kan miphun ṭamnak fawk hi puan te hna hi an si. Tichuan cu chanchin ṭha hriltu te chuan an lo kal hma khan zawlnei darphawk a ke Pathian lo ruat lawk a darphawk a hnenah mi maw lo kal dawn an thu lo ngai ru tiin zawlnei Christian kan nih mai kan lo nei tawn. Zawlnei Christian kan rak si hlan hrimhrim in prophet chimtu kha Beram zungin thlaler ah oh darphawk Darphawk oh si si. Cu beram bo nam bo te kum tam tak sang tam tak kan bo hnu ah chuan Pathian khuangaihna chuan khawvel ah lo kal in mahse khawvel ah lo kal a van a lawn hnu kum 1800 hnu lamah cho kan in peih hnu ah a thinur a tawp hnu ah min ron zong chuak ta Pathian cu bakin om rawh seh. Amen. Cu Bawipa Pathian nih a thinhan pengnak kha a van fih phuah cang i kum 1000 le kum sang ka cang. 1800 hnu lam 1800 ni ka kan si cu. Bo rei tak kan nei. Kan tlau ning ca a sau ve. Mahse kan bonak min chui zel tu le kan kalnak kong tur min lo ruatsak tu Pathian cu bakin om rawh seh. Khatuk i a hla cangmi kan khual bia le kan tlaunak vialte a van kan tuar thluahmah tu Bawipa kan Pathian cu thangṭhat in ko seh. Hallelujah. Kan chan hi a ropui sia, a ril sia, mithiam cu na chu chua chi lo. Mithiam mi hna zong nih kan tuan ve i dawi ko ci si. Bible college atanga zir chua chi ni lo. Bible college nak zong cawn khawh ci zong si. Thlarau Thianghlim atanga Pathian in a mi te a hriat tir chauh lo chuan a hriat tir. Thiang Thlarau nih mi fa timi hna a hngalhter mi dah ti lo cun midang nih hngalh khawh ci si. Chuvang chuan Pathian thu zir mi te chuan kei pawh telin hetiang ngaihtuah dan chu ak nak kan ngai. Cucaah cun keimah te ci in kha bantuk i a ruatmi pawl kha cu hruhnak an tuah. Pathian thuruk hi khawvel thiamnak dang chui chuah chi. Pathian biakam hi aw vawlei fimthiamnak cun dawi khawh ci si. Kei pawh America master degree ka zir a, England ah PhD ka zir a, chuta chuan zirlai bu ah khang zawng zawng kha a um reng reng lo. Kha keimah zong US zong ah siseh, England zong ah siseh, kha kha cawng sang pipi ka si ko na kha vialte kha cawnnak sianginn ca zong chung A hnam fate tana thuruk a nih tlat avangin. Zeicahtiah thuhmi biakam. Thuruk a hril chauh lo chu. Biathli a si cang a si ko cu. Tunah chuan Joseph tu le fate Pathian in min hruai khawh mek a, min buatsaih mek a, ramri a chingfel ta mek a ni. Cucaah cun kan pu Joseph tu le fate cu thla vialte khawmhsual kan si cang le ramri hi kan cang. Chuvang chuan nang le kei hian kan thinlung ramri kan chingfel a ngai. Cucaah cun a hmasa bik ah nangmah le keimah nih kan thinlung ramri kha thleh a hmasa. Kei hi cu Pathian ram ṭhan, Pathian fatua, khawvel kel tur a ṭhan kan ni. Cucaah cun Pathian dawtmi fa vawleipi a ceutertu thim cu. A hmangaih fate a fatua te a nam ṭhan te Pathian in kaithawh le hi a lo tung a zawlnei hnenah a lo hrilh lawk vek. Bawipa Pathian nih a thimmi miphun, a dawtmi miphun, ai hammi miphun kan si caah kan vawleipi in profet hna, vawleipi hlan lio vawleipi thawk kan a profet hna hmangin a rak phuan dih cang. Zawlnei Jeremiah te, Ezekiel te, Hosea te, cu. Sawi mahse a ziakin um mahsela thlarau aṭanga hriattirna lo chuan a chhui chhuah theih chuang miah lo. Cu ca cu chim len ko man sun thiam thlarau nih fian a pe a ra a si. Cross tu chu boral mek tan chuan atna ni a. Vailamtahnak cu a tang liomi kan ca cu thumnak phung a si. Keini chaklam fa tan chuan Pathian thil ti. Kan nih kha lam mi kan nih ca cu Pathian thil ko. Voinia ka soi chian du chu Israel nei Isua tel lo hin a um thei lo. Cu ca cun Bawi Jesuh tel lo cun. Calvary tlang ah Isua Krista thisen DNA tel lo hin a Israel thei lo. Calvary tlang ah khan Bawi Jesuh Khrih thisen tel lo cun amah. Tam takin Sabbath ser kha Israel na maw, Judai ram a pen a ser ta te maw, Israel na an tia an i lo, bo na zo. Sabbath ni ul zong kha Israel na kha maw kan si a si. Chuvang chuan Judaism ni lovin kan buaipui hi Lal Isua Krista hnam bo te zongtu Israel dik tak khi kan buaipui zawk. Bawi Jesuh Khrih nih a kan khawmsawmmi Israel dik tak si tu kha a si deuh. Tuna Malaysia le Ephraim a nam Joseph a chungte nih in hre ve bawk si. Kan unaute Israel ram a pem a serte tana Isua Krista phatsantute pawh hian an phatsan taktak dawn lo ti hi chu kan indan tlat. Atu i aw Israel ram i um Bawi Jesuh Khrih a hlaw cuahmah mi zong nih khin hmailei cun an sawl taktak ti lai lo ti khi ka um. Khawvel in hnam bo Israel dik tak kan ni ti an hriat theihna turin phak rual loin kan unaute khu an lo pek hmasa mai ni ka ring. Mah ca kan vawleipi Israel thlah kan sinak kha an hngal te hna nak ding caah khika ah khin Bawipa Pathian a rak thlah chung hna ve a si ko. Soi tur a van tam em unau tu. Tam ngai te. Israel ram ah sang ni 80 ah Lalpan min tir a. Kum thong ni thei le takhat Israel ram ah Bawipa a thlah. Ei Pu Lalate, Mafelite, kan chungkua le kan rawngbawlpui mi 15 kan kal. He Pu Lalte, Mafelite na kan riantuanpi hoi 15 maw? 2015. Oh, kum thong. 2080. Kum thong ni na dei dei kan. Cudah cun Pathian nih lal hnam bo te zong tu khan thil ti tur min pe. Cuka cun Bawipa Pathian nih thil ti ding mi miphun tlaunak ko ding na Pathian a Jordan lui kam ah cross phun tur keng rawh. Jordan tiva kam ah cross tung ding tu kan. Kan kal dawn ṭep ah Lalpa Pathian in Samuel a kaltlang in cu cross cu lo kua tir lawk vek ah. Cu ca cu kan kal lai ti ah khan Samuel a hmang in cu vailamtah cu timhtuahnak a tuah. Thlawhnak phur tur pawh khan fit thum vel a sang khan nia a lian ang reng bawk sia a sen in kan siam a ta cun Hebrai ṭawng in i lal ram lo thleng rawh seh ti kan ziak a. Cucu vanlawng chung i van phurh awkah le mah cu vailamtah te cu pe thum hrawnghrang vial ka si selaw pe thum thum hrawnghrang cu zah hna le a sen in Hebrew holh in na pennak tlung cang ko seh ti ca kan ṭial. Engatinge kan ti cun Jordan lui dai kai ah ramtiang Kanaan luhpuitu Joshua kha tunge ti kan ngaihtuah ngai. Cu ca cun pan kammi ram pannak ding ca cun Jordan tiva khatan in khat le rakap tein cuka ram cu pan cu hau ding. Mosia thla ah Pathian in a ram tiang ah Israel hnam 12 le hruaitu tur a thlan Joshua kha Joseph tupa Ephraim hnam mi. Joshua kha Israel miphun phun 12 hna a taumi kawl ding caah Mahse tunah hian kan hriat angin kan unau Juda te chuan Messiah Isua Krista kha an la hai ve. Atu tiang tihin kan hawi le Judah miphun nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha an hmu kho i an cohlang kho ti lo. Bo chikim a bo te. Tlang phun in a tlangmi hna. Haw chikim a kan haw hunah. Kirnak phun kip in kan kir te tikah cun. Kan unau Judah te Benjamin hnam mi te khu Lalpan a kai tho dawn. Kan unau a simi Judah miphun Benjamin miphun hna. Cumi tur atan cun Jordan lui kam ah cun cross kan phun ta ni Lalpa cu fakin um rawh. Amen. Cu ruangah cun pei Jordan tiva kam ah cun cross tu phun cu hau cu. Judah nu ṭanpui in Jordan lui kam ah cross kan phun ani. Cu caah cun Jordan tiva kam ah cun cross tu cu kan phun. Khawvel mai ni loin Judah te hian he hnam har hun hi ngakhlel takin an thlir mek a ni. Vawleipi lawng hmanh si loin Judah miphun nih cu mi cu ka kan miphun ding si te lai cu ngakhlel. Tichuan Judai ram ah House of Judah an rabbi pakhat Ibrahim Feltan Tel Aviv ah min lo puak a. Cuka cun Judah ram ah cun kan hawipa pakhat nih cun kan chawnh i. E khai kum sang tam tak unau lo in hmu lo kan in hmu cu a va lawm e khoi maw chibai te buk tiang te tia. Kum thong tampi ai hmu ti lo mi kan unau atu kan kan i hmu cu ka sunglawi te kan tuah kan kut i tlai tu si. Tha ti kan la hawa. Ma na kan pate sa chi. Hebrai Bible lian pui pui te min pe a. Hebrew Bible lian pipi na. Kei ni chung copy ka ta. Kan tu chungkhat za. Lehkhabu min pek kha complete savun lehkha scroll a kha e Pathian an lo biak dan kan ti le Pathian Pathian an biak dan le tu thleng an biak dan bu mi lo pe. Cuka caah a pekmi chungah cun pi le pu hna nih Pathian an rak biakmi hna. Chuan independent nation tura hma in lak hun ah Judai ram ah Hebrai ṭawng in in chanchin kan lo chuah char char ti. Cucaah cun Judah ram ah Pathian an biak ning cang kha Hebrew holh an ca in he tiah kan van chuak thluahmah ve lai. Chutiang ah Judah kan unaute pawl nih buatsaih lai mek chuan keini hian chibil tete Mara kan ni, Lai kan ni, Chin kan ni, Mizo kan ni kan ti chuan kan la bo zel tina. Cutluk in kan hawi le Judah miphun hmanh nih timhtuahnak an rak neih cuahmah lio ah nang le kei hika ummi nih keimah dah ka si, kei lai ka si, Mizo ka si tiah a phun ve tete le kam in kan rak ṭan cun kan tlau chinchin lengmang lai ti. Hetiang zong zong hi tiang ah YouTube ah te TV ah te Mizoram a soi ka chak em em. Ti la ti ka lo ngaihtuahna kha Lalpan Mizoram aiin khi lampang khian hmasa zawk a lo ti a ni. Cucaah cun YouTube zong ah siseh, online zong ah siseh, ka bia kha chim ka caak tukmi ka Bawipa Pathian nih a zalah ka le khin va kal ko tiah. Cuvang cun kei nih tuna Chinland tiah Zohnathlak, Zosefa tu le fate zong zong hi kan har hmasa ngai. Cucaah cun kan ram chung i Chinland ram chung mi vialte kanmah Zohnathlak vialte vialte nih hin cucu biatak tein kan dirpi hmasa a hau. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hnenah lehkha kan pe a. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu sinah khin ca pakhat kan pekmi a um. Hemi lehkhabu ah hian kan lehkha pek dan ziahna kha identity referendum kha a um. Mah hika man capek ning cang kha identity. Kan bo dan kan hriat thei chin China aṭanga kan bo dan Chin Hills ti vel Mizoram Kuki ti vel kan ti dan zong zong kan lo ti dan zong zong kha a history kha a mal te te dawt te kan siang vek. Tuluk ram in kan tlau ning a dawt tete kan kan van daw i a donghnak tiang tin ten kan ṭial kan pin. Kan hruaitu pa pawl puzai pawl tluk an hmu khomi UN a ṭhen tur vel te engtin nge ning a ti ai hei kan lo buatsaih vek ko. Cu cu kan unau pakhat zong nih cun UN a zeidah kan phak te lai timi kha tlamtling tein vel UN cu an in pe reng tuah cunglam poi pe to ka ring keimah nih kan in pe mi zong cu. Cuka le rianṭuantu hna cu an i ralring ding cang nain kanmah le kan tu hi kan ṭhat i ralring kan zu. Ah, Mizoram lampang cu kei nih kan ti bak lo in ti cu an kan in pe lo ti na. Mizoram le kam ah cu tin kan i kan nan ti si cu kan mah. Ah, kei nih cu Kuki lan lampang ani te kan la ti cu kan len pe lo. Kan nih cu Kuki mi pe kan si ko cu ti na. Kan thinlung ram keimah nih nih na ni lo phuah cop kol tlat kan tum kha Sinai lei kan thi kha. Cucaah cun kan thinlung chung i phuah chom a simi kan i tlaih peng timi kha Cu ram tiang Josefa ram thar Zoram thar kana na lut tu chuan kan in buatsaih buatsaih lai. Cu ka kammi ram Joseph na kan kammi ram cu lut ko dingin timhlamhnak kan ngei. UN ah te thu ka han soi ve to. Zing zong te ka chim cang i kan chanchin siak ka te ka sem to. Kan thawngpang na khawh na ning ca ca ka thanh cang hna. America president hnenah lehkha te kan pe a. America president si zong ah ca ka pek cang i. Russia ram hruaitu te kan pe bawk a. Russia ram hruaitu Putin si zong ah ca kan China hruaitu te kan pe bawk a. Putin ca kan pek cang i. Modi hnenah pawh kan suk a. Prime Minister Modi si zong ah ca. Prime Minister office ah kan nihna lehkha identity referendum kan pe dei. Prime Minister office ah khan kan sinak identity vialte ca kan pek dih cang. England Prime Minister le Queen hnenah lehkha kan ziak tuah. England Prime Minister Queen. ai thei to keimah nih kan in lei. Ca le kam cun ai ready cang kanmah le kam tu. Cu vang tak chuan tuna kan thusawi le kan program ne hi helai Chinland government lama kan hruaitu te CNF te CNA te ZRA heng zong zong te pawh hian hren ngei ni se voi nia hi ka ruat. Tu ca cu kan chim cu CNA te hna Chinland government te hna nih hin le ZRA te hna nih tutan in kan chim mi vialte thei ding a si ti kan duh kan duh. Hriang khan Baptist Kohhran biakinn ah tuna program um mek hi chunglam program nih ti lo hre seh. Hi hriangkhan i hiti program kan neih cuahmah mi kanmah program si lo cunglei program a si ti kha hong kan theih piak hrimhrim na si ti kha kan duhmi si. I ram pawl duh lo hnam le ram cu a boral ko na ti. Na rian a ṭuan duh lo mi ram le miphun cu an lo tau lai ti bantuk. Lalpa tel lo ram din tum hi Pathian huat zong kan. Bawipa tel lo ram ser tik hi Pathian huat zong a si. Engtikah maw ram emaw hnam emaw ka din ang pawh ti ila an um dan sual te an sim lo cun ka rilru ka lam let ang. Zei bantuk ram le miphun hmanh si lo an sinak le an sual an palhnak an i ngaichih ṭung lo si ahcun cu sang lo. Pathian in zawlnei Jeremiah hnenah a lo soi lawk vek tuah a min din a tum a ni. Mahsela min din tum anga nang le kei hian Lalpa lamah kan hawi a, sual sim a, kan thinlung khauh tak te kan tih lem lo chuan Lalpan a rilru a lam let dawn tlat. Jeremiah sin a rak chim cang cu te, cucaah cun nang le nih zong ka bantukin kan thinlung kha kan kanmah te kha kan theih i sual sim timi kan kaltak lawnglawng ah khan Bawipa Pathian cu palh ah kan Chuvang chuan tun hunah hian hetah kan lo kal a, Pathian in min rawn tir a, tichuan kan hawng anga, kan hawn ve leh pawh press conference te kan nei anga, kan lo kal chanchin te leh e khai e khai ani chu mawle Joseph-a tu leh fate kan lo nih a va lawmawm em an lo ti vek e tih report pek kan duh. Tutan hi kan konglam vialte kan tlung lai i kha kan sining vialte kha report kan pek te tikah cun ee Joseph tufa lawng te an rak si ko hi ti i an von confirm te lai kha kan i ngaih bak mi si. England Prime Minister pawn lehkha kan pek cu chhanna min rawn pe a, chu chu a file in ka rawn keng a, han hmuh ve hrimhrim cu ka dawm mahse kan theih lo mai. England siangpahrang khui sin ca kan pekmi kha an van kan leh le mah cu kan lehnak ca hrimhrim cu hmu ve hna u ti kan in duh tuk hna nain kan philh sual lio. Hmun te le hmunpi te a kim hmun ah Lalpan engkim hi a ti fel dawn a, chuta tan chuan tunah hian keini mi tlawm tete hei Zoram Thar Zofa te lai relna hi NGO in registration kan nei a. Cucaah cun tin ni le caan a tin te tikah cun kanmah zong he tonnak ding ca he timhlamhnak kan ngei ṭhan ko hi. He pawl hi pawl lian ber le ropui ber a ni a. Cucu pawl lian le lianpi a si te lai. A chan cu khawvel pum a sofa te zong zong member awmna vek a si. Cucaah cun vawlei pumpuluk i Lai ci ruang paohpaoh kha zohnak thak paohpaoh nih kha. A member kan tam ni cu ka bang in register a zia chi ni lo ma. Mak tak kan si te ko lai. Register a zia ngai lovin Register Lalpan a chinchia hnam te a hruai khawhna tura mal a tu mai kan. Bawipa nih a thimmi phun a Bawipa Pathian sin ai register mi mi kan si te lai. Chuvang chuan Mizoram ah pawh kha puzai chhawna te pawl khai ti em tiin zong zuk zong la member in hmu lo anga hran pa in mahse ni vek tho. Puzai chhawna te ko kan si pa ti zong te zong khan a tham ka kan thei lai lo ni. Pawl in daidanna te, kohhran in daidanna te, politics in daidanna te, chi hmang in daidan te Pathian in tawk dawn. Khrihfabu pakhat le pakhat i dannak siseh, miphun pakhat le pakhat i dannak siseh, politics ah pakhat le pakhat i dannak hna siseh, khakha Bawipa Pathian nih a pommi phun cu a si lo. Khawvel in min hriat dan tur chu maw a hnam thlan House of Israel Joseph a chung te khan lo nia lo maw le. Vawlei pi nih kan theihnak hnga ding tu cu Joseph ci ruang cithlah tu le fa kan sinak lei kam tu cun vawlei pi theih kan si te lai. In hoi chapo lar tong chu ta chuan Pathian in kan nihna tak a min tun din hunah chuan sacrament sin hunah Africa ram an kal hunah thil dang soi vak a ngai lo bang in hmel an hmu a Pathian ropui zia an hmu mai dawn a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Cu kan Pathian mi vialte cu tlam tim te tikah cun aw Mirang ram nan kal tik zongah ramleng nan chuah tik paohpaoh ah khan mi nih khan ee Pathian thimmi miphun an si mu ti kha an in theih te ko hna lai. Chuvang a nih ka ring America ram ah te pawh khian helai ram atangin Pathian min pem tir char char a, Michigan ah te, Indiana te, Maryland ah te, keimahni Josepha tu leh fa te kha kohhran tam tak tuin an kan din dawn. Cu ta cun a si ko lai ti ka ruahnak cu um. American ram ah khin state tampi ah a ken ka pah miphun kan chungnak zong khi cu ruang ah cun a si ko lai. Mahse America ram ah khan Josepha tu le fa te kan in ti an la hre lo. Asina belte cun America mi ummi kan unau hna cun Josepha tu le fa ka si ti kha a Keini cu Halkha lam kan nia, Tidim lam kan nia, oh, Chin kan nia, Falam kan nia. Kan nia dik lo ni kha kan la phut rih ma. Ema vak min la ngai rih. Zeihmanh ka ka chim ko kan min zei kan Lalpan rem a ti chuan hei kan pa fa in America ram ah July thla te hian kal te kan rilruk deuh a. Hi kan pa hna nan Bawipa nih rem le cu July thla zeta cun tawn khan kan i tim ṭhan i. Cunah cun Joseph tu le fate biakinn hrang hrang ah khan an kal kan duh. Cucaah cun Joseph tu le fa vialte a simi zuet biakinn kip ah kan kan pa fa. Innchung te nong chuan in ei pusa e te kha lo kal tir nge nge ro paisa te ko lo tum sak ro. Nan chung kan na tum sual se sun ka e kai za chom pa te pa fa kha tangka na rak ṭhen te lo tiah nan rak kan ti piak te hi lo. Amen. Hallelujah. Amen. Chu vang chuan engkim mai Pathian rorelna chu pawh chu kan mihring ngaihtuahna mai pawh ni thei a, Pathian remruat pawh ni thei a, eng pawh ni sela i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la. Amah chu ring la, amah na ti vek ang ti kha pawimawh. Cucaah cun zeizong vialte kha na zeizong vialte kha Bawipa kut ah chia law amah nih zeizong vialte a khan piak ko lai ti na khan i hngat ko hna sih. Hi kan hruaitute nih beisei angin tlem azawng hmun danga ka lo sawi tawh thin i ram le hnam dinchhuah chungchang ah thu tlem nei kan duh a. Nan hnam i ka sei ning ngaingai khan cun ka si lo. Asinain keimah nih ka vun chim ka van duhmi cu ram le miphun phun a van i sem ning kongkau te tawi tein cun ka van duh ter. Hei ka pa nen hian Pathian khawngaihna zarah UN lamah te platform lian lutuk lovah chuan thu kan lo sawi tawh a. Ka pa he hin UN te kam zongah khin bia zong rak chim len ve bal cangmi kan si. Chutah chuan kan hmelhriat ṭha deuh mai Joshua Cooper tih hi a awm a. Cuka cun kan ka kan hngalh theihmi a kanmah he naihniam tein ummi Joshua Cooper timi he kan Cooper ani khan a sawi ṭhin a, kan ram leh kan hnam chungchangah hian i UN in kan thu leh hla an ngaihthlak hma hian ram chung hi kan inchinfel phawt a ngai a ti ṭhin a ni. Cuni cun UN he pehtlaihnak biatak in kan neih hlan ah ram chung hi felfai tein kan i ti hmasa a hau ti kha rak kan chimh bal lengmang tawn. Cucu Manipur emaw Burma buai hma daih a ni. Cucu Manipur kon maw asiloah Burma kon maw a buai hlanpi bia kha rak si zat cang. Kan buai hma ka chuan UN ah hian Chin ang te, Lai ang te, Mara ang te leh hnam hrang hrang ang khan referendum te kan lo theh lut tawh thin a ni. Cucu UN ah khan Chin ti bantuk Mara ti bantuk buainak vialte kha UN ah khan rak theh mi kan rak nei bal lengmang cang. UN hian tute nge kan nih ti hi an hre lo a ni. UN nih hin aho ti dah kan si ti kha an rak kan hngal taktak lo. A chan chu identity hrang hrang nihna hrang hrangin UN kan lo dawr thin a ni. Cucu identity dangdang cio in UN kha a kenkip in a rak dawr cio. Kan rak sul ko hna. Chuvang chuan nihna min pe dawn se self autonomy kan lo duh ang te kha min pe dawn se tute nge an pek ang? Cucaah cun sinak taktak kha UN nih hong kan pe taktak ne selaw ahote cu dah a pek hna hnga ahote min in ti kha biapi ngai hna. Manipur a buai a, Manipur a buai khan pui an mamawh em em a, Mizoram te pawh min rawn pun nasa a, CM te pawh an rawn dawr a ni. Manipur a buai lio khan bawmh an herh hringhran i Mizoram zong atu le tu an rak kan dawr lengmang kha. Mahse Mizoram pawhin kan pui dawn pawhin India ram pawhin an pui dawn pawhin identity pakhat tel lo chuan an dawr thei miah lo a ni. Cucaah cun India zong nih bawmh hi seh ma bia seh Mizoram nih bawmh zong kei seh na bia seh identity ai khatmi dah ti lo cu bawmh kha a bak lo mi si. Chuvang chuan khami kal zelah khan Zo United a lo piang ta nih kha. Cu mi bia cu bia bia ka lengmang dah kan timi cu Mizo United timi bia hong chuak kha. Oh, Zo United ti cu sap ṭawng na tel hram a nih cu. Mirang bal kan tel mi si cu. Mahse kan. hriat chian em em chu heng identity hrang hrang kan lo vawn ngheh em em, humhalh kan lo tum em em a hi kan ram thendarhtu leh hmasawnna daltu a ni. Cu cu identity dangdang cio mah le identity cio sinak kha kan i tlaih ṭhup mi nih khan kan ram sinak funtom lo a kan ṭhektu a si. Kan lulu em avangin le cu hnam nihna hrang hrang hmanga kan lo indo nasat em avangin Lalpan harsatna hmangin min sawi khawm ta ni. Cucaah cun chim kan ngei lo tuk ruangah cu bantuk nunphung kan rak neih ruang khan Bawipa nih harsatnak hmangin a van kan training ter mi si. A na kan ti a kan torpui tak zet cio a rei lo te hei a hmun ah kan ron om pawn hreawm kan lo ti pui ngoi ngoi cio a. Caan rau lo te a si ko nain a fak ngaingai si. Hi a hmun ah kanmah zong kan hong phak nih kan in tuarpi ngaingai ve ko hna. Manipur kan kal hnu khan mittui nen thu ka soi a ni. Manipur ka phak lio zongah khan mitthli he bia ka chim. Mahse cu mi piah lam ah kan hmuh tur cu Pathian thil tum hi a ni. Cu pin le mitthli pin lei ah kan hmuh lai dingmi cu Pathian thil tum, Pathian thil tum hi a si. Isua Krista kha min tlan tur chuan eng nge ti hmasa ka ngai, van ropuina kalsan a ngai. Bawi Jesuh Khrih ka sunparnak conak ding caan thil ti khawh ṭhawnnak a nei ma ding caan cun van sunparnak kha kal tak hmasa hau. Hriawm tam tak tuar in tlannak hna a thawh phawt a ngai. Harnak tampi tuar hmasa in khamhnak rian kha ṭuan hmasa a hau. Chanchin ṭha khawvel ah a dar tur khan a zirtir te kha ti duhdah an tawrh phawt a ngai. Vawlei pumpi ah thawngṭha bia von karh dingin zultu hna nih khan harsatnak le sawhnak an tuar hmasa a hau. Chuvang chuan he harsatna hmang hian Zofate Lalpan min sawi khawm mek a ni. Cucaah cun hi harsatnak kan ton cuahmah mi hin Zofa mi vialte hi Bawipa nih funtom a van kan duhmi hi a si. Chuvang chuan a lulun pawl kha ni tawh lo hram i tum ang u ti kha. Cucaah cun a chim ngai lo pawl si hrimhrim kha hohmanh nih ti ti hna hlah seh ti kha Khrih nih kan duh hna. Keimah nih agenda bik dah ṭha i Pathian agenda hi ngaihven tlang ang u. Kanmah agenda kha biapi a chia ti loin Bawipa agenda tu kha biapi a chia cang hna usih. Chuvang chuan Pathian thil ti tum a nih chuan keini chu i ral ngam ang u. Hei aw. Hei le chen kan tuar tawh a, kan tawrna hi a thlawn lo nain Pathian thil ti tum ah hin a hlawhtling ngei thei nain in pumpek ang u, in surrender ang u ti kha ka ngen duh ceu a Hi ni. vialte hi kan tuar cang i cucaah cun Bawipa thil timi a hlawhtlin khawhnak hnga ding caah kan kanmah le kha a sungkhan hna usih law kanmah le tu kha Bawipa sin in hna usih ti kha chim ka duh si. Tuna Chinland government te pawh a rawn ding a, Chin state te pawh a ding a, ni e a lawmawm kawng tam tak ah a hui khawm ceu. Phun tampi a Bawipa nih kan funtom an duh hna. Amaherawhchu Chin ringawt angin UN hi han dawr ta ula, tuna Manipur a thil thleng Zo United te nen hian le heta Bangladesh a lo tuar tawh kan Zo hnahthlak Zofa te tho tuar te nen khan hnam khat vek kan nihna anga UN kan dawr chinah chuan nghawng tak tak a nei tawh dawn a ni. Makhitin ningin UN lai khin va dawr khi le kan zapi tein pumkhat kan si hnu in UN kan va dawr te tik kan zoh ti bet ah hi ti kan zapi tein UN kan dawr te tik a let in hmual a nei te lai. In lo en ni en lo ka hre lo a, Charity for Myanmar nih kha ka host a. Charity for Myanmar timi kha ka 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 zoh i Kha kha Mizoram in a min hriat larna hmasa ber a ni. Kha kha Mizoram nih tampi an ka hmasa hmasa bik ka si. Bia chimnak kha keimah zong ka hannak ka si ma ka kha. Khami Charity for Myanmar kha ka duh vanga host ka ni lo a min rawn sawm a, chuan khami kal tlang khan Zofa Zo hnahthlak hmun hrang hrang USA, Australia leh Mizoram a mi khan he Zo hnahthlak Zofa te hi thinlung a hmun khat kan ni tih kha khami khan in a rawn nem nghet nasa em em a ni. Kha kha keimah nih ka duhmi ka si lo anmah nih an van ka sawmnak hi kan tuahmi kha si le cucaah cun Mizo Zo hnahthlak ti Mizo thilruang pawl hi hmunkhat ah dirpi kan herh tinak kha biatak tein khan i kan thinlung ah kan i kha si. Cuticun harsatnak dang a rung kal leh ah Manipur ah kan hre ṭheo ah khami avang khan charity hran an organize leh ah cuta pawh chuan kan tel ve leh a ni. Cu nih cun a van hrilh ṭhanmi cu Manipur ah kan van kal ṭhan le kan nih khan phun tampi in bia a van chim ṭhanmi a um. Lo theih loin thil tin a Zofate chuan in an beiseina awm chhun ah chu tuna la dam tuna la dinhmun la ṭha em em Mizoram a nih vangin Mizoram sorkar pawh min rawn bel nasa em em a ni. Cucaah cun kha dirhmun ṭha lo pawl nih khan Mizoram cozah cu a dirhmun ṭhat lio ah khan biatak tein a van dawr lengmang hna ti hi. Mahse maw Mizoram pawh hi tiang rengin kan dinhmun a ṭha in kan sawi thei lo. Tu hnai mai ah Mizoram pawh leimin avang leh khuarel khuarel chhiat avangin harsatna nasa tak kan tawk a, puitu kan mamawh chho ve ṭan a ni. Cucaah cun Mizoram zong hi atu bantukin a ṭha peng la lo. Nai ah kan theih ko. Cyclone Himalaya nih ṭhalak te a ṭhalo lak te a van den caah harsatnak tampi kan tong le cu ahcun puitu timi bawmtu kan herh hrimhrim kha. Chuvang chuan Zofate hmun tin kil tin ami tunah hian e lai ho in pui an ngai anih hi aw a Kuki ho in pai pui an ngai anih kan ti tawh lo. MZP YMA phei chuan Mizo tih tawngkam hmang duh tawh lovin Zofa tih em hman tawh tur. Zofa hi Zofa tih hlir tawngkam hman tawh tur tiin thu an pass nghe nghe ni Mizoram ah. Zofa timi kha Mizo mi timi kha an thlen diam an lak diam cang le Zofa timi rumro hi an i bak cang lo. Mahse kawng hi a harsa em em a, a then in tlemin Kuki kha dah hram ula, Chin kha la dah hram ula an la ti ve chang chang a kan identity kha kan pui ve thin a ni tiro. Kha ca kan va tlawmpal in ka man i Kuki timi te kha van chia ta u, cute cu van chia ta u, nannih tu cu cute cu van chia ta u kan timi kha kan identity chia kha kan ui ngai tung le paam kan ti tuk le a poi tuk. Oh. Kha kha Pathian in thil ti tum a nei vangin hei nizan ah pawh khan taksa pumkhat kan nih thu kha ka rawn sawi tawh ta. Pathian thil tum a si. Nizan cu kan chim cang. Taksa pumkhat kan sinak kha zan ah zong thiam ka chim cang kha. Ban ṭangkaina le ke ṭangkaina le lu ṭangkaina kha an nep phah dawn chuang lova. Kuki le lai le khang kan nihna identity hrang hrang kha a bo a ral vek dawn tihna ni lovin a pawimawh ber chu taksa pumkhat a nihna lai ah khan he Zokumu Zofa kan nihna hian kan inpumkhat phawt chuan Sorkar hrang hrang Mizoram a ni emaw, India a ni emaw, UN beng thleng a thleng ve tawh dawn a ni. Cucaah cun kut le ban le el le paw le lai ti zong kha a zeizei kha si loin pumkhat si pum a simi tu kha biapi si i cu pum a si nih cun zu en i bia a chim khawh te tik i pual a neih te tik kha biapi mi cu a si ko. Zo United ti hminga India an dawr khan India khan mak kan lo ti ni Delhi government khan ka puang a sorkar khan in mak kan ti ni identity pakhat a voi khat min dawrna an ti ni. Zo timi min in Delhi i ka bantuk ka chim lio ah khan keimah zong ka chim tikah cun mak an ti le a ruang cu a voi khat a kan dawrnak identity hei si hi an ti le mak an ti hei. Chuvang chuan hei tlang hrang hrang a um te hi geographical area pakhat a um kan nih angin hnam khat thla khat kan nih ti khawvel kan hriat tir a ngai ni. Cucaah cun hmun kip a lenmi hi vawleipi theih in miphun pakhat pakhat kan si tinak kha vawlei theih in kan aa caan a za ve cang. Chuvang chuan vawiin a kan zir ka pa in a min hrilh a hi a pawimawh em em na chhan chu Zo tih kha Mizo atanga lo kal a ti lova, Zo tih kha hei a Zo hming kengtu ta bik a ni lo a, Joseph atanga rawn chhuak Zo identity zawk a ni tih kha kan zavai kan chian tlan hunah chuan inthen hranna a awm tawh lo vang. Amen. Se, cucaah cun Zo timi zong hi keimah ta bik kha a si bak lo le Joseph i a rami Zo timi te kha lak in a rami cithlah kan si ko caah khan kha vialte kha hmunkhat te ah kan van cohlan ṭi khawh te ti ka si ahcun pual a nei tuk te ko lai. A tawp ber ah chuan thinlung hmunkhat pu in, rilru hmunkhat pu in, tu pawh in dawr a nih pawhin Chinland Government a ni emaw, Mizoram Sorkar a ni emaw, UN a ni emaw, one voice, aw pakhat, identity pakhat in dawr a ngai a ni. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu UN ah siseh, cun a dangdang zong ah siseh, Chin Voice timi zong ah siseh, Chin Government timi zong ah siseh, a zeizong vialte ah khan hmunkhat ah identity pakhat in bia kan chim te lai timi kha ka kha biatak tein kan chim cu si ko. A kalkawng cu a la thui deuh hlek a, mahse a ngaithla chin. Vawiin Pathian mi te tal hi cu chiang ila, hemi humanitarian aid kan mamawh te, kan mamawh hrang hrang ei le bar kawngah te, sikul kawngah te pawh mamawh in nei nasa tih pawh kan hria. a lam belte cu a hla deuh rih kho men le hihi kan minung nunphung ah hin kan pumpawcawmnak ding kongkau ah siseh, siangkainak ding kong sakau ah siseh, thaithawh zanriah ti le rawl kongkau ah siseh, a zeizong vialte zong ah khan kha harsatnak zong khan kan din rih khawh men le a lam belte cu a hla deuh rih kho men. Chin Chinland government te pawn hma an lakpui cheu a, nangmahni pawh NGO ang te pawn aw in la neih a ngai anga, khang in zawmkhawm pawl te pawh khan thu in la neih a ngai anga. Chinland government timi nih nawl an van neih tikah cun nanmah zong nih khan nawl nan van nei ve te lai i kha nih khan biatak tein bia ka van chim khawh te lai i kha kha khan nawl vo cu um te lai. Mahse ka ṭawngṭaina le ka ngenna cheu cu In dawr Chinland government a ni emaw Chinland government te pawh kan ngen anga kan la titi pui anga tu pawh kan dawr a nih chuan khawngaih takin identity hrang hrang ni tawh lovin hnam nihna pakhatin dawr tlang ang u tih kha ka ngen duh cheu a ni. Keimah zong nih thlacamnak in zaangfah van in nawl kan duhmi hna cu Chinland government zong siseh cun Chinland cozah zong ka va sin a bia si law mi zei paoh ka kan dawr te hna lai tikah khan mah le pengtlang miphun kip nunphung hoih in dawr loin kan zapi te huap miphun pakhat min in dawr te hna usih ti kha zaangfah van in nawl kan duhmi hna si. Hla ka sak tur hi Upa Lalnunpui Hrasel phuah a ni a. Hla ka sak dingmi hi Upa Lalnunpui Hrasel phuahmi si i. Ani hian Zoram Thar Kanan kan luh dan tur hi lo hmu lawk vek a ni. Ani hi Zoram Thar Kanan timi kha a rak hmuh chung chiat cang i a phuahmi si i. Mahse lut tur chuan thil ti hmasak nei a ngai a. Mah belte cu cuka hmun i van lut ding caah cun kanmah le kapa thil ti hmasa a hau mi um i. Sinai lei thin thlak ngai ni a ti ni. Sinak vialte kha thlak hmasa a hau. Kan comfort zone maw a nuam kan ti te, kan identity lo von pe ṭang ṭang te, kan ngaihdah te, khang ho Pathian thu nena inrem si lo kha kan thin thlak phot a ngai ni. Kanmah pumpak ruahnak a ṭha kan timi kha Bawipa ruahnak a rak ṭha ṭung lomi kha siseh, kanmah le kan miphun kha hetchet tiah kan dirpi pengmi hna kha Bawipa mithmuh cun a rak ṭha ṭung hlah seh kha thil vialte kha thlak hmasa ta dih a kha. Hallelujah. Chuvang chuan Pathian ram thar Zoram thar Kanaan um dan tur ropui lutuk he hla hi puang chhuak a. Cucaah cun Pathian ram thar Zoram thar timi kha hi hla nih hin a van hrin chuahmi cu si le. Cucu Lalpa ropui nan kan sak. Cucu Bawipa sunpar kan ding caan kan sak lai. Tuipui sen kan hong kan tel tuah a thale ram mana zo mek e Sinai tlang nun zia cu kalsan in dai ca ram panin a pek mek e Kan khua mek ram thar lo lang tur cu thuthlung. Afen thusawitu hi sawm che. Kan hun tawp kan lo hnaih ta der mai a, tun hun bak chu zanin chauh kan nei tawh dawn a. Kan caan a ti dengmang cang le atu pin ah hin zan lawng lawng caan kan nei cang hna le. A awm lutuk mi tam takin e chutiang pawl chu niang e chutiang khatiang chu an niang ti in lo sawi pawh kha kan hrethiam lutuk cheu. A awm tuk ko aw te cu cun Mizo te cu cun lan kan lan ti zen zong kan a awm tuk ko kan thiam tuk ve re. Mizoram a kan tor tho ania. Mizoram ah pawh hmun tinah kan kal a, pawl chhuak a mi an ni saw, kal sual a mi, min lo ti sek thin a ni. Mizoram hmun kip zong ah kan kal le kha bantuk in bia kan van chim tikah khan e Khrihfa hmun pawl chuak kal sual tiah a kan titu hi an tor ve ko. Thudik lo hi cu kan nui liam mai mai thei a. Asinain biadik lo simi cu kan hei mi le kan hei mi cu kho men men ve ko. Thutak hi cu ding chuak nge nge ti kan hriat. A dir hrimhrim ko lai ti si kan zumh mi cu si ṭhiamṭhiam. Mihring hi kan tlawm a ngai ṭhin a, kan ral a ngai ṭhin a. Cucaah cun minung hi tangah kan ṭhum ta zong khi kan cang ve. Krista ropui zawk nain keini cu keini cu kan tlawm a ngai. Bawipa Pathian a let nan khawhnak hnga ding cun kan nih tu cu tangah kan i thlak hmasa hna ve. Mahse Krista lanna piang ah keini pawh ropui in kan lang ve ṭhin. Lalpa cu fakin um rawh seh. Asinain khat lei ah cun Bawi Khrih a lalnak ah hmun poah cun a sal le kanmah hna zong in cungah kan cawi ve to Bawipa nih sunparnak co ko seh. England ah sayan khan kum sawm chuang kan um a, rawngbawlna pawimawh tak hei kan pian tirata ka hriat chu chanchin ṭha hril hi ni. England ah ka chim cang bantuk khan rawngbawlnak kum hra reng lo kan um tikah biatak tein a ropui ka timi cu thawngṭha biachim hi a si. Ka nu le ka pa hi Synod Mission Board hnuai Presbyterian Kohhran in hriang ah Synod cu lian ber a ni a, cumi hnuai ah chuan kum 30 dawn missionary hna an thawk a ni. Ka nu le ka pa hin an theih hna lai. Mizoram ah cun Presbyterian timi cu a lian bik a si i cu a lian bik lawng si loin Synod timi le bang cu a lianhnak a donghnak cem si le cuka cun kum 30 reng lo missionary rian a ṭuan cangmi an si. Ka pa phei cu Presbyterian ruhkawl ka nia ti kher zel ṭhin i hma ka cuan maw? Ka pa hna cu Presbyterian a ruh tum tum tampi ka si tiah a caan caan le bang kan ti tawn. A kohhran mi zia le a synod zia cu hma chuan in England ah khan Presbyterian kohhran inkhawmna tur a um lo a, kohhran kan din ah Independent Presbyterian a la ti hram hram a ni. A Presbyterian tlaihchan ve ning hoi cu England ah cun a hong ciammam te daw. Cutin a tum tampi ka si tiah timi cu England ah cun Presbyterian cu um ve hoi ti ṭung lo le a van ti ve mi cu local Presbyterian ka dirh na a ti ṭhiamṭhiam ko ni cu. Chuvang chuan heta kan rawn haw a awl chhuah kal sual min lo ti sek hi chu a chang hi chuanin min hre chiang tu tan chuan a than an thlak a, amaherawhchu kha kha kan background tlem ka rawn sawi fian a ni se. Hika pawl chuak kal sual an si tiah chimrel tu hna tum ah khan cun a nih chuak ding khi a vung si hnga nain aw ka cu vawlei kan phung ei chia ve ko hna seh law. Mahse a chan kan hria ni. A chan a chu kan hming put le Lalpan min buaipui tir Zoram thar ti vangin ni ti kan hria. Sinain a ruang cu kan theihmi a um. Zeidah si? Cu a ruang cu zeidah si? Zoram thar dirh ding a si ti hi Bawipa nih an kan si. Amen. Amah chuan maw Zoram thar chu sawi lo politics ah engmah interest ka nei lova ka care lova. A hlan ahcun ve Zoram thar cu celo politic lei zong ah zeihmanh kha cuan ngaingai mi khi ka nei lo. Tin Mizo ṭawng kan ti hemi Lusei ṭawng hi ka hmanna pawn a rei lutuk lo. Atu ka holh lengmang mi Mizo holh zong hi ka hmannak hi a sau ngaingai ve rih lo. English ka hmang nem ber a. Mirang holh tampi cu ka hmang le. English te ka zir tir a, a cang phei chuan keimah hi ka language dik tak chu English ani ka ti deuh thin ani ma chuan. Mirang ca nak hi amah Mirang lila man khi dawh a ka chim duh si tawn cu. Cucaah cun Mirang hi a tum tlang deuh ka thiam mi cu a si le. Chuvang chuan maw he ram le he hnam hi ka vei ngai lo a, ka hre em em lo kan chanchin hi. Cucaah cun ka van chim duhmi cu hi ram le hi miphun hi cu tuk ti cun cu hlan cun ka rak thei tuk lem lo. Ka hriat zong cu kan ron zin cang hian kawng hi a chhe em em ani ti zong kha ni maw he. Cucaah cun ka van hngalh bikmi cu Mizoram zong cun si ko lam a chia tuk ti vialte cu ka philh kho bak ve lo. Tin kohhran a tam em em a Christian kan ni vek ti pawh kha ka chiang a. Cun Khrihfabu kan tam ngai i Khrihfabu hi Mizoram ah cun Khrihfabu hi kan si dih zum lo tu kan um lo ti tu cu ka philh kho ve hlei lo. England a sap ho te, midum ho te le hnam hrang hrang bulah khan Mizoram chu maw nuam lutuk Christian vek kan ni ka lo ti thin a. Cu England ram i kan um tawn i ka chim tawnmi zum lo tu hna kan hawi le miphun kip sin ka chim tawnmi cu Mizoram cu aw a nuam tuk kan dihlak in Christian lawngte kan si ti ka chim tawn. Ka hriat dan kha ni miau kha kha tira chuan. Cu ka hngalh nang ka ka hngalh ning te cu si fawn ko le. Amaherawhchu Mizoram ngei ka hnam ngei ka hnam pui ngei te hian pui kan ngai ni chhanchhuah kan ngai ni ti kha tu hnai lawkah Lalpan min hriattir avanga chhungkua ko haw le kan ni. Cucaah cun cucu ka miphun hawi te le ka chuah ka semnak ka hawi le sette nih hin chan an herh timi tu cu zahan nai te kha Bawipa nih a van ka theihter mi si. Ka English English ping ka nei hre lo mai tia Julie ka nia. Tima? Julie ka English ping. Julie English timi ka si le. Hey, ka seilen na hrim hrim ah chuan mi zong chuan Julie Julie min ti vek ani sa pho pon maw. Sa kim rang pawl cun Julie Julie tin tuan ka pon cu. Chu hming chu Mizoram a ka ron haw chiah khan ka duh tawh lo a, Mafeli ti hi a official in ka in ko tir ta vek ta ni. Cu Mirang ram i Zuli Zuli timi kha zu khi Mirang ram ka van chuah tak Mizoram ka hong phak hnu tu ah cun Mafeli ti kha a let in ka tlaihchan deuh cang. Nama ka har na hmasa ber ani chu. Ka ka harnak bik hmasa bik kha ka ka si ko. Nama har tur chuan kan nihna kan hming ah kan har hmasa ka ngai ni. Miphun ai ṭhangh khawhnak ding cun kan min ah khan kan i ṭhangh hmasa a hau. Kha te kha a bul ṭannak kan sawi ti si. Ka a hram thawknak ding caan ka van chim duh ta cu a ṭha tuk hi. Cun 2012 ah England ah kan um lai khan ka pa a zin a Mizoram ah ram hawng ah. 2022 kum ah khan England i kan um lio ah cun ka pa hi Mizoram in kan hong tlawng le. Cun a ron let le lam England a ron kir le lam ah khan Dubai airport ah khan Pathian aw a hre ta ni. Cucu Mizoram in England le hong kir ah Dubai airport a phak ah khan Bawipa Pathian aw a sin ah phan. I pianna ram ah missionary turin kir le rawh ti kha dong ta ni. Na chuahnak ram Mizoram ah khin missionary rian ṭuan ding na kir ṭhan lai ti kha a si. Kan chungkhua ca kan awi lo tuk a maw ti ra chuan. Kan chung kan kan chung ka kan cohlang ko ba. Kan nu phei chan do bur a teuh lo mai i haw dawn lo hrim hrim a ti ni. Kan nu le bang le cun lih tumpi na kir hrim la lo a ti. England ah Lalpan min ko a England ah pastor hna i thawk a England i kan om hlen na tur ani a ti ve tlat ani. England kan phan cang i England ah Pathian rian zong pastor rian zong na ṭuan cang i England pi cu phei ka hmanh an i ṭhial lo ti bak ko. Mahse a turna kha an nal lutuk a, a hnu March thla vel a a hnu thla khat vel ah khan Lalpan mumang hmangin ti maw a pawl che kha a la aw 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 kha hre ta a, chutah chuan Nehemia bu kha Lalpan a chhiar tir ta ni. Bawipa Pathian nih cu a van chim i thlakhat hrawng a rauh ahcun Bawipa Pathian nih a lungthin chung a bia a chim i Nehemiah cauk kha a van relter. Cun ka pa hi in hre ciang lo mai thiam in ti pa ve tak a nia a ṭap kan hre ngai lo. Ka pa hi a sining tak nan tlai kho lo men la ai pa pak ve mi si le voi khat zong a ṭap pak bal ve lo mi pa bak si. Hei TV vel kan en lai a thil hei lungchia thlak tu kan en a mittui lo tla hi chi lo a ti hrin ani a hru zung zung hrin i a ṭap ngai lo. TV kan zoh i zeimaw zaangfak tuk a si i hnarno a kan ṭum tu hna khi ai zapu si ko ti lai ti zong ah a ṭap tu bak bal. Amaherawhchu kha Nehemiah bu Lalpan a chiar tira Zoram kulh chia din ṭhat a ngaih zia te Zoram ah kir a ngaih zia Lalpan thlarau a hriat tir kha chuan hei naupang chiat ṭah ang tak kha a ṭap ta vak vak mai ni chu. Si, kan ti khan Bawipa Pathian nih Jeremiah ca a van relter i kha i Nehemiah ca a van relter i khati a lungthin chung i bia van chim cang hnu cun ngakchia chia rum ṭah a ṭap thluahmah ko cang sete. Ka nu mang ang ta. Ka nu a khuaruah tuk cang le. Cang kohhran kan nei ve a cuta cun pastor hna tu ka sap kohhran ah khan Zoram thar ti kha soi ta reng mai ni. Cucu Khrihfabu kan nei le cucu Khrihfabu kan nei mi cun Zoram thar ti a thiam bak. Ṭangkai lo lutuk sa po tan Zoram thar ti vel kha maw an hrethiam lo hrimhrim. Mirang Mirang pawl ca cun Zoram thar te ai chim sek le mi kha zeihmanh an theih hrim an thei lo kan thei bak lo. Ka nu khan kum hnih a do ani. Aw, kum hnih zet kha a pawmpui duh lo ani. Ka nu nih cun cu bia cu kum hnih chung bak kha a cohlan pi duh bak lo. An mutun pun le lam hoi kher zel hrin ani. Chutiang tuk cu. Te bak te bak ka chit ton. Zoram thar se ka hrit lo hrit lo an ti tlat zel ani. Zoram thar timi bia ban chim bak ka thei duh lo ka thei duh lo ti bak zel. A huat tel em em cu politics a soi tel kher kha ni. A huat khunnak pakhat cu politics a chim chi ve zel ca ko si cu. Missionary ve si Pathian thu soi ve si hong a politics i soi ang eng tan man ti lo che lo ti thin ani. Pathian rian ka tuan pa hei ti missionary rian tuan ka tuah pa hei ti tung i nai ngai zi tel chi zel kha ka nu a huat thu tling zel. Tichuan hmeichhe rual kan nia keini chu kan ka nu thu ang ang kha kan nia ka nu in i pa hi e a sawi hi ngaithla miah su ti chuan tumah khan kan ngaithla tha duh lo a ni. Kan nih hi nu kan si hna le ka nu nih khin a chimmi khi kan ngaih duh bik le bik khi kan si ve tung le ka nu nih na pa bia reng reng ho hmanh ngai hlah kan ti cang cun kan i zumh dih ko si teh. Mahse tawi zawngin ka sawi anga khatiang taka Lalpa ina a hriat tir ani tih ka pa nun hi kan kan sawi let tuk a ka pa nun ah hian Pathian thil tih ropui lutuk USA a kan awm dan te UK a keini chhungkaw rethei lutuk thin a kha khatia ram ropui hrang hrang kan awm dan te Pathian thil tih ropui kan hmuh nasat em avangin ka pa hian Pathian a be pawp tih erawh chu kan ring a ni. Bawipa Pathian rian ruangah Suet ram te hna, England ram te hna ah hmun dangdang ah kan van um ve tikah khan a ka khuachia khua kan van ruah ṭhan ve mi ahcun ka pa nih hin Bawipa Pathian rian hi a ṭuan ve tuk caah hin Bawipa Pathian hin an i chawn ko la timi cu kan lungthli hin cun kan zum ve bak fawn ko. Chuvang chuan a nupui fanau chuan do tlat mai la, amah khan luhlul lui tlat a, Pathian kohna khan a chian em avangin a tawp a tawpah chuan awle haw mai rawh kan ti ta a ni. Cuticun amah khan fian tuknak um ve cang a caah khan a donghnak ah cun kan el len ko kan nu zong nih cun el len ko nain a tawp a tawpnak a donghnak ciammam ah cun Mizoram ah kan hung tlung ding ko si te. Tichuan 2016 January ah khan airport ah ka nu nen apa chu kan bye bye ta ni chu. 2016 maw? Thong hnih le kum 16 kum ah khan ka nu he cun airport ah bye bye ti kan Keiman ka thla motor ka khal thin a, keiman ka thla ah ka tikhanin ka nu nen kan thla ah an innkhua ah an lung kha len hmel lutuk a hei in then len tur ni duh deuh khan an in then ani chu a chan chu ka pa kha a dong a mahse hawpui kan tum lo nangmah nih dong ai ti tin ti rawh keini chu kohhran kan lo enkawl chhunzawm ang kan ti ni. Cuticun ka nu le ka pa cu airport ah cun an i kup le kha ti khan an lung kha a leng le kha ti khan an um le ka ti khan ka pa cu a hung tlung le asinain ka nu le keimah lungput tuah cun ka pa cu na ti ti ko va ti ko sal va ti ko law England ram ah kan nih cu kan um tho la le kanmah um cio kan um ko hna si ti kha kan biachah si. Tichuan 2016 atang chuan tikhan a parole kan ti mai ang chu in hi Pathian zarah Mizoram ah kan nei hman a, kan lo sa a, e ka nu leh pan tar hun an awmna tur kan tih kha nia, amaherawhchu tunah chuan chhungkua in kan awm ta a, i khami ah khanin amah in rawngbawl hna kha rawngbawl pui hrang hrang nen khan a lo thawk phawt a ni. Ria in kha kan rak sak mi te ko le Cuka ah cun kan chungkhar ten kan ngak ti kan rak sak ta mi cu riang cu si ko sinain amah le a rian ṭuanpi hawi hna ti cu cuka ti cun rian cuan rak ṭuan e. 2017 aṭang khan tikhan a hma pawn an i taw tho a 2016 aṭang khan Zoram dung le vang kha hetiang a Pathian aṭanga politics lo buaipui te ram siam ṭha duh Pathian mi te nen khan an zin a tikhan survey te lo bei a Pathian thu te lo sawi ṭhin a ni. 2016 aṭang chuan aw. Aw cuticun thawng nih kum 16 thawk cun Bawipa rianṭuannak ding ca cun a hawile pawl he khan a kenkip nak kan khual hna tlawng le ticun Bawipa Pathian rianṭuan hram ka hawile he cun an rak thawk hna. Min rawn video call ṭhin a ka nu hi tian keimah chauhin ka um a min khawngaih te hi rawn ti ṭhin a amaherawhchu hawi kan tum lo hrim hrim a keini kha chu. Ka nu he khan cu mui lang in tin an i chawn tawn le ka nu kha na zaang ka fak maw hi ei ti te na kan a van ti tawn le asinain kanmah lei kam lungput ahcun ai a nei a na A harsatna em em chan chu inn le lo kan nei a, inn bedroom panga a awm a, duh tawk in kan khuasa sawi ang khan Pathian zarah hlawh tam tak kan nei tawh a, kan vaiin hna kan thawk a, motor pahnih pathum vel kan nei a, chutiang chuanin hna sang tha leh khawtlangah pawh mi hriat hlawh tikhan mi tam tak enkawl hna pawimawh lutuk kha kan thawk bawk si a, haw na chhan tur kha kan nei ve lo a nih chu. A ruang cu England ram ah khan Inn le lo te kan nei ve, motor te kan nei ve, rian sang te kan i tlaih ve, tangka kan buai lo. Bawipa nih tangka mah hmang chom te a kan pek. A zeizong te ah mi hngalhmi kan si ve cang tik i Mizoram mi kha kan chuah tak van kir kha a ol bak ve lo. Mahse kan van thu lo tak em tiraw Bawipa kha thu zawk si a. Chuvang chuan lo theih lovin a tawi zawngin ka sawi zel a, 2017 khan ka nu leh keimah kan thinlung ah in haw ve ngai ti kha kan dong ve ta ni. A si e kha kha thil nih khan a naih sei lo kan timi kha zeihmanh a rak si lo cu thong hnih le 17 kum ah khan cun ka nu le keimah lungthin ah hin Bawipa nih biak chin ve cang i Mizoram ah nan kir ve a hau ti ka si ko. A bak sui tur cu tam lutuk inn le lo kan hralh dan te kan motor kan hralh dan te tin kan hna zong zong kan bang ta thut a ti khan in kan hnathawhna phei chuan in i a lutuk min ti a enge Mizoram ai ti dawn te ka hre lo ka tia chuan kan rawn haw risk ta tuk ani chu 2017 chuan. Cuticun ka hawile hna England ram i ka hawile hna nih cun nan va hrut ve Mizoram ah cun zeimi nan tuah lai le mah cu zei rian mi um le tiah an ka ti le ka hawile nih cun hruh ngai kan ka phawt ko cu. Amaherawhchu ka rawn haw khan keimah keimah testimony bik ni ni rih ni rih seh. 2017 ka rawn haw khan kan inn chungah hian ka ding a, e a hun lai khan hei sap ṭawng chuan fiance an ti a, pasal hual ka nei tawh bawk si a. Chuan Pathian hnenah khan ka zawt a, engtia rei nge Mizoram ah hian ka awm anga enge ka tih dawn tih kha Lalpa ka zawt a ni. Ai Mizoram ah Cuticun Mizoram i ka hung tlun hnu ah khan va pasal ding ca i hual chung cangmi ka neih ve tikah khan inncung ah khan Bawipa Pathian kha ka hal, zei can dah Mizoram hin ka rauh hnga timi kha ka hal. Tichuan Aizawl khawpui kha min thlir tir a, inn chung atang khan tlang ram a ni a, Aizawl khami khawpui kha kan an en a, chhan chhuan ngai a tiah ka ṭap ta zawih zawih a ni. Cuticun zei can dah ka um la ti kha a si ko na khan dawkaw. Inncung cun Aizawl khuapi cu nan hngalh tlang ram si caah Aizawl khuapi vialte cu ka van zoh tikah cu vial i kam let ta loin chan chuah an hau timi Bawipa nih a ka chimh. An chan chu a ngaihdan chu a hnu ah Lalpan min hriattir a Zoram tung leh vang ka pa thuai takin kan han zin kual ve ta tak tak a nih kha. A chan chuah ning kongkau tu cu Bawipa Pathian program soi ning bak khan si ko. Mizoram chak le thlang vang kha ken kip i khual tawn ka pa zul kha a rak si diam ko. Tichuan Kristian ram mi fel hlang awmna emaw ka ti chu kan lo fel lo hle ti kha ka hmu chhuak ta nih chu. Cuticun mi sinah Mizoram cu Khrihfa ram a si, mifel ram a si tiah kan rak zumh ngaimi kha a chung i kan hong luh tu ahcun ee ṭuan rian a rak kan thawk. Ka kalna hmasa ber ka thinlung Lalpan min ti ke na hmasa ber chu 2018 khan South Vanlaiphai in hrianga a then chuan South Vanlaiphai ah khan YMA conference a lo awm a ni. A ruang pakhat theihnak bik pakhat cu South Vanlaiphai timi khin an theih la le khika khin mino conference a um i cuka cun ka va kal. Ca kan han chim ve a oi oi zurui hlir khan lo um thenin min lo pot thenin min lo kuah an nam lo bawk sia heng hi Christian chawlh ni tu ka inkhawm leh thin kha an ni an ti bawk sia. Amak kho tuk a thil cun hi ati an van ka hi tin an van ka nei len le zurin ro ka tam siamam le hi pe mo Khrifa ti kha ka ka zarhpini zong ah ai khawm tawn mi biakinn ai khawm tawn mi kan si ti kha ka Tichuan conference zo kan han en a chhuat ah khan condom mi kha tlat ani. Cuticun a khawm cu hong duh dih ciammam le ṭuang hi condom lawng te ai pha luak ko. Cun Lalpan min hriattir ta cu pawn lam ah Pathian nung petu chungril ah Pathian nung pe si lo chanchuah kawng tinreng ah kan ngai ni. Chuvang chuan Zoram ah hian ka tir che nih ka keimah hian in thalai au har turin Lalpan min ko ani ti kha keimah chiang ta em em Cu thuk cun hme cu mino sinah hin Mizoram ah ṭhalai timi Mizo mino sinah hin rian ṭuan awk a si ne hi timi a keimah hin fian tuknak Bawipa Pathian le cawng chin. Farisai ang mei thlan hnawih var ang kan lo ni to zia chungril ah cun mithi ang mei kan lo ni to zia har kan ngai ni ti kha Lalpan min hriattir ta. Farasi miphun bantuk khan thianghlim ngai ṭung lenglei thianghlim ngai ṭung chungril le hnawm ṭung mi vialte kha thianhlim viar ding kha Bawipa Pathian nih a ka fial. Tichuan a hna kha hau tak em em a KGP ah kohhran ah theih tawp in kai hmang a KGP in ni ve nge ni lo ka hre lo va KGP hruaitu nge nge ṭawngkam te kha a lo bawlhhlawh em em a ni chu. Hei fiamthu kan thawh duh te kha zahmawh in hria em? Zahmawh te kha kohhran hruaitu KGP hruaitu te khan fiamthu nan an hmang ṭhin a nih chu. KGP ti cu kei nih cun um lo ma se Ṭhalai hruaitu ṭhalai hruaitu ti mai aw. KGTP timi khi Presbyterian mino pawl hruainak a si le. Asinain cu mino hruaitu hna nih cun tahaw chia ṭha kong hna hi zei rel lo tuk le langsar tuk in an chim cu. Tichuan mi tam takin cu cu kan hnam a bet alawm, meizial zuk te kan hnam a bet alawm an ti a. Culture hnamzia chungnung ber chu Krista culture, Krista hnamzia a ni tur a ni a. Chung nena inrem lo hrim hrim chu Krista zuitute chuan kan pai ngam tur a ni tih kha ka aupui ta a ni. Cucaah cun kuak zuk ti hna le zuk hmawm dang rengreng ti hna le zu le sa cu a phunphun dang tuk va si tuk rih seh. Kan culture zei kan tel kan nunphung a si cu te ti kha an i tlaih le cu vialte cu a si lo. Bawi Khrih tu khi kan culture ding cu si ti nunphung ka cawnpiak ding in rian ṭuan ram ka van Tichuan ka pa kohna cu ka hrethiam chho ta a. Politics Kan kalsualpui nasat em avangin leh politics ah hian Pathian lalram, Pathian thu a lal ber lo avangin chu chuan kohhran te kan nitin nunphung, kan hnam zia thleng kha a chhe zawngin a nghawng vek a ni tih kha kan hmu chhuak ta a ni. Ka pa nih a ka chimmi vialte kan i kan hnu hong tling lengmang hong tling lengmang le politic i ai thianghlim ti lo ding le politic i minung a hei kan tuam hoi ṭung ning le politic dik lo a hei kal cang ning vialte zong kha fiang tuk in ka van i fiang cang. A history chu ka sawi vek lo nga tun hnuah ka chhui a. Amaherawhchu kan ṭhenawm heta milem bia ina duhamna pawisa. chibai an bukna pawisa hi chibai an buk taktak a nia aw. Chumi ah chu Mizoram Zofa Kristian hian kan lo seng lut kan lo zir ve a nih chu. Hihi ka van chim tikah hin kan pawngkam zum lotu hna hi tangka timi phaisa hmai ah hin an kun taktak khi si le cu nun cu kannih Mizo sin ve zong ahcun duhsah duhsah a hong luang hong luang hong luang le cu nun nih cun Mizo zong a kan ciah tuk ve zong ka si. Chuan a pahnihna ah chuan sual in a hmanraw dang a hman leh chu British rorelna hmang khan hei kan hmu ang a, kan hnam pakhat ni si kha ramri hmang te identity hrang hrang min bel hmangin min then darh a min awp bet tel bawk a ni. A pahnihnak ah chim ṭhan ka duhmi cu British cozah nih ram khat te le miphun pakhat te a si komi kha ramri hna an rak kan cheu an rak kan cheu le identity dang viar holh phun nunphung dang viar in a van kan chuahtermi hna cung kha rianṭuan dingin tam tuk a um ko ti ka van. Zan pathumna le hnuhnung ber cu Kohhran hmangin he Kohhran Presbyterian Baptist Salvation EKK UPC a dang pawh in hre ṭeuh ang a, sap ho hming rawn phuah vek hmang kha Zofa Kristian in pumkhat tur kha min ṭhenter leh ta vak bawk a ni. Cucu nan theih lai le Baptist, UPC, Presbyterian, Covenant ti bantuk le Khrihfabu dang vialte zong kha Mirang nih an rak dirh chommi Khrihfabu lawng te si le Mizo Khrihfabu kha pakhat hmanh a rak um lo cu. Cuticun Pathian duh zong Pathian lalram kan ram le hnam ah thlen thei nain nichin ah Pu Sang te na sawi ang khan politics ah Lalpan min dai lu hmasak ber te na ni. Cucaah cun kha vialte sinah khan Bawipa ram thar a dir khawhnak caah tu kan pu nih a chimmi ah khan a si. Sang ni 80 ah naupang te nih an ding ve tawp ah pawisa ka nei bawk si lo a, party kan ni si lo a, member kan nei bawk si lo a, kan tling lo nasa te. Thong nih 18 kum ah khan ka van i cuh ve le tangka kan nei ṭung lo, member le kan nei fawn ṭung lo, cun politic ngaingai zong cu kan si fawn ve lo tikah khan ka tlin lo ning a mak ka ti. Amaherawh cu Lalpa thil ti tum ah kha a phen ah thil ropui tak a um avangin Zoram thar cu mipui in an lo hmelhriat ṭan ta, Pathian lalram cu mi thinlung ah chi cu tuh ṭan in a lo um ta ni. Lalpa cu fakin um rawh seh. Amen. Amah belte cu khakha ka rak sung ko zong a rak poi lo tuk. MLA a rak pe reng reng cu oh kan fiannak a ding caah mah khakha ka rak pek i ka rak sung zong kha a poi lo tuknak pakhat cu Zoram thar timi kha khakha thok khan Bawipa nih mi thinlung ah thlaici atu atu le mi nih an van theih ve cang. Hei heta uma ku ka te uma ve na te sata pu lala te pu sang te le pi mari ni thei hian in candidate vek tawn ni aw Lalram ta le in candidate mi huaisen te an ni ti kha ka soi lang hrim hrim dawn i. He ka hawi le vialte na nen ka ti cun kha candidate ah na dir ve ko tung cun Bawipa ram caah biatak bak in na dir la ma ti zong kha biatak in an ka forh. Cun mi nan hrethiam lo va in tling lo na si si a sang ti 80 chho khan in party maw min ti reng kha a buaithlak em mai ka ti a sang ti 19 khan NGO non governmental organization ang khan kan ding chho ta. Cuticun party rumro i hmuh le politician rumro i hmuh cu a buaithlak tuk ai tiah 2019 kum ah khan NGO timi ah khan a hung ṭhan. A hming in lo hre lo mai thei Lai ṭawng a tel a nia Zoram Thar Zofa te Lai relna in pui kan ni. A min hi nan thei lo men la le Zoram Thar Lai relnak innpi ti ka si. Zoram Thar Zofa te Lai relna. Zoram Thar Zofa ciruam vialte Lai relnak innpi. Oh. Cucu NGO angin kan ding a hemi lairelna kan ti hi a awmzia cu rorelna committee tina ni aw. Lairelnak a sang deuh cu aw phuk deuh si cu kha biaceihnak committee ceihbia chahnak innpi tinak a si ko cu. Ṭawng thar kan cher chuak ani cu maw committee hming thar Lai ṭawng hmang khan. Committee min thar kan put tinak a si ko cu. Cuticun Mi tam takin a kohhran emaw kohhran hrang emaw min tihna te, party emaw min tihna te khang kha sawifiah nan leh mi ina e tunge kan nih an hriat chian nan khan NGO khan Lalpan min din chhoh tir ta a. Cucaah cun mi vialte nih Zoram Thar timi kha zeidah a si ti le a rianṭuan ning zeidah a si timi kha mi nih an hngalh khawh nakhnga ding caah khan NGO kha thong le kan kan dirnak a si. Cang 2021 atangin Lalpan hnam min buaipui tir ta a. Thong ti ko kan kan Bawipa nih miphun hnam ti lawng miphun na buaipi lai timi kha a van ka fianter ṭhan. Cudah chuan kan buaina pakhat hnam hrang hrang chi hrang hrang chi peng hrang hrang ah kan in ṭhenderna a ta kan haw khawm leh theihna turin Zofate hnam lungphun cu 2021 ah Thenzawl ah khan phun an i ta a ni. Cucaah cun ka van chim duhmi cu miphun a kenkip i phunkhat a rak si komi ai ṭhektermi hna kha kan i lungrual khawh i kan i pumkhat khawhnak hnga ding caah khan 2021 kum ah khan Mizoram Thenzawl khua cun cu lungphun cu Bawipa nih a kan phunter mi si. Ka pa in a soi tawh tho na ka cu ka soi le vek lo anga amaherawhchu khata khanin zaithiam hrang hrang hnam hrang hrang Manipur atang te Burma atang hei Benjamin Sum a chu thalai te pawh khan in hria nga Benjamin Sum te tin Manipur lama Lalpar Zosana te ti te tikhan chi peng hrang hrang atanga zaithiam pawh kha an rawn zai ni Vanlalsailoa ti te pawh maw. Kha lio caan ah khan kanmah zong Ciruang chungin khi hmun dangdang cio ah hlasak thiam kan timi hna nanmah lei zong nih mino cu nan theih lai. Benjamin Sum te ti bantuk te hna zong kha nan theih hna la le kan te khan Manipur lei in kan unau hlasak thiam hna zong siseh a dangdang cio hlasak thiam hna zong kha hlunghlai deuh in cuka cun hla kan sak cang hna. YouTube ah lo en ngei ngei ro ka soi vek hmanh si lo a Zofate hnam lungphun ti kha YouTube ah a hawnna program kan neih dan te lung 12 ah khang hruaitu hrang hrang Mara, Lusei, Kuki ka khang ho hruaitu te ina an hon lai a dar kan vuak lai a hmuhnawm lutuk. YouTube lamah in hman hmun ah wifi in nei chuan in lo en ve dawn nia. Wifi bak nan hmang ko kha nan zoh hrim la. YouTube zoh hi a karlak ka van ten ta lai. YouTube zoh hi lai tlang hna hlah usih. Biatak tein keimah pakhat hi YouTube ka zoh tuk ruang ah hin dawh ka zoh tuk hriam khat cu a zoh bik ka si ko lai ti ning la khual la dah ka ti. Ka zoh tuk ruang ah hin thil tam tuk kai chap cu. Cucaah cun anmah zong an rak tlan i ka theih hna nak hi YouTube ka zoh tuk caah hin si. Na ka chim duhmi cu tutan ah Thenzawl ah an cawlcanghnak vialte kha wifi nan hman ko cun YouTube ah kan zoh hna lo. A zoh a dawh tuk an dar khim tuk ning siseh an cawlcangh a hmuh kha an nuam taktak ve si. Hei kan pu kan a kong hi a harsa lutuk a kan lo lulul tlang ah kan politics a party ni na te kan hnam a kan civil ni na te hi fon ṭang ṭai kan lo duh ṭhin a. Minung he kan rak bang ngai cu kan rak lulul hna chim kan rak har ngai hna le kan miphun sinak hna cun kanmah le kan tlaihtleng te a si cangmi hna thlah i van i sersiam ka a har ngaingai. Asen ming ro. A zau zong in han thlir te u. Zofa Mizoram nuai 11 um ba ka heta in zan ni ka hria nuai li nuai nga bor vel. Oh, in ni le heta Kuki le lama nuai li nuai nga bor vel. Zofa te zong zong in bor khom ila nuai 30 chuang hnam ropui khawvel in a min hmelhriatna tur kalkawng a ni ti in hmuh fiah ve hunah chuan chibil chu maw in dah ṭha ve mai ang. Hallelujah. Amen. A dit tukmi si ka kha a ngaingai ti kan ti cun Mizoram ah minung ting riat reng lo, Lairam ah khan ting li reng lo, cun a ka dangdang ummi ting kan miphun hawi hna kan dihlak i kan van i fon khawm te tik i phun khat hmun khat lungthin khat i kan dir te tikah cun nangmah i miphun te te reuh te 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 na ṭan em em i ka ca zeihmanh a si te la lo tikah nai fiang te lai. Hi bantuk biakinn sak hi a ṭul lo, a herh lo, a rak timi zong khan an um kho men, nang hngal lo caah a si. Mah voina hin soi ve tawn ila soi tur a tam lutuk a ka soi lo mai anga a leaflet hemi leaflet a kha in dong to anga chiang deuh in lo chhiar ro u ti kha ka ngen duh cheu ni. Keimah nih cun caan ka neih lo caah tampi chimnak caan ka nei lo le hika hi caah khan tam deuh in carel tu ka cu rak i zuam ti kha sawm kan duh hna. A hranpa ah cawlni a han inkhawmna vel tur kha ani lo ania. Chutiang a biakinn tu maw pastor na tu ani lo. Hei hi cu innpui, hmunpui, Zofa te na ṭul ang ang kan in hman ṭawm tu le chanchin ṭha hnam dang te. hril tur hmunpui a ni tih kha a tawi thei ang berin kan sawi ni rawh se. Atu i kan i pumhnak biakinn pi bantuk men le Khrihfabu pakhat i pumhnak i khawmhnak men men ka cah si lo. A zarh pahnih kip i khawmhnak ding zong ka si lo. Miphun huap, a bu huap, a tlang huap in Bawipa Pathian nih a dirh te tikmi a Khrihfabu pawl kan i khawmh te nak ding inn pi si a si tu kha philh lo kan i zuam u. Ṭawngkam ringawt a inpumkhat ni loin a tak ah a monument tunah Zofate lungput kan nei tawh a, a tak ah heng denomination hrang hrang, pawl hrang hrang hi pakhat kan nih Zofa Christian vek kan ni tiah kan inpumkhatna tur hmanraw pawimawh tak Lalpan a buatsaih mek a ni. Khrihfabu kip le nunphung kip le miphun ting le kip vialte kha atu cu kip kan timi vialte kha si deuh le pakhat ah kan i fonh i kha te ning khan Bawipa Pathian nih a bawi ram a dirhnak ah khan hmun khat tiah kal dingmi kha kan thil timi cu a si ko. January thla aṭang khan kohhran zawng zawng kan hriattir vek a, NGO zawng zawng kan hriattir a, tunai min rawn ṭawmpui em em a, pawisa thlingtling. Tlingkhawm pawh January thla aṭang khan nuai 14 a rawn lut khawp tawn. Lalpa cu fakin um rawh seh. Amen. January thla khan mi kan theihter hna cu va si kaw. Cuticun mikip kan ei chimh hna kan ei sawm hna mi nih theihternak ka kan van tuah le an zat hnga. Ting 20 le ting li tabaw India tangka na chuak cu. Chuvang chuan ania in kan inthlahrung lutuk mihring lamah chuan hetah thawhlawm lo thawh ve tura in buai lai lai a lo tih cheu kha amaherawhchu kan inpumkhatna tur hmanrua ni vangin in pawisa kan duh vang ni lovin hei hi ka tel ve Zofa ka ni ve hei hi ka biakinn pui a ni in tih ve theih nan khan tlem lua tam lua awm lovin in lo thawh dawn nia tiin kan sawm cheu a ni. Lo kan chim duhmi cu nan tangka kha khika biakinn saknak van i tel ve u ti kha kan hon chan cu a si lo. Asinain Zo ciruang vialte kan i pumkhatnak hnga ding caah cun hmunkhat te ah Bawipa rian kan ṭuanṭi hna hna lai tinak langhternak biakinn pi si ko caah cuka cun nai tel ve khawhnak te hnga ding ca tu cu Khrih min in sawm kan duh hna. Lalpan hetiang hna thawk tura kei in tisa em em ṭhin a kha hnam min an buaipui tir a, in zing a tia ram buai lai ka rawn tel a, fuihna thuchah te kan sawi ve thei ringawt hi Pathian khawngaih rawngbawlna ni Lalpa chu fakin um rawh se ka va han lawm em voi ni ti kha ka thutawpna tan kan sawi ni se. Bawipa Pathian nih nanmah sin ah rian ṭuan kho ding le bia chim kho ding hi a ka fialmi hi ka vai lawm hringhran dah. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh ti ka donghnak bik chim ka duhmi si. Amen. In sui khawm le sai rel ang u. Unau u in dam tlang lo maw? Rinawm. Sang 200 nak ah van le vawlei komhnak program kan ram ah rak tling te seh tiin an vision vialte tlinnak ca dingah a voikhatnak conference a voikhatnak ah ram le miphun caah nunnak pemi Salai Thet Ci program a dih rua lai ti zong ah dih kho lo i Korea lei in Cungbawi nih tho le sau sih timi program in a van tuah. A dih rua lai kan ti mah biak nih kum 70 le kum 7 a voikhatnak conference an tuahmi a van peh ṭhan i an tuah. Ka lunglai zong a chuak ve lo nain atu ah kum thar kan van phak i hi program tuah ṭhan ding a van rat tikah ka ngeih lang ngai nain Hriangkhai Khrihfabu le tuanbia nan rak sinak theipar kha a van i peh peng caah cu tuanbia he pehtlai in upa hruaitu te hna nih cu vision cu hmuh chih in Khrihfabu le hruaitu hna nih cu vision cu hmuh chih in tuzing ah hi bantuk in tlam nan tlintermi hi kanmah nih kan tuahmi si lo, nanmah nih nan tuahmi a si. Hriangkhan khua mipui te le Awlpa khua hrang hrang ah Zoram, Burma ram, Bangladesh, India ram ah khua hrang hrang Zofa te chenna mi ne kawl sin awangin kan lawm e. Dr. Zai Chuan le Dr. Darul Feli tah hian kan hma in lo ding turin kan sawm che. Ha, a tawi lio na khan zapi te tei kan beng te hna lai. Ha pe ding na si. Lalruat Felia. Ah, ka ban sa khai la cu. Ah, rak sawm la tu ri ka lo sawm ah. Ah, kan lungawi le. Keimah hi ka fim bik ti hin hlah. Keimah hi ka sang bik ti hin hlah. Kan pahrang cio i dang hmanhseh lungkhat in ṭuan ṭi usih. Kan karah thleidannak um loin dawtnak in vawlei dam ter usih. Khrih nunzia sa ngei i zuam usih. Mi cungah chiatser loin thluachuah bang mal hal piak i Bawipa rian teirial in ṭuan usih. Dawtnak in lungthin tak in ṭhatlonak vialte zeizong si chuahsempi unau bangin khat le khat i hmaizah usih. Khrih ah pumkhat kan sinak in Khrihfa nunzia dawhnak iang minak cu thlacam in lungthin tak in ruahchannak fek tein dir si chuahsempi unau bangin khat le khat i daw hna usih. Khrih ah pumkhat kan sinak hi Khrihfa nunzia dawhnak iang ngeinak cu kan zia aa lang seh. Zoram thar tiin Chinmi vialte hna unau chuakkhat kan si, nu cung chuakkhat kan si, ai daw ding kan si, pumkhat tiah khuasa ding kan si tiin Mizoram lei in Pu Zai Chawna le a chungkhar hna le rianṭuan hawi hna nih Bawipa kan sinah rak ra in Bawipa cu unau pumkhat kan sinak hrawmnak le Bawipa biaruahnak caan ṭha le na bia hrawmnak caan ṭha na kan pek caah kan lawm khun i na min kan in thangṭhat. A ron chho pah in hi Pu Ṭhial Lian, Pi Ma Biak, committee le Khrihfa mipi vialte cungah lawmna tampi ka nei ti kha kan soi duh ah voinah hian thusawi hun a pangngai in ka hmang lutuk dawn lo va. Bia biak le laksawng kan petu dangdang hna le committee hna nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei i cuticun atu tan ka van dir i hin tampi caan saupi ka chim ka tim lem lo i. Amaherawhchu nizan ah ka pa Pu Zai Chawn a lawn lo inn ah a soi kha tlem soi bel ka duh a. Zan i ka pa nih a van chimmi kha tlawmpal tein van chap bang ta ka duhmi a um. Cumi hma chuan lawmthu kan soitel duh chu hei kan chang chung hian min duat em em a kan lawm hle a. Mah cu hlan ah cun tlawmpal te van pial ta tak ka van duhmi cu kan caan chung hin nan kan lawm tuk le kan i lawm tuk hringhran le. Hei min duat lutuk a ka thawmhnaw pawh ka hat tawk hle te lo a a vang zawn in ka ṭhang ṭan a ka thau deuh hlek tuah. Ka nan ka caan chung ah hin ka angki hna kai tlun lo phah le tu ka thau phah hlah maw ti ruah nan ka van ruat cu. Ei tur tui nai tak tak bakah ṭawngkam lamah te le min enkawlna ah hianin soisel a ni lo kan lawm tak zet a ni ti kha kan soi. Engtin lawng si loin hmurka lei kam in siseh cun nan mithmai hrimhrim khin nan kan lawm ko ti kan hmuh tikah hin lunglawmhnak bia chim lawng bak he ṭha lo le a chim khin chim cawk ding hmanh khi a si hlei lo ti. Tin kohhran hruaitute cungah pawh kan lawm em em a, helai Baptist kohhran hmun nuam tak hmun remcang tak hman min phalsak avangin. Cun Khrihfabu hna nan cung zong in kan i lawm tuk hi biakinn nuam tuk le zalong tuk in caan nan kan hmantermi cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Cun Pathian cungah tukin ka lawm zual na chan cu hei tlar hna khan kan nula te khan lai kor ka lai puan kha an ron hat nei ve lo ka lo ti ka lo tiah ka lo in ngaihtuah. Se kan nungak le na nih kha ti khan sa an van sak lio ah lai puan lai thuam te kan van sak le ka lungthli ten hei nei ve ning law ti sadu ka thavan tha lio cuahmah bak ah. Cun Pathian ṭhat zia cu hei ka ngaihtuah hnu lawngah min ba tir hna le ni. Cu ka van ruah cuahmah lio bak cun Bawipa ṭhat ning cu hi ṭha tuk in cop le cil bak kan ka pek colh le kai lawm hran ko. Lawm thusei tur tam tak a um a, tuinah hian Pathian thu tlem ti ri tel ka duh a. Kha ka vial khan in lawmnak te cu siseh law Bawipa bia tu tlawmpal tein ka van chim ta lai i. Voinah hian indona kar leng mipuite hi in ni a, amaherawhchu voinah hian taksa lam himna leh damna kan zawn rual hian a ai pawimawh damna voinah hian kan ngaih pawimawh a ngai a. Raldonak nan um lengmang ti cu kan theih ko, sihmanhsehlaw biapi ngaimi cu nifatin te kan nunnak ah hin hriselnak damnak kha biapi tuk hringhran le ti kha kan nunnak ah hin van hngal hmasa ta hna usih law. Cucu kan hriat tur cu Vainia thlarau mi in ni vangin thlarau in dona a um mek kan ni. Cucaah cun thlarau mi sa nan si caah thlarau raldohnak chungah kan um peng ti kha kan theih hnga lo awk a si. Cuvang cun Krista in a ngaih pawimawh cu kan taksa damna ringawt ni loin kan thlarau, kan rilru, kan taksa a pum a ti dam hi a ni. Bawi Khrih nih a kan duhpiakmi cu kan pumsa ngandamnak lawng hmanh ka si loin kan taksa, kan thinlung, kan thlarau damnak ca tiang khan Pathian nih a kan duhpiakmi kan si. Krista cun khawvel pum hi nei mah ila ka thlarau a boral le si chuan enge ka tan hlawkna awm ang a ti ni. Vawlei pumpi hi co dih tiang in rum hmanh usih law kan thlarau tlau ṭung selaw cucu kan ca hlawknak pakhat a um hnga maw? Cu zing a kan soitel duh cu hei England a seilian ka nia. Cu lakah cun van chim ta ka duhmi cu England ram ah a ṭhang lianmi ka si i. Cun thawhṭan aṭanga zirtawpni thleng hi dar kua aṭanga dar nga hna ka thawk ṭhin a. Zing zing suimilam pakua in zanlei nazi panga tiang kha rian pehtlai tein a ṭuan pengmi ka si i. Tichuan weekend a lo thleng a, inrinni le chawlhni ah chuan ka ṭhiante ho nen te kan chhuak ve ṭhin a ni. Cuticun zarhpini le zarhpini tu ahcun ka ka hoi le hnai hmun khat tein kan chuak ṭi ve tawn. Hmun tinkil tin ah hian ṭhalai nu le pa nawmchen tum an nun hlimna zongin zu nen party na hmunpui ah nen an phe suau suau ṭhin a ni. Cuka kan va chuah tawnnak ah cun hmunkip ah zu he sa he mino pawl kha hmunkip ah mah pumsa nuamhnak a cengtu tam tuk te kan si hna. In hria tiro England cu a hma chuan Christian ram le hnam an ni ṭhin a, keini pawh chanchin ṭha min petu an ni. Nan hngalh ko kha England ram cu cu hlan ah cun Khrihfa ram kanmah tein thawngṭha bia a rak kan chimtu ram an rak si bal kha. Tunah chuan England a rawngbawlna kan neih hian ṭhalai rawn kal te hi tunge Isua Krista tih a bul aṭangin kan hrilh a ngai tawh. Atu ve tu ahcun va kal u law va hal tuah hna hmanh u Bawi Jesuh Khrih hi ahodah a si ti kha mino hna sin khin va hal lila khin hau ṭhan cang. A chan enge a siamtu Pathian, a dintu Pathian hawisan in khawvel Hello. Khawvel thil an um nasa tuk avang a ni. Zei ruang dah a si tiah cun vawlei thil kha an dawi tuk pali ruang ah a si cu. Chutiang tho chuan ram hrang hrang ram changkang kan ti kan aw em em nimina ka pa sawi khan South Korea ah ka thiante an um a. Cucun zeizan ah khan vawleicung ram dang tampi a cun South Korea khin ka hawi le um hi ti. South Korea hian mipui in thalai mai ni lo kum upa kum 80 kum 90 mi in tihlum tamna ber ram a ni. South Korea ram hi mino lawng hmanh an si lo kum upa kum 80 hrawnghrang minung tiang khin dawh mah le mah ai thatmi tam bik nak ram a si cu. Khawvel changkan nan um nasa tuk ah an pha si lo ah an duh angin an a lekhan thiam tawk lo ah an duh angin an hausak tawk lo te kha an nun an la tuk zel a ni. Vawlei a ṭhangcho cung ṭhangcho ve an duh ṭung an duh ning bang khan an ṭhangcho ngaingai khawh fawn ṭung lo tikah an nun siavang le donghnak cun mah le mah i thahnak a chuak mi ram a si. Chutiang chuan sawi tur tam tak awm a research hi ka bei nasa em em a Japan ram chungchang ah te Africa ram chungchang ah te leh USA thleng pawh Pathian an nun a an dah lal lo avangin leh an rorelna lal lo avangin vawinia hian ram hausa mahse thinlung a rethei ngawih ngawih te an ni. Cucaah cun Japan ram ah zong a siseh, US ram zong seh, Africa ram te hna vawleicung ram tampi ah khan Bawipa Pathian kha a pakhatnak an chiah tawn lo caah hin timi lungput hi ka thinlung ah hin biatak tein ka lut tawn. Cu cu vawiin hian Chinland kan ti Zofate chenna ah hian In ṭha ber ber, development ṭha ber, changkang takin cheng lo mah ila hei hi ngai pawimawh ang u. Cucaah cun Chin kan Chinland rampi ah hin inn le lo ṭha bik, cun a rum bik, cun company ṭha bik, floor ṭha bik, bawmhnak ṭha bik kan neih theng lo timi lungput hi neih theng hna hlah usih. Kan ngaih pawimawh ber tur cu Thlarau lamah ka dam a nih chuan Isua Krista kan ramah a lal ber a nih chuan chung zawng zawng chu Matthai a bungruk chang 33 in a sawi dan chuan a ram leh a felna zawng hmasa phawt ro tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chah ang cheu a ti a ni. Amen. Vawleicung pumpuluk thil vialte kan rual lengmang mi nak cha khan cun Matthai kan paruk 33 i chim bantuk khan a ram le felnak kha zeizong vialte kha kaltak in a ram le felnak kha kawl u law zeizong vialte kha khaan piak nan si ko lai timi kha Bawi Khrih nih a khaan hrimhrim ko lai timi tu kha zum ko u. Cuma cun tun buai hma pawh khan kan changkang sawt a ni. Hei Chinland pawh an in changkang sawt em em a rorelna ah te ei le in ah te tin sualna ah pawh Hetah damdawi khoi te zu le sa kha kha kan tlan hmasa hman a ni ti ro. Kha kanmah Chinland ram zong khan nan cangkang ngai cang hi aw. Asinain kan doh bikmi cu zu te hna cun thil ṭhalo tamtak kan si tung lo kha. Cuvang cun tun hun ah hian thil rapthlak tak kan cungah thleng mah se heng harsatna kaltlang hian kan thlarau rilru taksa damna tur Lalpan min thaw chhuah sak dawn i Lalpa cu fakin um rawh seh. Amen. Cucaah cun kan ram harsa ko seh, kan domi hi a um ko ti hngal ko hmanh selaw kan thlarau cu kan do cu mah cun kan thlarau kan thinlung kan taksa kha hmun khat tiah Bawi Khrih in dam hna u ti kha kei nih cun ka duh bik mi a si. Zalenna kan hmuh hun ah heng hmelma hi thlarau lamah le tisa lamah kan hneh hun ah chuan Zalennak kan hmuh tikah cun zeizong vialte kha Bawi. Bawi Khrih min in kan van tei te tikah cun Nun cu Krista thih pawh hlawknak kan ti thei taw dawn a ni. Nun cu Bawi Khrih nun thar lawmhnak in kan cohlan khawh te lai. Chuvang chuan a tawp berah chuan vawiin hian ram sipai piah lamah Krista tan sipai huaisen ni turin i inbuatsaih thar ang u. A donghnak bik a chim ka duhmi cu ram ralkap lawng si loin Bawi Khrih ralkap zong si chih hna usih ti kha ca kan duh hna. Kan ram, kan hnam, kan nun ah Lal Isua Krista lal ber rawh seh. Kan ram, kan miphun caah Bawi Khrih kha zungzal in zungzal tiang lal zungzal ko seh. Lalpa malsawm cio rawh seh. Amen. Ropui na le lal. Bawipa ti le rawl duh ve lo bangin na hmai ah i lunglennak maw rulṭam in mi cheu cu nunnak tiang an pe ro kan zaangfah ko cang Bawipa kan ram dang kan duh tuk cang. Ṭa kan vang lai lo kan ram dang hlan cu kan in fuh peng ko lai Bawipa na hmai na kan hoih hlan cu a hernak ti cun nun kan pek rih lai kan ram damnak in rei caan lai kan hngah caan a sau ko cang. Lal Isua Krista kan tan a thi a tho le Setana min hneksaktu kan sual a ti min ngaidam ṭhintu Lalpa lawmthu kan hril che lo kan fak a che. Nan sinah kan umpi hna lai. Dinhman le lungdong loin tlawmngai le ralṭha in um u. Ka dawt le hi zungzal in na awk ah va ro zungzal u. Kei le or zo loin um u a ti. Zeithil paoh zeithil paoh tlung ai Bawipa Bawipa um kha hlah. Zeizong tuah kho cu Bawi a si cu ruat tuah. Si cu ca ṭhawng ngai le ralṭha in um nan taisawm cu i sawm law. Teinak cu kan hmu ko lai. Cucaah Bawi Khrih le a ram caah nunnak pek dingah i tim law, ṭhawng ngai le ralṭha in um u a ti. Moses sin a kam bang Pathian nih kan sin bia a tiam. Kan tuahmi thil zoh awkah lungawṭawm in um hlah u sih. Aa tiang le kal lo, kan ca thil ṭha kha tuah a si. Dong loin amah sin thla cam u sih. Zeithil paoh zeithil paoh tlung ai Bawipa Bawipa um kha hlah. Zeizong tuah kho tu Bawi a si cu ruat tuah. A si cu ca ṭhawng ngai le ralṭha in um law. Nan taisawm cu i sawm law. Teinak cu nak cu kan hmu ko lai. Cucaah Bawi Khrih le a ram caah nunnak pek dingah i tim law, ṭhawng ngai le ralṭha in um u a ti. Thawngṭha bia thawng dingin peng buin Doctor Zaichan a sawm hna usih. Ni ah hian thu pawimawh tak nizan ah kan sawi tawh a, Josefa pu zeng kan pu chanchin kha ngaihnawm tak kha kan sawi tawh a. Se zahan ah khan Joseph rawlpang rawlkhon timi kha kan chim cang i. Kan thla tupul kan kung zo ah kan lo ti ṭhin zo kan lo ti ṭhin kha Joseph a lo ni reng a. A kan thlahtu bik a hrampi cu zo ah kan timi kha a ngai ahcun Joseph kha a rak si. Bible hi tu ta bik hmanh lo kan ta ni ti te ti zan kan soi a. Bible hi a ho ta hmasa lo kan ta si ti te hna kan chim cang le. Tichuan buaina chuan cu Josefa tu le fa te Zofa te Zoca te Zosuan te kan bo dan kan si dawn. Cucaah cun cu Joseph i a fale hna, a tule hna, a cithlah le pawl hna kan tlau ṭhan ṭungnak kong kha kan van chim ṭhan lai. Chanchin ṭha Luka ziak bung 15 ah a um a. Chanchin ṭha ziak tu hian an ziak deuh vek a. Cucu kan pudan chanchin kha kan hre tho bawk a, hun te ui om bawk se kan chhiar vek lo mai anga. Kan tlangnak kha a biapi bik cu Thawngṭha bia Luka ngan hlei ka chungah khan a um i a zapi te cun rel cu kan rel piak lem la lo. Amaherawhchu nihin ah kan fanu Mafeli khan a rawn sawi tho a, Matthai phung ruk caang 33 thu erawh kha cu chia ka duh a. Tunai i kan fanu Mafeli nih Matthai kan program he 33 kong tlawmpal te a kan fianter mi belte tu kha cu a tak in ka van rel lai. Ka la thiam lutuk lo van ka chiar lo mai nga fiah takin kan translator amah hian han chiar mai rawh se. Cucaah zeidang vialte nak Pathian pennak le zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah thaizing ah thaizing nih lungretheihnak cu a za in a ngei ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak cung i a dang chawnh chih lengmang hi a herh lo. Lalpan a thu kan thiam te kan zatan malsawm ko seh. Ti te democracy ti te cu pa cu lal sinah min chan chuak thei ang ti in kan buai ah kan mang mek a ni. Atu ah hin a ngaingai te cun federal hna hi kan hmu la le kan hna ngam la le kan i lawm la le ti hna khi seiku khi kan hei zin ngai mi. Hallelujah, amen. Fapa tlan bo te kan har chuah tawn na Pathian cu fakin om rawh seh. Fapa tlang bantukin a tlangmi hna hi tharchuah in hmuh ṭhan kan si cang lai ca Bawipa nih sunparnak co ko seh. Van Pathian lei le van siamtu hi kan Pa lo ni reng lo le. Van le vawlei zeizong vialte a sertu van Pathian khi kan Pa pei si cu. Hallelujah. Amen. Cu van Pathian chuan min ko haw a lo tum ta. Cu van Pathian nih cun tlung lakin auh an van kan duh cang hi. Ka pa inn ah khan ei tur tam tak a um a, a chia lo te tan pawh ei sen lo a um a, kei la cu rilṭam in heta hian ka thi dawn a nih hi. Ka pa inn ah khan ei awk tampi um le ei cawk lo le a sal hna zong nih khim le sawm tein an ei ṭung lio ah khan kei bel ka rawl ṭam ti in ka thi cang ne lai timi kha kan i ruat. Pathian thawi lo vanga Pathian thinur na tong buak vanga titar le vak pawa kum sang tam tak bo ta te milem bia te le na in zong te kha lalpan min a chuak tawn ta Pathian cu bakin om rawh seh. Kum caan saupi a tlau cangmi milem hna biami hna. Pathian he ral pehtlai mi si ko nain a cat ṭhan ṭungmi hna kha. Pathian fa ni sia Pathian duh lo zong kan lo ti ṭhin te. Pathian fa si ṭung in Pathian duh lo zong in rian a rak ṭuan tawn lengmang mi hna kha. Pathian fa ni si ah Pathian rinchhan lo ah sorkar le maw politics emaw ro thil emaw kan lo rinchhan zong zong i kan pai tha ngai ko. Pathian a rak zum ve ko ṭung i Pathian ai bochan zong ve ko ṭung nain Pathian sin in a tau i politic ah maw vawlei thil ah maw tam tuk i sal le tam le a tang cangmi vialte hna kha. Fapa tlan bo Zona thlak Zofa zong zong te America, Australia, ram pawl a um te le Burma, India, Bangladesh ah Zona thlak Zofa zong zong nih kan haw khawm a ngai lai. Cuticun Laicing ram vialte Australia le US zongah siseh vawleicung pumpuluk ah tlau kip in a tlaumi hmun kip ah a tlaumi hna kha kan tlaunak hnga ding kan tam cio kan kir ṭhan caan. Tu mai min ko lo ah Lalpan min ko ni. Ahohmanh kan au lo Bawipa nih kan au ding kan. A ko na hi a na ni ro. A kan aunak hi a dik tuk hi aw. A man pek a ngai ni A man pek. Kan tor a ngai ni ro. Kan kawl vi hau sa hi aw. Masina ne na kan ho chuan ani mi lo tuam dam dawn Lalpa chu. Tha te na ma sana lungthin tak kan kir cio cun ama nih a kan tho ṭhan lai Bawipa nih sa. Chuan khawpa tlan bo chu a lo haw ta. A pa chuan hak lel takin lat tak atangin a lo en a. Cuticun fapa tla tlau tlau pa cu a tlaunak hmun cun a pa sin cun a rak kir ciammam le a pa nih ṭha tein a zohkhenh ciammam. Tunah hian Lalpa Pathian chuan fa na ṭangin Zofa te a hnenah kan haw tur kan in puahchah hi min thlir ve. Tu ah hin Bawipa Pathian nih cun vancung khin a fale kan tlaunak hmun in amah sin kir lai ding khi awlokchong i ngaih tuk khin dawkaw an van kan an rak kan zoh. Ho Lalpa hnenah i kir ang u. Tho usih, Bawipa Pathian sinah kir hna usih. Pa kan nei a cu cu van Pathian hi ni. Pa kan neimi cu van Pathian khi si. Annih cu ka mi te nih an Pathian ka ni ang Lalpa na ti Lalpa cu. Ka mi an si lai i an Pathian ka si lai, Bawipa na sunparnak tung ko seh. A chungril ah ka dan ti ka dang ah an thinlung ah ka siang bu ka mang. Annih cu a mi te nih an Pathian ka ni ang Lalpa na ti. An miphun vialte kha ka miphun an si lai i an Pathian cu keimah hi ka si lai, Bawipa nih sunparnak tung ko seh. Lalpa fatak ro luattu tu te thawng. Kha Bawipa Pathian sinah kir hna usih. Tichuan fapa tlan bo cu. Cuticun fapa tlan pa cu a in buatsaih ta. Ai tim ai tim i. No ci ka mun ata ring lo te nena nuam chen an om na ta chu kal chuak turin a in puahchah ta. So adang nu sin i umnak vialte siseh, zu le sa lak umnak vialte siseh, vawlei a sinak vialte i nomnak chung khan a pa sin kir ding cu nan. Tunah hin kan in puahchah mek ta nih hi. Tu kan i tu kan i tim cuahmah lio pi hna si ve hi aw. Ram cu Lalpa ta a ni. Ram cu Bawipa ta si. Rorelna cu Lalpa ta a ni. Biaceihnak zong Bawipa ta si. Khawvel zong cu ni Lalpa ram a ni. Ma chuan kan bei zel dawn ti tur. Vawlei pumpuluk hi Bawipa ram a si hlan lo paoh cu kan ngol lai lo. Tichuan fapa tlan ko cu Hawng tu chuan a in puahchah ta a pa chuan a lo thlir a ral taka a lo kal chu saw saw ka fapa Josefa kha Josefa tu le fa te kha an ni ngei mai a tiin a lo thlir. A fapa tar pa cu a lang par pikin a pa nih khan a van hmuh ciammam le e khikhi Joseph miphun a taumi hna chung khan a si ko lo maw cu aw tiah a pa nih a pa sin cu. Hei hi Josefa kawrrawng hrang hrang a ṭial. Aizawl ah pa pakhat in Pathian in tah turin min pe a ka pe dawn che ni a ti min pek. Hihi ṭial i van zoh law zo Laici ruang miphun hna nih phunphun in kan um hnanak ṭialnak kha a hmuhsakmi kha a si. Tukin zing cu tolh lo necktie ka nawn tein ka tiah. Tuzing cu tolh lo necktie ka nawn kai la ka ti nawn. Tichuan puan min pe a eng puan nge tiin ka zawt a. Cucun puan man ka pek la zi puan ka si te ka van hal hal. Tolh lo puan a ni. Tolh lo puan a si. Zofa te yan nung lam kan hoi kir a rem tawh lo. Lai miphun nih hin hnulei kan kir ṭhan ta lai ti lo. Hmalam panin Pathian hnenah hawng turin kan in ruah cang lai. Hmailei panin Bawipa Pathian sinah kan kal caan a za. Tichuan a pa nih chuan an in tawng ta. Cucu a pa in an van tong i An in kua an in fawp a. An i kupi an i hnam i. An ir a cuk tu ang. Cuticun an inn ah cun E ka fapa hi. He ka fapa hi. A thi a. A thi thinak in. A lo nung le ta ni. A nung ṭhan pei si hi. A baba. A tlau i. Kan mu le ta ni. Kan mu ṭhan cang hi. Lalpa na ti. Bawipa nih a ti. Lalpa nih na kan in zomnak kha a lo thi tuah. Bawipa he kan i pe nai teinak kha thi cang i. Milem bia te kan in milem kan lo biak avang khan Pathian in ka fa poi mi to lo bang tiin Pathian a lo thei kura. Cuticun milem biami nai kan i pehtlaih caah khan Bawipa Pathian ca thin. Mahse a fapa Isua Krista hmangin min lo zong le ta, min lo ti dam le ta, min lo ti nung le ta. Asinain mah Fapa Bawi Jesuh Khrih hmangin kan tlaknak khan an kan kawl i kan zawtnak khan a kan damter kan thihnak khan a kan nunter ṭhan. Cu tak cu nih thlarau changdamnak zo hna thlak zo fate zong zong hian kum 50 chungin kan lo hrem vek a kan lo pom vek a za za Christian in ti hmang kan ni. Cu tak cu zakhat ah zakhat in Khrihfa zo Laici ruang vialte nih hin kan sinak kan theih khawhnak cu a si. Lai ti kha hmang lo la zo fa ti kha hmang ziar ro. Lai ti khan an thiam. Lai chuan tlem em mai. Zo khan a huap zo vek a zo sifa hming atang lo kal ani ma. Tichuan ka fapa hi a bova kan mu le ta ti lai ta kha poimawh chu ni. Cucaah cun cuka zawn ah zeidah a si ti bik kan ti si ahcun ka fapa hi a tlau i kan hmu ṭhan cang timi kha a si ti bik cu a si. A thi a a lo nung le ta ti kha cu kan nung vek ko. A thi i a nung ṭhan cang timi cu kan nung dih. Thlarau changdamnak kan cang vek ko. Thiang Thlarau khamnak kan co dih cang. Zo zofa zong zong te piang thar in ti deuh vek kan ni to. Cucaah cun zoci ruang vialte hi piangthar ai timi lawng te kan si dih cang. Mahse a po ah kan u le ta ani ti kan hmabak cu ni ta ni. Asinain a tlau i kan hmu ṭhan cang timi tu cu kan hmabak a um rih. Cuvang chuan tuna hian bo zong zong te tuna ka ron tina chan chan kher ko kha kan bona a hming hrang hrang Lai Mara Kuki Paite Mizo kan ti khan i to lovin tu dang kan ni lo Josefa tu le fa kan ni ti kha kan hriat dan kan ni. Atu na i Lai ti duh hlah zo ti ko ka van ti nak zong kha zeidang Lai Kuki Mara Cuai kha Mizo ti le ka si lo in zo kan ti nak ai pehtlaihnak bik tu cu Joseph ti ruang tefa kan sinak tu kha chuan lam in zo ti ko ka van ti duh. Lai nih kan la duh tlat a, Mara nih kan la duh tlat a. Lai sinak kan duh peng lai. Hmar nih kan la duh tlat a. Hmar sinak zong kan duh peng lai. Kuki nih kan la duh tlat a. Kuki sinak zong kan duh peng lai. A then in Mizo nih kan la duh tlat. A then in cun Mizo sinak zong kan tlaihchan peng ko lai. Hawng turin kan la in pe lo ti na ni. Tlung ding in kan i tim tuah taktak lo ti na a si. Cungah chuan kan hawna turin Pathian in in buatsaih vangin in khua hin Pathian in in rawn thlir a ni. Cucaah cun kan tlaunak hmun i kir ṭhan ding khin timhtuahnak. Hawng tura kan in buat cang lai. Tlung dingin kan i timhtuah cang. Pathian fa kan nih nei kan buaipui a ngai. Pathian fa kan si hna kan buaipi cang. Lai fa ti te Mara fa ti te Mizo fa ti te aiin Pathian fa kan nih nak kan har a ngai. Mizo ka si, Lai ka si, Mara fa ka si ti lennak ca cun Pathian fa ka si ti ka si si deuh lai. Hallelujah. Amen. A hnam thlan a fa duat te ni mah ila fa a vuat tlak lo khopin kan lo sual tuah mah sila chiahhlawh pakhat in min pum ve rawh kan ti hna na panga tlawm takin pa hnenah kan kir ang. A miphun hmanh si u selaw a tlau cangmi kan si caah khan cu kan tlaunak hmun ah cun tlaunak hmun cun kan pa sinah khan zei kan ti lai tangdor ngai in kan nawl a si ahcun lunglawm ti Tichuan a pa cun tinge ti kha puan ṭha ber kha han la ula sin ti ro. Cucu cun a pa nih zeitindah rak ti kha puan ṭha bik kha van la law van aihter u. Cuvang cun min lo ortir nih hi puan ṭha ber cu Joseph a puan a Cucaah cun puan ṭha bik cu Joseph puan kha a chomtu te kan ni. Hallelujah. Amen. Cuvang cun Hmar puan, Lai puan, Mizo puan, Hmar puan kan ti zong zong hi Joseph coat of many colors. Joseph a kawr rong hram hram a tiang kha a lo ti reng. Cucaah cun Mara puan hei ti, Kuki puan hei ti, Mizo puan le Lai puan cu kha ngang kan timi vialte kha a ngaingai cun Joseph thuam lawng te an si ko. Tichuan in pheikhawk kha bun ti ru la ti bawk a. Cucaah cun kan kha bang kan ru law ti hna i. Tichuan inn chungah lut a ei ka tum ai na sei dawn tlat cu bang cun ka kai tawi deuh mai a. Inn chungah an lut a. Cuticun inn chungah cun a hung lut i. Sebawng thau ta kha tal ru. A thau bikmi saṭil kha van that u. Cu sebawng tal tur cu ruai ṭhe tur a ni em ti kha ngaihtuah ngai ta ni. Cu saṭil ṭha dingmi cu ruai ṭhe dingmi rawl dumnak ding ca kan si maw ti kha van ruat a. Sial tal tur a mi, lawi tal tur a mi, bawng tal tur a mi tin kan ngaihtuah mai thei. Caw tha ding si, sia tha ding si, na tha ding si, vok tha ding si. An i lo. Si lo. Lal Isuan a soi cu, Pa Pathian in a soi cu, milem biaknak Bethel ah sebawng lim kha paih a ngai ti. Cucaah cun milem biak Bawi cu na chim duhmi cu milem biaknak siasal biaknak vialte i raithawinak kha a chim duhmi cu a si. Milem biakna nen a kan in zong na zong zong hi pai tha a ngai tichuan ruai lal ruai kan kil dawng ni Pathian Siasal biaknak he nan i pehtlaihnak vialte kha chah a dih i Bawipa Pathian he hmunkhat na zan dih a duhmi kha Bawipa program a si. Amen. Sebawng thau tak hi kan tam tawh kho mai. Satil thau taktak mi hi kan thah te ko la le. Milem bia a taktak a Hindu, Buddhist, Musalman kan ti ring lo te ai pawh hian in a kan rin om lo ma ma emaw a kan fel lo a enge kan thianghlim lo ma ma emaw ti tur a ni. Atu hin a dir kan dirhmun kan chim taktak a si ahcun zumlotu kan timi hna Muslim, Hindu ti hna le zumlotu dangdang vialte hna nak hmanh khi tawh kan thur om te. Cun inn ah cun an lut ta, ka fapa hi a po a kan hmu leh ta nih hi a ti Pathian kha lawm em em a. Cuvang chuan Zosuan te, Zofa te, Josephat tu le fa te kan in pumkhat a Lalpa tan ah hat kan in dai na zong zong bang thiat a kan haw hun ah hian tu nge lawm ber pa Pathian lawm ko. Cucaah cun kan tlannak hmun cio in a kenkip kan tlannak hmun cio in kan kir ṭhan te tikah khan ahodah ai lawm bik kan ti si ahcun Bawipa Pathian. Mahse Bible ah chiar ula zawlnei Jeremiah te Ezekiel te Hosea te Amosa te chiar ula chuti hunah pawh chuan fapa tlanbo te House of Israel kan haw hunah tunge lungawi dawn lo. Cucaah cun Bible ah khan zoh law profet tampi hna nih an chim cangmi khan House of Israel hin ahodah tlau ti kha kan u Judah te an kitau dawn. Kan hawi le Judah miphun kha an si lai. Tichuan fapa tlanbo lo haw a u cu a fe a lo haw nga pawn a um a enge thian pakhat a ko a enge kan inn ah cun an ti a a ti. Cuticun fapa tlangpa kan timi cu a upa kha lo a kalnak cu a hung tung ciammam le an inn ah zeidah nan tuah mai cucu tiah a ti hna le. Zofa te kan zavai kan in pumkhat hun ah kan lawm kan hlim kan lam tu cu pui tak tur an. Zoci lawm vialte hmunkhat i kan i pum te tik i kan i lawm te tik i kan hlim kan lam te tik cu ropui tak a si. Tichuan a lut duh ta lo a, a thi na rim a. Cuticun a upa cu a lut duh lo i a thin a phang. Mahse a pa va chuak a. Asinain a pa cu Ka fapa in ti sia ngei ti to a, i hmel te cu va hlim lo ve, te va ti. Ka fapa nih cu dah ngai, na va pat lo ve, ti a pa nih. E, ka lung a awi lo reng reng, i fapa no ci zuar ne na va ko va, nam nih na phatsan a, milem bia te bia ah, milem te bia ah, hei a tiah. Si ve le ka lungawi fom hlah. Zeicahtiah a tlau cangmi ka nau khika khin siasal biaknak hna he hmunkhat a rual dumṭi i hlawhhlang nu hna he a vung thurhnawmmi a rak kir i duhnung tuk i na rak conglawmhmi ka lung a fak reng. I inn kei ka hngak kha engkim ka ngaihtuah sak a i hnenah ka um a mahsela kelte pakhat pawh ka thian te nen in ti ka tun min tal sak ngai bawk si lo a i fapa no ti sual reng bi a lo hawng a se bawng thau ka thei lo tal ve a. Cucaah kei vial cu hi can hi khua hi na inn hi kan hngah piak le ti khawh tuah kan rian biatak tein ka ṭuan le inn la lo ka rian le asinain ka hawile chikkhat te nomnak ah ar ar ngal vok ngal ar ngal hmanh na ka khiah piak bal lo ani vial hi ti na timi cu. Cu cu eng nge om sia ti lai tak kha lo chim cia ro. Cu ka te cu a si ci tuk he. Cu cu tu na Judah te Israel nihna kengtu te dinhmun Lal Isua soi na ni. Cucaah cun Judah mi hna Israel mi hna sinak a van hmuhsaknak kha Bawi Jesuh Khrih nih a chim. Tahchuan Pa Pathian chuan engtin nge ti kha. Bawipa Pathian nih zeitindah ti kha. Ka fapa, nang cu ka hnen a um reng i ni a sin. Ka fapa, nang cu ka sin a um peng mi pe si ko cu. Tuna House of Judah, Judah le Benjamin hnam Israel sorkar khummi te khu in hngaktu an ni a. Israel miphun Benjamin miphun kan din in hngaktu cu an si. Kei nih te kha fapa tlan bo kan Kan nih nang le kei kha fapa tlau si. Amen. Mahse fa naupang so kha Pathian thuthlung kengtu kan ni tlan ni cu Pathian cu kan um rawh seh. A tlangmi fapa tlau timi nang le kei tu ka daw. Bawipa Pathian biathli thup a kengmi cu kan si cu Bawipa cu par ko ko seh. Nam than te chan chuan a turin Pathian in Jakob a fapa te zingah fa 12 ah Judah chuan Joseph a hring. Jakob fale miphun 12 hna lakah khan Judah ti Joseph. Joseph an chan kha Judah te damna tur a lo ni. Pathian cu in um lo seh. Joseph zuar a sinak mi vialte kha a u le hna pawl chanchuahnak ding caah. Judah Iskariot chuan Lal Isua Joseph fapa Isua Krista a hrang Judah te damna tur a lo ni. Bawi kha kha zuar a rak tonnak kha Judah mi hna pawl himnak ding caah. Mahse voi ni thleng hian kan u Judah te chuan an Messiah Isua Krista an in ngahchan kha an la hai tlat mai ni chu mawle. Asinain kan u Judah nih cun Jehovah kha a van chantu hna kha Jesuh Khrih kha atu tiang in an hman khawh tu lo cu. Khawvel hmun hrang hrang atangin Israel ram an zuk kal a Isua Krista chanchin hrilh an tum a an ngaithla ṭha duh miah lo. Vawleicung pumpuluk in kan kal i an kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih kong kan van chim tikin an ngai duh bak. Mahse an nauten Jordan lui kam ah cross an phun tawh tlat. Asinain an nau in kan nih hin aw Jordan tiva kam ah cross tung kan duh cang kha. Cu cross phuntu te kha inn nau Joseph tu le fa te kha kan la dam alawm kan ti nawn ni cu Pathian cu in om lo. Cucaah cun khaka Jordan tiva kam cross tung a phunmi nan nau le kha nihin ni ah hin kan dam ko hei tiah kan chai te hna lai. Hallelujah. Amen. Tichuan nang cu ka hnenah i um reng i a ka nei zong zong i ta ni a lo a ti ta ni cu. A pa nih zei bantuk in dah bia a chimh kha nang cu ka sinah um peng mi na si ko na pei ka neih vialte nih na ta a si peng ko cu tiah a ti. Judah Iskariot kha Lal Isua a hrang a mahse cross ler ah khan Lal Isua Krista en ding nge ṭawngṭai kha. Judah Iscariot kha Bawi Jesuh kha a zuar i sinain Bawi Jesuh Khrih nih vailam cungah zeitindah thlacam kha? Ka pa annih hi ngaidam rawh, an thil ti sual hi an hre lo a ti hi a ti. Judah te Jerusalem biakinn ni lo, Israel te Jerusalem thar biakinn tur, Zofa te pi Pathian biakinn pui tur, tunah Thenzawl ah an buatsaih zo ta ni. Cu vialte kan kirnak ding caah cu kan biakinn cu Judah ram Jerusalem biakinn synagogue te hna si loin hi ka Mizoram Thenzawl ah khin atu kan timhtuah cuahmah. Ramlai ah. Ramlai cerphat ah. Lalpa lo ruat lo bangin. Bawipa nih a rak timhtuah cang bantukin. Cu a biakinn. a tihdamna tur hmun Josefa bu zem tur kha kan buatsaih dawn ta ni. Cuka cun Josef nih a rawl khon hmunkhat i pur ṭi ding cun vawleicung pumpuluk miphun kip vialte cu hmunkhat ah cuka cun kan i pum te hna. Cuvang cun tuna kan zavai a kan hawkhawmna tur inn pui sak kha a poimawh em em. Cucaah kan zapi te hmunkhat ah kan i pum khawhnak ding innpi sak a si ci. Tuna hian kan ram buai mek hi engtin nge awm zel dawn hi ngaihtuah buai vak su Lalpan a ching fel zel ko. Atu lio ah kan ram kan i buaipi mi kan buai tuk mi hi biapi tuk cun i buaipi hna hlah seh. Bawipa nih a phi sin zang lai. Kan vengpa pakhat in pan haw su i tlai ani ti hi an inn ah lian pui na ta la. Kan hawipa pakhat nih hin a inn ah ca ṭialmi cu i rian ran duh tuk hlah asinain na tlai sual lai timi. Pathian zai ngai lo khan kan lo pen chak lutuk chuan kan lo kal chak lutuk chuan kan hmanhmawh lutuk chuan kan tlu sual rem rum bal hi. Pathian khuakhannak te zong lem loin kan i hmanhmawh tuk i kan i hnawh serel tuk ahcun Bawipa Pathian khuakhannak ai tel tuk lo kan tlu sual lai ti. Pathian zai ngai zelin fapa tlan bo haw tura in buatsaih mek kalkawng a tham mek ah kan ni ti kha hria ila. Fapa tlaupa nih a lampi a kir bantukin duhsah tein kan kir lei tu ah khan ka kir lio ni kan si timi tu kha ṭha tein ruat. Keimah nih kan zavai in kan thinlung Pathian in a duh ber cu a lalram kan thinlung ah lalpan an kan an kan Pathian nih a cak ngoi ngoi a a mi te kan nih thil a tur hian voi na in buatsaih u tiin Lalpa ṭhahnemngaih tein kan in sawm a Bawipa Pathian nih a duh bikmi cu zeidang a si lo. Kan thinlung ah hin a Bawipa nih a ram thar hrin ding khin kan lungthin ah hin timhtuahnak a neinak si ti kha tuchun caan sawm ka duh. Lalpa thu kan sei te kan zatan malsawm ko seh. Bawipa nih a bia kan chimmi nih kan dihlak caah thluachuahnak pe ko seh. Thiang Thlarau umpi lamhruai aan tlaihnak cu atu le zungzal nan sinah cang ko seh. Zan zong sunglawi tein program donghnak ei kan phaktertu a karlak ah khuaruahhar vansannak um lo tein lam a kan hruaitu kan biak kan Pathian sabik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hika hmun ah zalong tein Pathian thangṭhat khawhnak nawl le program le caan an kan petu le Khrihfa Khrihfabu vialte lungthin khat tein biakinn pakhat chungah nan biakinn nan kan khar piak i Pathian thangṭhatnak na bia hrawmṭinak caan ṭha nan nunnak thlam a kan samhpiaktu kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Tuzan caan ah mah nih kan thangṭhat ti lo kan umpi ko sawh ding na sia ta kan cam. Hi kan ram a buai taktakmi raldo cuahmahmi thisen luang cuahmahmi ral ralzaam cuahmahmi nunnak ah lung a dongh lio minung hna thinlung i beidongh taktak lio caan ah ramdang in foreign in Pathian mithiang Pathian thlarau thiang hmanmi hna a vui hnihnak kan ram nan ram a si ti kha chim in ka duh ta. Hei kan hriat ṭheo bangin keini ram cu ram buai le cumi ram buai coh khawh ti lo raltlan te tam tak kan um na le tin an a mipui te a mipui a hrim hrim pawh lungngai tak le rilru hah takah kan cen lai hian Pathian hriak thih te le Thlarau Thianghlim hriak thih te ngei kan ram ah ngei hian a voi hnihnak i lo kan ti kan hmuh hian lawmthu ka sei duh a ni. A pakhatnak i mitthli he Pathian thawngṭha bia a kan chimtu hi Korea mi an rak si. A voikhatnak mittui nen chanchin ṭha hril tur a lo kal hi Korean ho mi an ni. Tuzing ah kan pu ber Pathian mi nih thawngṭha kan chim lio ah a mitthli he kan ram ah thawngṭha chim. Tukin zing ah hian heta kan pu ber kan hnenah ngei hian mittui nen chanchin ṭha min hrilh a kha a ropui kan tiin kan lawm tak zet zet a ni. Atu lio hi kan Chinram, Zoram, Zofate kan lilen lio, kan thader lio, kalnak kan thei lio lio te a si. Tunlai ah chuan in kan hriat ṭheo an keini Chinram cu rilru hah le tin chun ah zan ah pawh mit mut pawh mut thei lo ah cawi pawh tui thei lo ah om nuam lo tak ah kan um lai le khoi lam ah nge ka kal dawn ti kal ngaihna pawh kan hriat lohna hun lai tak ah he ti khawp ah min ngaihven a he tiang ah Pathian chanchin ṭha min lo hrilh hi lawmum kan tiin lawmthu kan sawi duh malmal a ni. Nan caan nan rian tampi nan ram chungah rianṭuan in na ngeih lio ah kan ram a ro a carmi ram ah umhar li ummi ram ah caan nunnak pek le mitthli he thawngṭha na kan chim i nan rak lammi hi Pathian nih an thlahmi hna hrimhrim a si ti kha tuzing ah hin fiang tein kei zong ka hmuh. Inn ram ah te, chungkua te, khuatlang ah te, kohhran ah te, na tam tak celh mek le hnathawh lai nei te in ni ti kan tia. Mahse cu zong zong cu Krista zarah in lo kalsan ta a, a ram le felna zawk zong in hetah kan hnenah in lo kal tak hi kan lawm tak zet zet ani ti kha kan sei duh nawn le duh ani. Pathian thiltum thla nan camnak vialte hi a tak in kan ram, kan vawlei, Zoram ah, Chinram ah a tak in Pathian nih a tlinter la ti ka zumh. Tunah Pathian thiltum ngei hi kan ram ah kan lei ah le kan khua ah ngei hian Lalpan a takin a ti hlawhtin tir tur ah hian kan ngai mai a ni. Pahnihnak ah Biacah Jesuh Khrih min in Mizoram pumpi le mipi le hika ah kan pu nan dihlak le acozah sinah lunglawmhnak bia chim ta ka van duh. A pahnihnak tan chuan Mizoram sorkar te le mipui te le kan hnena lo kal lo ho te zong hnenah hian lawmthu sawi nawn leh ka duh a ni. Raltlanmi, ralzammi tampi Mizoram ah harsa em em in an duh lio ah Jesuh Khrih min in unau pakhat kan sinak he lunglawm tein nan rak zoh hna, thla nan campiak hna, an zamnak, an luhnak khua kip ah Jesuh Khrih thinlung put he Khrihfa kan sinak in nan rak dawt hna nak kha kan rak theih zungzal i nanmah dihlak sinah seh a ra kho lomi Mizoram pumpi dihlak cozah le mipi sinah kan i lawm tuk ti kha Jesuh Khrih min vial ah aiawh na sinah chim kan duh. Kan hriat angin kan ram ram buai ram kan nih vangin Mizoram ah raltlan tam tak kan um a. Chung ho te pawh cu Mizoram sorkar pawh ni seng in a mipui hrimhrim pawh khan lawm takin le an cungah in duatna te le in enkolna te le in lo donson dan te kan ngaihtuah hian kan lawm tak zet zet a chung a lo dawngsawngtu Mizoram mipuite hnenah pawh lawmthu ka sawi a ni. A pathumnak i thlacam cah Mizoram pumpi Pathian rianṭuantu vialte, Pathian thlarau mi vialte, Chinram pumpi aiawhtu zan ah Hriangkhan Khrihfabu tilak aiawh le Chinram aiawh CNF, CNA, CDF dothlennak ah Chinland Council hna aiawh seh Mizoram Pathian rianṭuantu nan dihlak sinah thlacam bawmh hal thlacam cah ka duh hna. Mizoram pumpui ah Krista zarah kan ṭhiante tin kan ram lamah hetah hianin CNF se kan sipai te le tuna kan ram tana hnathawk mek te ho aiawh in Mizoram pumhuap ah Pathian hnathawktu zong zong te le Kohhran hote le ṭhahnem ngai pawl te hnenah ṭawngṭai thucah ka duh a ni. Atu hi kan mipi zong hi biakinn ah tampi a phan ding an si nain kan sawmmi hna tampi nain an umnak cio ah tlik pah, zam pah, lo rianṭuan pah, himnak i kawl pah, kan ralkap hna le kan council hna an ca rianṭuan pah si tikah Nihin ni ah hin kan ram pumpi nih hin nan thawngṭha bia nan cawnpiaknak hi thei dih hna sehlaw kan ram cozah ca le kan Chinmi dihlak le kan Chin vawlei ca hin Pathian thluachuah hi a tlung la ti zong nan cawnpiaknak thawng kan fiang ngai i kan lawm tuk ti kha chim ka van duh. Tunah hian kan sawm te chu an tam khawp a mahse kan hriat angin tihian in duhthusam angin a thil a kim thei lo va. Mahse tuna min zirtirna te leh Pathian thu min hrilhna vang te hianin kohhran hote hnenah harhna tam tak a thlen ngei chu kan beisei a. Tin, chu bakah chuan khawtlang leh chhungkua ah pawh Pathian malsawmna tam tak mai kan don ngei hi kan ring tlat a ni. Atu lio i kan eidin vialte ralzaam kan si ah ral a zaam lomi ram chungah tangmi vialte tuzan ah na kan hmuhmi vialte hna kan eidin kan ti kan rawl kan mehhang tam cem hi Mizoram in a rami si. Tuna kan raltlan te pawh ni sengin tin tualchung mi keini zong pawh ni sengin kan vai a nitin kan ei kan in ṭhin hi khoi aṭang ah mah kan lak an i lo Mizoram aṭanga kan lak chuah te an nih vang hianin heng heng cung hrim hrim ah pawh hianin lawmthu kan sei duh a ni. A hnu bik a donghnak ah chim ka van duhmi cu a tawpna ber a soi ka duh cu kan dothlennak hi zeicen dah rauh lai kum khat maw kum hnih maw kum thum maw kan thei lo caah tuna kan ral do mek hi eng chen nge kan la rei dawn kan la hre lova kum khat emaw kum hnih emaw kum thum emaw eng chen nge kan rei dawn ti tu man kan soi thei lova. Mizoram kan unau hna le Zoram cozah a dihlak le mipi nih a tang rihmi ah thlacamnak in siseh, cawlcanghnak in siseh a lam kip in bawmh kan hau ko ti kha Jesuh Khrih min biacah kan duh hna. Mizoram sorkar pawh ni seh, tin Christian ho pawh ni sengin tin a mipui te hrimhrim pawh tuna kan ral do mek te le kan ram buaina ah hianin kong engkim ah min ṭanpui min ṭanpui zel tur le engkim ah nangmah nih ṭanpuina hi kan mamawh zel ti kha a tawpna sawi ka duh a. Chungah te chuanin nangni hi kan bul tiah in awm avang hianin keini pawh ralmuang takin kan awm hi kan lawm a, chung chu a tawpna berah kan sawi ka duh a ni. Pathian nih caan ṭha kan pek lai i thla kan cam lai i hinak program ṭha deuh in caan ṭha kan hmang lai i kan tong te lai timi he lawmhnak chimnak ka donghter. Lalpan hun ṭha hun lawmawm nakin hmalam ah min kuat sei leng ah hei ai a ropui zawk le hei ai ṭha zawk in in tawh leh na hun in tawh le na hun tur kan hngak hlel khop mai tiin ka thu ka tawp tir a ni. Kan. Zalong luat tein hmang kho dingin nunnak le caan ṭha na kan hrawmh caah na min thiang kan in thangṭhat. Tu cu nungak Dawtnik nih la kan sak piak na si ve rih seh. Kan ram hi ho bal lo miphun kan si. Cung Pathian fadawt kan rak sinak tuanbia an ṭial cang. Kan cite pengkulh chung niang le vai lamtla Saisi chuak lamtluan le maw hriangkhan khua Pi biakinn nih e tilim sia in lungphun rem hlei dawn cang e. Zarhpi bang phun in lawng niang seh kan tuanbia. Vawlei cung khuaza ramkip le maw miphun sin ah e. Zaukphung dingtu nak tlang cang seh, Chin miphun salun cu kan cawng ti lai lo. Vanlai nu bang tu in kan zuang ve lai zalennak ram ah. Thawng ca chim ding i Dr. Zai Chawn le a lettu Sasang Yual zapei ve mun sawm hna usih. Bawipa cu thangṭhat in um ko seh. Amen. Nang ti takin Jesuh Christ mingin kut kan thlei hna. Amen. Kan lawmthu kan soi duh ah Lunglawmhnak bia van chim ve kan a hmasa ber ah chuan Lalpa Pathian he hun zong zong ruattu mal min sawmtu min hruaitu Pathian hnenah lawmthu kan sei ni. A hmasa bik ah cun hi program vialte tlam a tlintertu le caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa Pathian sin ah lunglawmhnak bia ka chim. Pathian hian na thawh tawn in mi tam tak a ti rai na mamawh lo a mi pakhat lek te pahnih lek te pathum lek te mamawh ṭhin a. Bawipa Pathian nih rian a ṭuan lai kip ah hin zoh tikah mi tampi khi a si theng bal lo. Pakhat maw pahnih maw pathum maw cu lengmang peng cu Bawipa nih hin. Cumi tur atan chuan hei kan unaupa Ṭial Liana le Pu Kama ani anni pahnih hi Pathian in tulhun atan hin a ruat ani. Cu ka van chim duhmi cu hi kan unaupa Pu Ṭial Lian le Pu Kama hi an si ko. Cucu Pathian nih biatak tein a hmanmi hna kha an si. Sang nih 18 in sang nih 23 in thlan lai khan Pathian thu hrilin Mizoram khuachak lamah kan feh a. Thong 23 election lai te ah khan Mizoram khi thlanglei ah khin Pathian biachim dingin kan kal kal kan tlawng i. Khualai nung ah kan um lai khan telephone call ka dong a. Burma tangin 125 scooty kan ti bike kan ti bike in nangmah zong tur che in an lo kal ti thu ka dong a. Khualai lungkum lio kan phone a ra i nangmah kawl ding in atu kha cycle a ra khah timi phone a ra. Tichuan in an lo kal ngal ngal a khualai lung khua ah kan in tong ta ni. Cuticun an ra thluahmah i khualai lung khua cun a kala tu nai cun kan i tong mei ko. Kan in tonnak khua hi poimaw riau ni ka ring ah lung thuthlung ti te sermon ah ka soi ṭhin a khualai a lung tla reng cu lung poimawh tak Lal Isua Krista pawh lungpui in ve khin a mahse khualai a tla ta cun kan in tawk ani. Lung khualai lung timi lung timi hi lungsi ci ngai seh Bawi Jesuh Khrih zong nih khan kei cu lungpi ka si a ti bantuk khan kan i tonnak hmun hi khualai lung a si theng te caah khan phundang te khin a sunparnak te ka um. He program hlawhtlinna tur hian Pathian in a ti tura tiangin huai takin an kal a, ṭhian rawngbawlpui sawm awmi Pathian in ṭha tak tak a pe a. Chung an thawhpui te nen chuan committee member a fel deuh deuh hei kan chairman te an nui reng reng in rere hian in a thin a rim lo ti hi chiang thawhpui ṭha tak tak Lalpan a pe bawk a. Cuticun caan hong kal bangmang le Bawipa nih thaw a chuahmi program a si ko nak cu hitihin committee hna tampi nih an von bawmh cun a bik in kan chairman hrimhrim hi a mithmai nih thlam bang a leng cia cuak ko le a thin cu a hang lo hrimhrim hi mu ti kha a mithmai hngalh khawh peng a si ko. Pa ho nungah hian nu an um lo hi cun engmah hi a hlawhtling tak tak thei lo ma. Pa nu cu nu na tel lo cun a ngah bak lo hlawhtling ko. Nu fel le hmel ṭha bawk si Pathian ṭihmi Pima biak i Lalpan an lo pe le zel a. Pathian nih Pathian a ṭih ṭungmi, a mui ai dawh ṭungmi, a nuncan a ziaza ṭha ṭungmi pima biak kha Bawipa nih kan piak. Kan nula zaithiam, kan tlangval zaithiam te kha inn thiam hi kan ti em em a. Lai pawi Lawndo pa nih kha ka inn chuang leh deuh sat a ni. Cun kan nungak kan tlangval le hna sapawl kha nan thiam ka ti tuk le cucaah cun Lai timi pawi keimah set zong hlawn do phun ka simi ka van i uang thlar ngaingai. Kan mah nih vang hin khutin veng le tiang mu. Hei kan musician te hi an ṭong tam vak lo na ah i mahse an music tum hi cu a ring ṭha khop mai. Kan music tum min pawl hi zoh tikah an holh huaha lo nain an music tum hi cu a thang kho tuk. A ki te pawl la dik chat chat mai a. A ki zong nih pal kho lo dik tuk in nan lak ko peng fawn. Zo na thlak in a kan a tel lo kan lam thei lo khuang tel lo po khan lam thei tur khan a bass le a bass guitar nge ni a drum a kha an ron ti thum tut tut mai a khuang tel lo po khan tui takin kan lam thei. Zo na tla zo ci ruang kan timi pawl nih hin cu hlan ah cun khuang tel lo cun kan lam kho bak lo le asinain an nih cun thiam tuk le a bass zong siseh drum zong siseh a caan ti ah a rolling zong an kan ṭheh tikah khan khuang tel bak lo in nuam tuk bak in a kan lamter kho ko su teh. Biakinn a khuang in dah lo ka ka thin a rim lek lek ka ma se ka ngaidam men cheu. Biakinn i khuang nan chia lomi kha ka thin a ka phawh dengmang nain sinan kan ngaihthiam ṭhan hna. Nia voina khan zai pawl khala helai ah hian in an rawn zai a music tel miah lovin enge ni hnam zai takin a mawi leh mawi lo a bass leh a tenor contralto ti velah ka buai lo a hla tha tak mai mawi takin an rawn sa kha a lawmawm ka tia lawmthu kan sawi bawk ni sela. Cun lunglawmhnak bia pakhat kan chim ṭhan ka duhmi cu tuchun ah chan choir pawl nih music tel lo bakin ṭha tuk in dawh tuk in hla man sak khawhmi kha an cungah kai lawm i a ngaih zong a nuam tuk hringhran timi zong kha lunglawmhnak bia van tenh chih ta ka duh. Kan khawtlang ah harsatna nasa tak kan tawk mek a kan dinhmun kan hria. Mahse khawtlang hruaitu fel tak mai VCP kan nei a khawngaih takin han ding nghe nghe te se. Kut tei beng te ang. Khuatlang hi a ngaih a chiat lio, a li a len lio, a thla a kam lio ah hi bantukin kuri tu ṭha khua bawi fel tukmi kan neih hi lunglawmh awk ngaingai kan i lawm tuk hringhran ti ka chim. Pathian thu cu kan a soi tun tam vak lo nang ah thil tiin thlarau mi tak ani ti kan bua kan lawm ani. Pathian bia cu cutipi cun kan chim ṭi theng lo nain rianṭuannak in Pathian ṭihmi mifel bak a si ti hi ka hmuh khawhmi a si. Tu nang hun ah hian indo lai ah ralmuang lo le ralṭi tak a um lai ah Pathian thusawi Mizoram train lo kal dawn ti vel kha VC ṭhenkhat cun se a ka rem ti lo a rem lo kan buai a ti thei in. Atu lio ram buai lio le hna hnawh tuk lio ram ai sualsan tuk lio ah cun cheukhat khuabawi hna nih cun sisala ah Mizoram leng thawng chim tun rak tung lai tu a ti ti an theih tikah ah kan ram sining hai kei ram ko seh tiah an kan ti khawh men. Mahse thlarau mit varna le bengvarna Lalpan a pe ve ni ngei ang a lo amen thlap a zan rei tak min lo hmuak a vanduai thlak takin khova zing lama kan lo thlen avang khan min lo hmuak thleng lo mai ni kan lawm tak zet zet ani. Pathian nih thlarau mit daihnak a pek caah khan cu thil vialte kan van chim cangmi hna cu ti lo tein amah lehlam tu kha rau ti lo hmanh seh midongtu bak ah ai chuah nain kan i sual sual ruangah khan kan i tonkhen khawh lo bia tu kha a si. Kan ei rawngbawltu zong zong inkhawm khawngaih takin han ding vek te u. Chungkhin lei la kan bawmchantu vialte kha zaangfah tein van kan dir piak ta tuan te ko. Ei rawngbawltu inkhawm. Oh, chungkhin lei in. Eh ding vek u in ding. Van nan zapi ten chungkhin lei in rian kan ṭuantu piak paohpaoh kha van kan dir piak ta ti. A ṭhen cu pawn ah ten lawm ani. Oh, oh. Kuti beng tia. In rawngbawlnak tla ṭha khop ah hi kan dul a kiar haw deuh rua tawn. Nan chungkhin ni a thu tuk le hei kan paw hi hei tu hi puar a van tim pah ko cang. Ei a ṭhen te phei hi cu buk in buk nan in buk vat in kan kan haw ve. A cheu le bang e cu thlainak ah an men chol la ti ruang nak kan ko. Kan lawm tak zet. Lawm tuk hringhran. He kohhran hruaitu pastor, kohhran upa, kohhran committee a um um te khawngaih takin han ding deuh. Hi Khrihfabu ah pastor, Khrihfa upa rianṭuantu kha a um na miang a um chunmi paoh kha cu van dir ta tuan ko zaangfah tein. Kuti peng ah. Inn lo thlarau mi hle mai Mizoram kohhran zong zong ka hriat tawh chin ah chuan in an ni ah in inn la thlarau mi ber in ka hria. Thlarau nan chungril ah thlarau mi sa taktak nan rak si ko ti kha ka hngalh. Zeicahtiah Mizoram i Khrihfabu vialte nak nanmah kha thlarau mi sa bik nan sin kan hmuh hna ke nih cun. Tuna kan program ah hman ang hi Aizawl Mizoram biakinn lian deuh deuh ah ti lila. Atu bantuk i hei hi cu kan ti dan an i lo an ti duh hmel khop mai. Atu kan program hman lio mi hi Aizawl i Khrihfabu lian pipi le biakinn lian pipi khin caan kan hong hmang la te na sala ai hi cu kan phung hi ai kai lo an kan ti men la. Mahse Pathian in a ruat ang tak ceu in thawi takin in hriatthiam vak lo Sabbath lam bak an ni deuh lo maw ti chung chung paw khan amen in lo pe a chuvang cun Pathian in ropui takin a in puang ani Pathian cu bakin um rawh. Amen. Pathian Thiang Thlarau nih rian a rak ṭuan ko zia cu ka kha kan chim bantuk kan rak si nemmam loin nanmah cung lila lunghrinnak te ai Sabbath an si men ko la tiah dah tiah nan ti ko na pu na ṭual mal hmanh khan a hnu cun nan van i hme tung mang ṭhan i hlawhtling te hi ti hin na van kan um Kan pastor hi lo mi maw? Kan pastor a van i pum rua a lo a rung kal. Oh, pastor thlarau mi te min nei bawk a. Eh. Voi nai khom. Eh, tu nai khom. Khong e din, khong e om. Eh, kuti pen te pastor khual in. Tunlai pastor ah chuan pastor thlarau mi ber te zing mi ni le bawk ani. Atu lio pastor ah cun thlarau mi thlarau mi timi hi lamkual in tah ding khi a si lo. Nunzia khan anih cu a rak tahmi si le. Kohhran committee khan in a ṭha lo, a ṭha lo ko ti se pastor a lo ti lo mai ro a ti cun a tawp te. Khrihfa upa le rianṭuantu hna nih khan a ṭha ko ṭha ko tiah tutan kan program hi ti hmanh na si lo pastor pakhat nih ai ngah lo a ti cun a dih. Cuvang chuan amah avang pawhin lawmthu kan sawi bawk a ni. Cucaah cun amah pakhat cung zong hin a bik in lunglawmhnak bia kan chim kan van duhmi a si. Ka sawi hmaih tam tak a um dawn tih ka hre reng a, mahse ka hriat loh zawng zawng pawh kha anni ai mah khan inn chungah khan kan lawm. Ka chim hrelh sualmi tampi um ko ti hi ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw cu vialte hna cung zong cun kan i lawm tuk timi bia tu kha cu ka van nolh ṭhan ko. Inkhawm hmel han en hrim hrim hian Hallelujah pek na tham ning ka hria. Khawmhnak in an mi kan hmuh hrimhrim in Hallelujah pek hi an phu ko ti hi ka hmuh. In thlarau, in rilru, in taksa hi Lalpa tan in hong a ni ti hi kan mit in kan hmu a, kan lawm tak zet. Nan thinlung, nan thlarau, nan nunnak, nan zongzong vialte kha thlarau thiang thlarau caah biatak tein nan i hong ko ti kan hmuh caan kan i lawm tuk hringhran ti ka. Hei Hriangkhan ah ni thum chung kan um ah thingrim hmel a um pawh ka la hmu miah lo in ka hria. Ni thum chung kan Hriangkhan ka hong caam cang le cu chungah cun thinhung ngai muihmai a kenmi pakhat hmanh kan hmu hnga lo cu. Kan ṭong lai ṭong phei cu thiam i lang cun biaktlak taktak cu ka ngah min biacak taktak in um ti ka hria. Laiholh le bang kan holh a si dik tak simi Laiholh le bang a thiam ning law chawnh dak mak kan duh mi hna mi tam tuk nan um. Mahse bo chikim a kan bo miau bang khan ho chikim in kan ho thei rih lo a kan ṭong te pawh kan lei hre rih lo ni. Kan chim tawn voi hna bang khan tlau cipi tlau phun kip in kan tlau i cu tlau phun kip i kan tlaunak cun kir phun kip in kan kir khawh deuh rih lo caah hin cu cu te nih cun an kan hren ta lo rih le a si ko. Lehkha kha lawmthu te kan soi ni mai ta se soi ta kan khan kan soi hmaih palh a um ang ti ka ring a amaherawhchu kan soi hmaih palh te pawh kha kan tel vek a ni ti kha in lo hre mai dawn nia. Kan lunglawmhnak bia cu kha vial kan si ne rih selaw kan van hrelh sualmi tete um sual si zongah khakha cu kan i tel dih ko ti tu kha cu Hei rak hngal hna usih law. Veilam mi zarah hian Lai ṭawng in dal takin thu ka sawi thei bawk a, ka lawm em em. Ka van kuh lio mi pa thawng hin Lai holh in dawh tuk in thawngṭha bia ka chim kho le kai lawm tuk hringhran. A thluk han ngaithlak vang bawk hin a let ṭha riai ding ka hria. Aw thluk ka ngaih hrimhrim a leh ning hi a hmaan tuk ko ti ka hngalh. A zei hnga dek. Lai ṭawng a inn ṭawng ah Lusei ṭawng ah Mizo ṭawng ah a leh khan a nal tlat a chuvang chuan Lai ṭawng pawh a ngaih ṭhat ṭhat thlak in ka hria. A Mizo holh kha a mak tuk a ngaih nuam tuk le cucaah cun a Lai holh zong hi a ngaih a nuam bak ko la tin ka ruah ko. Le zanin chu a tawpna ber a ni bawk a kan sawi rei deuh a nih pawn in lo hrethiam a mahse ka sawi rei vak lo tur a ka ngai ka thu lo em a ka sawi rei lo pawh ka ti Lalpan a rei deuh ngai ti chuan a rei leh deuh a ni mai a chuvang chuan dawh thei takin ṭawngṭai na nen kan ngai hre dawn nia. Minung lei kam cun a caan saupi chim cu ka tim bak lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a timhtu ahcun cucu a ruahzia tu kan i thiam ko ne hna lai. Zanin ah Pathian thucah soi tura ka in buatsaih cu thlamuantu Lalpa Pathian kan nei ti a ni. Tuzan i chim ka duhmi cu hnangamnak petu Bawipa Pathian kan nei ti hi chim ka duhmi a si. Zawlnei Isaiah bung 40 caang khat aṭang hian kan chhiar anga Mizo Lusei ṭawng hian kan chhiar te langa cu Mizo Lai ṭawng khan kan ngaithla leh dawn nia. Thlamuan rawh u ka mi ti hi thlamuan rawh u in Pathian in a ti. Jerusalem ho hnenah thlamuan lam zawngin thu sawi ula, an indona chu a kin a, an sualna chu ngaihdam a ni a, an thil tihsual zawng zawng aiah Lalpa kut ata a lehhnihin an hmu ta tih hril rawh u. Isaiah bung 40 caang khat le caang hnih. Laiholh rel hna usih. Hnem tuah hna u, ka mi hna cu hnem tuah hna u, tiah nan Pathian nih a ti. Jerusalem khuami hna cu lunglawmhnak pe hna u law cu caan cun cu caan an inn cu cu can cu can an inn cu a za cang i atu cu an sualnak kha ka ngaihthiam cang hna a ti tiah chim hna u. An sualnak ruangah a za in dan ka tat cang hna a ti. Lalpa na thuthiang in kan chia ti kan zata malsawm maw seh. Amen. Bo chikim in kan bo ti kha kan soi laklawh taw sia fapa tlan bo ti cia kha kan la soi sia bo chin nih kha kan la soi lo ah. Tlau phun kip in kan tlau ti kha kan chim cang le Cu kong he pehtlai cun fapa tlau pa kong kan chim le tlau pahnih hna kong kan chim bak rih lo le. Bo cit nih la um kha tawi tein kan soi anga. Tlau phun hnih a ummi kha tawi tein kan chim ta rih la. Pakhat kha tuli bo ania. Pakhat kha tangka tlau. Kha tuli bo kha Mithiam ten an soi dan chuan in tuli sawm pakhat nu pakhat in hmeichhe pakhat in nei ta ang sela pakhat ti bo sela a ti a. Tuli sawm nei chungchang le pakhat bo chungchang ni a. Khakha tangka kha kan nih Lai Bible ahcun ngun tangka fangphar khat tin ai ṭial i khakha tlau tu a si law Nuhmei nu nih makha a neih zah kha thlau tuah selaw nuhmei nu thinlung ah khan zeitin dah um hnga ti. Khati hun lai khan tuli hlutna kha nileng ah hlawhfa inn ah an hlawh zat kha tuli khat angin chut an i tlangpui an ti. Kha kha tangka kha hun tangka phar hra hi chuah tuah usih law cu lio a chan ahcun Chun nitlak hlawhfa nih a hmuhmi phar kha ta kan chiat ta tuan te ko lo. Tulai in Mizoram ah cun hlawhfa pakhat hian cheng zanga an hlawh tlangpui ah nikhat ah. Tulio ah cun Mizoram ah hin hlawhfa pakhat nih nikhat i ai hlawhfa i a hmuhmi tangka hi zanga. Burma puaisa khan engzat nge kha cheng zanga kha? Sing hnih sang nga. Wow. Cheng sing hnih sang nga lai ni. Thong 20 le thong nga bak atu lio kan inn te tangka thlen cu nan theih ko le 50 phan cu aw 50 cu cheu hnih kan van chuah tikah cun thong 20 le thong nga. Aum zia cu a hlu tawk ve hle tina nih cu. Inn te tangka hi a sullam cu a rak sung ngai ve ko tinak khi a si ko cu. Tuli sawm hi cu tam le zual dawn a. 40 cu a tam ngaingai la ti kha si le. Hemi te khin thu Lalpan a rong soi hi ka thinlung a thawh dan chuan fapa tlan bo, tuli bo, beram bo, bo pathum a rawn sawi na hian keimahni hnam sawm bo ta te pawh hi a rawn sawi nih hmel tein hriatna ka nei a. Cucaah cun hi tangka tlau tu tlau hna le fapa tlau te hna tlau tlau phun kongkau kan chim tikah hin kanmah kan miphun kan tlau ning he dah a chim duhnak hi an kan Bible nih rak ṭial duh he kanmah hi kan si ko rua dah aw ti hi. A chan cu Lal Isuan Israel hnam beram bo te hnenah chauh lo chuan tirh ka ni lo, beram bo zong turin bo zong turin ka rawn kal a ti miau avang. Zeicahtiah cun Bawi Jesuh hrim nih khan amah kaan a chimmi cu ka mi Israel mi hna tutlau mi hna kawl awkah pei ka rat ko cu ti kha a kaa hrimhrim in a chim caah khan. Kan sawi tuah khan Israel hnam sawm an bo va. Kan chim cang bantuk khan Israel miphun pahra kha an tlau i Chung zong zong bo zingah chuan hnam khat pawimawh tak an um a. Cu a tlaumi hna lakah cun miphun pakhat kha a zici taktak mi an um i. Cu a pawimawh ber bo zing a pawimawh ber cu Josefa tu le fa Josefa chungte ni ti kan hria. Cu lakah a zici taktak khunmi cu Joseph te chungkhar tu le fa pawl kha an si. Chuvang chuan duli sawm zinga pakhat po hi kan ni mai lo maw ka ti deuh. Cucaah cun mun tangka phar hla lakah fangkhat tlau kha kan si ko lo hme maw? A zawn dan a khan ron te khin ah pawkhan tuli kha chuat ah ti tlang ta seh, hmunphiah khan phiat ngat ngat a bawlhhlawh kha a zong a zong ah khati lai tuli kha kawi kan tiang ci hi a nei men a. Khakha tangka te timi kha a pia te cu vung si a vung si ko. Tuang a hin tlang na hin tlang na bia si ko. Mun phiah na van phiah la le kawl dak ding ca khan a zei te hmanh kan mun phiah kawl dak lu kan cu khawh ding kan si lo le he tiah kawl ko la. Mun phiah ti le bawlhhlawh ti tak a ron soi na chan a pawi hi phiah fai ngai bawlhhlawh zingah kan um ti na ni hmel. Hmun phiah in phiah a hau ti tak kher te a van chimnak zong hi hnawm lakah kanmah hi kan um ti fianternak an cang. Keini hnam bo te zong tur hian Pathian hian min phiat ngat ngat a ni hmel. Cucaah cun kan nih zong hi Pathian nih hin cuka a kawl ding cun biatak tein ṭuanvo a kan khen a kan khin ko ti kan Phiah tam a va ngai hmel ka ti. He chet phiah len hi kan hau ko la ti. An nok a la tam le tuk. A hnok mi ai ṭawn ṭik mi a tam. Sipin in dai dan na te. Khat le khat le i thleidannak siseh. Sakhua na in dai dan na te. Khrihfabu pakhat le pakhat i dohnak siseh. Politics a in do na te. Nainganzi le kam i dohnak siseh. Milem bia te le na in cawhpolh na te. Khat le zumlotu hna i cawhpolhnak zong siseh. Cung bawlhhlawh zong zong cu phiafai vek hnu ah tuli te kha a lo lang dawn a ni hme. Cu hnawmtam vialte cu thiang hual tiah hnu ah cu tangka tlau te cu a lang lai. Lalpan a hnam thlan te zong chuak turin min phiafai mek. Cucaah cun Bawipa Pathian nih a miphun a tlaumi kha atu hi hmunphiah in a kan phiah lio cuahmah a si. Tuli sawm zing a pakua po lo ai cun pakhat po kha a ngai poimaw hle. Tangka fanghra lakah fangkua a tlau lomi nak cha cun fangkhat te a tlaumi kha Bawipa Pathian thinlung ahcun a ngai poimaw a zici tuk in a chiahmi a si. Cu ta ṭang co lo chuan nam sawm bo te kha number sawm kha a kim thei si lo a House of Israel a ding thei tlat lo. Cu lo ahcun Israel miphun pahra kha House of Israel timi kha a tling kho bak ding kha a si ṭung lo le. Kan tel loin kan tel loin van Pathian hian he lei ah hian lalram a din thei tlat lo. Amen. Kanmah nangmah le keimah tel lo hin Bawipa kan Pathian nih hin vawlei ah hin a bawi ram hi a dir kho bak lo cu te. E khai soi tur khalai a ringawt pawl lo va tam ve aw. A tam tuk la ka kalei kam zongah khan tam tuk te sermon ka nei ti. Chuvang chuan phiahfai ngai lo turin lo in thian fai ang u. Kha a si ne ahcun kan chim cawk la lo le nangmah te khan phiah len hau lo khan thianghlim te. Nang le kei a bawlhhlawh cibing in thliar hran na te, in do na te, mahni ta bik ti na te, in pumkhat na daltu bawlhhlawh thenfai ngai. Zeizong vialte khat le khat kan i thleidannak siseh, khat le khat kan i hmuh thiam lonak siseh, pakhat le pakhat kha hnawm kan sinak in khan thianh kan sinak khawhnak a ding caah cun nangmah te kan rak i thianh. A phiat faitu hian i in phiat fai duh lo chuan a rawn phiat fai dawn che. Nangmah tein nai thianh hlim lo cun an an phiaktu nih khan an A hnam thlan te a phiat fai mek a, kan chenna ram leilung pawh a phiat fai mek a ni. A miphun hna kha atu hi a phiah cuahmah hna liopi si. Kan umnak vawlei zong hi a phiah cuahmah liopi si hi. A pahnihnak chuan beram bo. A pahnihnak ah cun tutau. Beram tehkhin thu Bible ah kan hmu rengreng in ah beram a soina cu kel ni lo beram tina ni. Tutau tiah tuu kong a chimnak hrimhrim ah hin tuu ti a chimnak kha meheh si loin tuu. Beram a soina rengreng cu a hnam thlan te Israel a hnam thlan Abraham ah Isak ah Jakob ah thlah kal zel ah a thuthlung fate a soina ni ṭhi. Tuu timi biafang a chim poah ah hin a mithim mi hna, a Khrihfabu, amah misa hna a sinak kha a langhter zungzalmi hi tuu ti no a Mi pakhat in beram za nei ta sela. Mi pakhat nih tuu za nei tuah seh 99 cu po loin pakhat kha po ta sela. 99 cu tlau loin pakhat te kha tlau tuah selaw. Pakhat po po cu a hmuh kim ma cun a zong ngat ngat lo bang in ni tiin te khin thu a rak soi le ta ni. Pakhat te cu kawl lo in a neitu cu um kho hnga maw timi tahchunhnak bia zong a van chim kha. Cu Pathian chuan Abraham a thuthlung ah hnam tin te hi Pathian fa te hi Pathian fatak an nihna kan bona ta min zon chuah kim vek hi Pathian thil tum a ni. Cucaah cun Abraham sinah khan Pathian nih miphun kip i a tlaumi hna vialte kha kan tlaunak in van hmuh ṭhan khawhnak hnga ding ca kha Bawipa Pathian thil tum cu a si. Pathian in khawvel a hmangaih em em a cuticun a fapa mal neih chun a pe a ti. Johan a bung sawm bung thum caang 16 ah khan Pathian in khawvel mihring a siam zongzong te a bawbang pakhat mah um lo a tlan le chandam hi a thil tum a ni. Pathian nih vawlei dawt tuk caah a fapa neih chun te a pek ti thawngṭha Johan nih a chimmi kha a van chim duh taktak nak cu vawlei mi vialte pakhat hmanh bau loin kham dih an kan duh caah kan kha bia ka chim. Amaherawhchu helai te khin thu bik ah hian beram za a rawn sawi a, beram za number za sawi chu famkim number a ni tiin mithiam ten an sawi a. Amah belte cu hika hin tu kongkau he pehtlai khan za timi zakhat kong a van chim i zakhat ti cu tlam a tlingmi number tinak a si. 99 um to in pakhat la um lo mah sela Pathian in a la zong zel dawn ti a sawi a. 99 man na sela pakhat te um lo cun a kawl peng rih lai timi bia ka van chim i. Chuvang chuan a hnam thlan Israel te zawn chhuah hi Pathian thil tum a ni ti hi Bible ah chiang takin kan hmu ni. Cucaah cun a mithim mi hna Israel mi hna tlaumi hna va kawl hi Bawipa Pathian thil tum. Cu a hnam thlan te hmanga khawvel ah a lalram sorkar ding hi Pathian thil tum a ni. Cucaah cun a bawi ram ding kha kha a tlaumi a kawlmi hna hmuhmi hna chung khan a miphun le a ram le a bawi ram sinak dir ding kha Bawipa Pathian thinlung thil lungput a si. Chuvang chuan beram bo zingah kan um palang ti ka lau a. Cucaah cun tutlaumi chung khan nang le kei kan tel la ti ka phang. Zon ngai loin beram pu hnenah i hawng ang u. Tutlaumi si loin kawl hau loin tukhal tu sinah kanmah tein kir hna usih. Beram vengtu ṭha kan i a ti a. Kei hi tukhal ṭha ka si a ti i. A beram te a huam chungah um enkawl hi a mawhphurhna ni. A turun rual hna tukawm chung i tlamtling te an um hi amah a mawhphurhna. A huam pawl a um rengreng erawh cu cinghngia ten an seh mai dawn a ni tiah hmun hlam um ah an um ti hna ni. Tukawm lenglei a ummi rengreng tu cu cinghngia nih an seh lai ti kha man. Cun kan san ah hin beram pu ang chungah a hung chungah nang le kei hi kan um em ti kan ngaihtuah ngai. Cucaah cun tukhaltu nih a velchum culuk a kulhmi Pathian rian a kulhnak chungah khan nang le kei kan um ve maw ti kai. A umzia cu Pathian nen kan in lei chin em, Pathian ven thei in kan um em, a ven phak in kan um em, nge hlat takah Pathian lak ata hlat takah kan um ti kan in ngaihtuah ngai. Cucaah cun na nunnak le na nunnak le ka nunnak kai ta tu law Pathian vel khan lamhlapi ah kum maw Bawi Khrih dawtnak le velngeihnak nih phak khawh lo ding tiang kin kum maw ti kha i ruat hmanh. Beram zarual zing a 99 um kim ṭhap mahse pakhat tel lo kha kan lo ni palh lo ang ti lo mani cu. Tu 99 tling ṭung i pakhat te a baumi chungah khan nang le kei kha kan i tel sual ti kha phan awk ngaingai a um. I bo lo ang u. Tau hna hlah usih. I hawng ang u. Kir hna usih. Lalpa hnenah i kir ang u. Bawipa sinah kir hna usih. Anin min lo ti dam. Amah nih khan a kan non Ti kha bo chungchang ah chuan tawk mai se. A kha tlang kong kau te tai cun van za ko ne se law. Zan ina kan mamawh em em Pathian in min hriltu cu thlamuannak. Tuzan caan ah kan herh taktakmi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu hnangamnak ti hi a si. Thlamuannak. Pathian hian a mi te thlamuan i a ca ngoi ngoi a. Pathian nih hin a mi hna hnangamnak pek hi a duh tuk hringhran i. Thlamuang takin um rawh u. Kei khuavel ka ngam ta ti zawn a ziak ah kan hmu. Hnangam tein um u, kei cu kei nih vawlei ka tei cang a ti kha. Va khuavel a um lai pawh khan van a kal dawn ah a ngai poimawh ringtu din an hriat cu An hriat tu cu thlamuantu thlarau thianghlim ka pe tawn ceu ti hi ni. Van i a kai lai i a zultu hna sin zongah khan zei bia dah chim kha hnangam tein um u, hnangamnak kan pek hna a ti kha. Tuna kan dinhmun ah cun a nihnak tak ah cun thlamuan ngaihnak um em ni Pu Zai, Pastor Zaya, et engtin engtin te kan thlamuan thei in ti ni mai thei. Atu tiang ah cun Pu Zai, a zei cu dah hnangamnak cu a si i ti zong sen ka ti khawh men. Kan mang ang ani engtin nge Kawl sipai kan ne dawn, engzah nge sipai kan tin dawn, eng silai nge kan man dawn, engtin nge kan ne dawn ti kan ngaihtuah kan mu hlei thei lo ni hi kan ti ni hi. Atu lio ah cun zei hriamnam dah ka tei lai, zeitindah Kawl ralkap ka tei lai, zei bantuk hriamnam phun dah ka hmuh lai ti kan ruahnak ah zan ṭha ṭhing kan i. Mahse Lalpan hei hi hre turin min duh tlat mai. Cucu Bawipa Pathian nih hngalh ding in a kan duh a si. Keimah ah um reng ro u, kei pawh nangmah ni ah ka um reng ang, a ti. Hallelujah, Lalpa cu fakin um rawh seh. Amen. Keimah ah hin um ko u, kei zong nanmah ka um peng ko lai tiah Bawipa nih a ti kha. Tuna kan thil ton zongzong ka hmuh le ka hriatthiam dan soi ka tuah. Tutan i kan thil tonmi vialte keimah nih ka hmuh ning le Pathian in England ram aṭangin i pianna ram ah kir rawh, Zoram thar ka din dawn a ti a. Pathian nih England ram in na chuahnak Zoram ah khin kir. Zoram thar ka dirh lai tiah bia ka chim. Tuna Burma ram Zo hnahthlak Zofa te a hmangaih fate cungah thil thleng te. Atu tan ah Zo hnahthlak kan timi Burma ram chung i a dawtmi a fale hna sinah thil a cang cuahmah liomi hna hi Manipur ram ah tuna Zo hnahthlak cungah thil thleng zongzong te. Manipur i kan unau le hna cung i thil a tlungmi hna vialte zong khi Bangladesh a thil thleng te. Bangladesh i thil a tlung cuahmahmi hna khi Mizoram chung ah tuna thil thleng zongzong te hi. Mizoram cung i atu lio i thil a tlungmi hna vialte zong khi Pathian in Zoram thar din a duh avang ah thleng ni ka hmu dan ni. Pathian nih Zoram thar dirh a duh caah a van tluntermi a si ti. Pathian cu bakin um rawh seh. Thla khat thla tubul thumun Joseph tu le fate kan ni kan ti hun ah Zofa kan ni kan ni kan ti vek hun ah kan umna ram Zoram a piang dawn. Kan zapi tein Zofa timi Joseph thlahmi kan si timi kan zapi tein kan i fian hnu ah hin Bawipa nih kan umnak ram ah a sunparnak a langhter te lai. Cu cu Pathian thil tum a ni. Cucu Pathian thil tum a si. Isaiah bung 40 kan chiar ah khan thlamuan ro ka mi te thlamuan ro ti thu kan hmu a. Kha Isaiah 40 nak kan run rel kha hnem tuah hna u ka mi hna cu hnem tuah hna u tiah Pathian nih a ti kan hmuh kha. Jerusalem ho hnenah chuan thlamuan lam zawngin thu soi ula an indona chu a kin a an sualna chu ngaidam a ni. Jerusalem khuami hna cu lunglawmhnak pe hna u law cu cu can i cu can an in cu a za cang i atu cu an sualnak kha ka ngaihthiam cang hna tiah chim hna u a ti. An thil ti sual zong zong ai ah Lalpa kut ata le a lehnin an hmu ta ti hril rawh u. An sualnak kha ka ngaihthiam cang hna a ti tiah chim hna u. An sualnak ruangah a za in dan ka tat cang hna tiah a ti. Helai Isai na soi ang cia cia dinhmun hi tuna kan dinhmun hi ding ka hre tlat. Hika zawn ah Prophet Isaiah sinah hin Pathian nih bia a chimmi hi atu lio nangmah le keimah kan ton bakmi hi kanmah hi hlah maw a kan ti hnawh cang ko ti bak hi kei ka hmuh ning. Thlamuan rawh u, ka mi te thlamuan rawh u, tiin Lalpan a mi te min sawm. Hnem hna u, hnem hna u, hnangamnak pe hna u, lunglawmhnak pe hna u tiah Bawipa nih a kan sawm. Engatinge tunah hian kan buai em em kan ti chuan kan buai em em na chan hi keimah nih na Pathian duh lo zawng kan um vang ni. Atu lio i biatak tein kan buainak hi a ngaingai cun kanmah hi Bawipa Pathian duh lo zawng i kan um ca dawh si ko cu. 1946 kum ah Hriangkhan ah hian conference a um a, chutah chuan kan missionary te Christian kan nihna angin kan awm dan tur thurawn min pe a. 1946 chungah kan conference kan um i cuka ah cun kan zulh dingmi thurawn biakam pek kan rak si i Chuta thurawn min pek ah chuan. milem bia Buddhist te zawm lo turin niin ka hria a minute bu vel ka la chiar chiah lo a mahse Mizoram nen a inang a tih in ti avangin chutiang ni turah chuan ka ngai a. A minute cawk cu ka rel ngaingai lo nain cuka ah cun a chungah khan a si ko lai Mizoram he ai lo ko na ti caah cuka cun ka zumhmi cu zum lotu hna he hrimhrim khan i naih ti hlah u ti kha um ṭheo. Kum 1946 kum vek ah khan Mizoram ah pawh chutiang bawk chuan India in dang dawn a, Burma te ram chinfel an i dawn a, Britain in a ram awp te a chhuahsan dawn khan rorelna nei a ni a. Kha bantuk ṭhiamṭhiam in Mizoram zongah khan zawmli kum ruk ah khan kha bantuk khan a um ve. Keini cu Christian vek kan nih a zo hna thlak zong zong kha ti hun lai khan. Kha lio caan ah khan kannih Zoci ruang pawl vialte Khrihfa dawh kan si. Mahse tuna kan chehvel kan umna zong hi Musulman te, Buddhist te, Hindu milem bia te ni a. Amah belte atu lio ah kan umnak ram i a ram vek a ram lei kam i kan chim tu ahcun Buddhist te hna, Muslim te hna, Hindu te hna zumlotu umnak ram lawng tiah khua cu kan sa hna ṭo ve lai. Ṭhalai te pawl in hriat ka duh aw. Cuti hun lai chuan India ram ah kan bet lo ah Kha kan mino hna le zong nih nan theih awk ka duh. Cu lio caan ah cun India cozah sin zongah kan i pe lo i Burma kan um bok lo ah Burma zong kan um hlei lo i Bangladesh pawl a piang bok lo. Bangladesh zongah kan i fek hlei lo. Zohnahthlak umna zong zong kha excluded area in Great Britain in rorelna hranpa Dangfa tu in siam sak ai. Zoci ruang umnak vialte kan executive tiin Zo pawl rianṭuannak le biaceih khuakhannak tangah a khua a sami ṭhiamṭhiam kan rak si. Chin Lusai Conference ti te 1996 ah area 1992 ah dan mumal fel tak Zofa te tan hian Great Britain in min siam sak ai. Cuka 1980 le 1992 ah an din a 1996 ah khan in Chin Lusai Conference nei. 96 ah khan ka te khan Chin timi kha a min an rak put cangmi kha rak um. Helai kan zia hi cu a hnu ve ah British sorkar in a a ṭhen darh tak thu vel a kha dan a siam ṭhat thu vel a kha 1935 a ni a. Hika kan kan ṭialmi hi cu British cozah nih 1935 kum i a rak vemi kha kan kan ṭialnak te kha. Ka soi duh taka cu khati hun lai khan Great Britain khan British colony ah um ula kan enkawl zui ang cheu. Nangni cu Christian in ni a milem bia te awbe na hnuai ah um suh u ti an thurawn a ni. Cuka ah cun Mirang pa nih a rak timi cu kha kan chimh hna, nannih cu milem a biami hna sinah khan um hrimhrim hlah u tiah kan ti hna. Mahse, kan hruaitu te khan Pathian aw ni loin lal le thuneih chakna te avang te pawh ni mai thei. Chuvang chuan Mizoram tuna Lusai Hills ti ṭhin khan India ram a pe kan thlang a. Asinain cuka lio cu caan lio i Mizoram ah kan hruaitu hna nih khan sinak ṭhatnak duh zong a si kho men. Milem bia le rorelna hnuai ah Lucifer a rorelna hnuai ah um kan thlang a ni. Zumlotu hna sin i biatak te i vaifak kha kan i thim deuh. Nangni pawh helama kan unau te pawh kha chutiang bawk chuan Burma a pe kha in lo thlang ni tura. Nanmah zong kha nan rak si ve ko. Khi zumlotu hna i a fonh kha nan rak i thim deuhmi rak si ve. Chuvang chuan keini chuan Pathian thinur kan tong bua a, missionary te thu, pastor te thu, kohhran hruaitu te thu kan awi lo vang khan 1966 atanga 1986 chung kha rambuai kan ni. Cucaah cun Pathian bia kha kan ngaih lo ruangah khan le pastor te hna bia siseh, Khrihfa upa hna bia, evangelist Pathian lei ah kam ah kan hruaitu hna bia kan ngaih lo caah khan 1960 kum in 80 hrawng hna karlak ah rambuai ah kan rak um ve cu. Christian ni si kha ring lo te aw be na hnuai ah ring lo te rorel na hnuai ah kan um a kan Christian hlei thei reng reng lo ta a kan moral a corrupt a kan nun a corrupt a Isua Krista duh angin kan nung thei ta lo ni. ko cangmi kha kha ti khan zum lo tu hna nih an man kan uk caah khan kan nun a zaw i kan pumsa zong a zaw i kan thinlung zong a zaw i Khrihfa sinak muisam pakhat hmanh kan langhter kho bak te lo. Cuvang chuan nangni pawh Buddhist Kawl milem bia te ne in in zom a cuvang chuan an rorelna hnuai ah rorelna fel tak nei hlei thei reng reng lovin buai reng reng hian zan in thleng hian kan la awm a ni. Cucaah cun nanmah zong Buddhist hna he a uknak tang ummi nan si tikah khan khaka khan buai rengreng loin Manipur a kan Kuki a pe Paite ti zo na tang te pawh chuta tang chuan buai lo tak tak hi an nei lo va anmahni Meitei te nen ni lo anmahni le anmahni zo hna thak te pawh an indo phah a ni. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Manipur lei kam state kam an chawnh hna zongah khan a cozah lei kam si loin annih cu anmah le anmah ka he tiah an buai ve pui. Kan bawhchiatnak vang khan kan in ṭhen dar vek ta mai a kan in do nuai nuai a kan buai ta te mai ni. Cucaah cun kan sual kan palh tuk ruangah khan a kanmah le kanmah lehlam kha he tiah donak lehlam ah khan kan chuak ko te. Mahse thlamuan rawh u ka mi te thlamuan rawh u ti hi Lalpa thu cu. Amen. Asinain hnem hlah u, hnem hlah u timi tu cu Bawipa Pathian bia. Lalpa chuan a thu kan awi lo vangin kan hreawm kha a phal a. Bawipa Pathian nih cun a biakamnak kan zulh khawh lo caah khan nang le kei harsatnak ton kha a kan siam. Mahse min chanchuah leh hi a tum tlat a ni. Sinain cu kan harsatnak cun chanchuah ṭhan kha ai tim ṭhan Pathian a si. Israel fate Judah kan unau te kha Babylon sal ah an la tan hma hauh le chanchuah pawl an i hma khan an tang dawr mahse ka chanchuak leh dawn Lalpa ti tlat. Egypt saltang hna zong ka Babylon saltang hna zong ka zoh hna hmanh usih an tang lai asinain an tangnak hmun in ka chuah ṭhan hna lai ti ka Bawipa Pathian bia a si. Chuvang chuan India ram a Zofate, Burma ram a Zofate, Bangladesh a Zofate hi Lalpa Pathian in kan saltana ta hi min hruai chhuah leh hi a plan lawk vek ko. Cucaah cun India ram saltang usih, Bangladesh ram si saltang i hika Myanmar ram, Manipur ram tang mi kan zapi tein chuahter ṭhan i Bawipa Pathian nih ai timh bakmi a si. Zawlnei pastor chawn a hnenah chuan ka rel a ka rel fel tawh ti. Zofate awm dan tur hi Pathian in ka rel a ka rel fel vek tawh ti kha Pastor Chawn an a dong. Pastor Chawn a sinah cun Bawipa Pathian biathli nih a rak chim cangmi cu hi Zoci ruang pawl um dan ning vialte hi ṭha tein timhtuah cia tein ka tuah dih cang timi ka thawn nih. Chuvang chuan thlamuang takin awm ang u. Cucaah cun hnangam tein um hna usih. He indona hi Lalpan min hriatpui a ni. Hi ralthawhnak hi Bawipa Pathian a kan Kan harsatna zawng zawng hi min hriatpui a ni. Kan harsatnak vialte Bawipa nih a kan theihpi mi si. Mangang taka kan um hi phal mah sela min chanchuah le a tum tlat a ni. Lungrethei ngang in um hmanh usih law chanchuah ṭhan in Bawipa nih a kan timh ko. Chuvang chuan a hun bi han chhiar han en vel pawh hian rei lutuk a nih a rinawm tawh. Cucaah cun an i caan kan van zoh tik zong hin caan sau tukpi cu a rau lai ti ka zum lo. Kil hrang hrang a han thlir hian Manipur ah kan han kal a, Meitei Hindu te le Zo Christian Zofa te ramri chinfel an ni deuh vek ko. Manipur ram ah kan kal le Meitei Hindu Kuki titi pawl an umnak ramri vialte kha thleh a si pah len cang. Lamka Churachandpur tlangram a Zofa te Chenna ram ah Meitei Hindu an um tawh mi a lo. Khi an khuapi deuh timi Churachandpur te hna Lanka ti te hna pawl ah khin zumlotu Hindu ti pawl kha an um ti bak lo. Chutiang bawkin milem bia te umna ram Imphal vel ah Zona tlang zong zong kha Zo khua ah ramri ah ram chungah a run i son lut vek ko. Cu bantukin nelrawn a simi an khualipi Imphal khualipi nelrawn ummi khi cuka i kanmah Zoci ruang pawl ummi ve tu zong kha tlangram ah khan an kai dih ve cang. Manipur Police ve ve cu ni mah sela Meitei Manipur Police cu Meitei Hindu lam ah Manipur Police Zo Christian cu Zofate tlang ram ah fel takin an ṭhen fel deuh. Palik rian cu a ṭuan ciocio ko mi miphun kha Meitei palik kha le Manipur Kuki lei palik kha an palik cu palik veve an si ko nain khakha Meitei simi nih Meitei miphun sin an kir, Kuki simi palik nih khan palik sin an kir mi si. Engatinge Kawl thil rengreng kha in duh ṭhin tehlul ne? Kawl education, Kawl thil, Buddhist thil kha vanah kha cun in poi ti lo. Mahse tunah cun kan duh tawh lo an i lo ni. Zumlotu hna a simi Kawl holh le Kawl thilri nan tlaihchan tukmi kha atu cun kan rem ti ti lo. Thil hi Lalpan a din thar mek a ni. Cu thil cu Bawipa nih a din atu cu a dirh. Ramri a chingfel mek. Ramri a theh cuahmah lio a si. Cuvang cun Pathian rawn lo le Pathian ngaichang loin silai lek rengreng si u. Cucaah cun kan chim hna, Pathian chawn ta lo le Pathian nih rem a ti maw ti ta lo in meithal hmet hrimhrim hlah ti kan cah. Indona cu Lalpa indona nih a nehna cu Lalpa ta. Raldohnak cu Bawipa ta a si i teinak zong Bawipa ta a si ti kha Baibal. Lalpan min hnehsak vek tuah a len in chan nih Lalpan malsawmna min vur hi a tum fel vek tawn i. Bawipa nih teinak kha pek an kan ding lio cuahmah si i atu teinak pin cu atu tuahnak zong hi atu i hrawk cuahmah kan duh lio bak hi a si. Kan ramri hi cin cun a vel le a cin fel cu kan mawhphurhna nih. Kan ramri hi rikhiah hau le ven him hau si cun cu ven him le rikhiah te cu kanmah rian. Mahse Pathian tel lo ah he in do na hi kan kalpui ni vai chuan kan tor lo tur kan tuar sia tawn. Bawipa Pathian rawn ta loin kanmah nawl bak ral kan do si ahcun kan tuar lo ding pi kan tuar te kho men. Nimin te pawh khan in helai ah training khualai ah ten tia a hmuhnawm in ka ti em em. Zan ah khan hika ni ni training pawl ka van hmuh hna le a a zoh nuam ka ti ngaingai. Mahse an hmanrua ṭangkai ber thlarau thianghlim tel loin training hi kan pel ti ka van hlau em. Amah belte cu hmanrua ṭha bik a simi Thiang Thlarau tel lo i training pek cu ai tel sual la ti tu cu ka phang. Pathian in kin ti te chuan he ramri chin fel a tum avangin keimahni chin fel kan lo tum lutuk ah hian kan buai ang ti ka hlau. Pathian nih kha bantuk kha buaipi a van kan timhpiak ko mi kha um ve ko nain a kanmah le kap kan rak i hrolh paih tuk palia le rak ve zong kha a si rih si lem lo. Ka mi te thlamuan rawh u, ka mi te thlamuan rawh u. Jerusalem ho hnenah chuan thlamuan lam zawngin thu sawi rawh u ti hi Pathian thu ni. Hnem tuah hna u, hnem tuah hna u, ka mi hna cu hnem tuah hna u, tiah Pathian nih a ti. Jerusalem khuami hna cu lunglawmhnak pe hna u ti hi Bawipa Pathian bia bak a si. Tuna ramri ah kan sipai mu zong zong te hnenah thlamuan lam thu kan hrilh a ngai. Cucaah cun khi kan ralkap hna pawl vialte ah khin hnangamnak pek caan a Kan nunau te, kan nula te, kan tlangval te, kan pi le kan pu te zong zong hnenah hian Pathian thlamuanna thu kan au ngai. Kan unau, kan pi, kan pu, kan hawikom dawt a simi hna vialte sinah Bawipa Pathian sin a rami hnangamnak lunglawmhnak bia kha. He han kan harsa ka taw zong zong hi Pathian remti na vekin a thleng ti hi pom thlak tu. Hi miphun vialte hna sinah harsatnak a tongmi vialte hi Bawipa Pathian nih caan karlak ah a vun tlinter ta chungmi a si ti kha fiang tein kan chimh hna ve. Engvang a lo thleng e kan ti chuan milem bia zong lo tur khan kan lo zong vang a ni. Cucaah cun zeiruang thla rak tlun kan ti si ahcun milem a biami hna rak pehtlaih lo dingpi kan rak pehtlaih hna ruang ah rak tlunmi si ti ka thei u. Lucifer le Krista chuan in anna nei lo vangin rorelna pakhat democracy ah hian Pathian in min dah reng a tum lo. Democracy ah hin aw a zeite a ningcang lo pi a ningcang lo pi khin Bawipa Pathian nih ningcang lo pi khin chiah a kan tim lo. A hnam thlan fate tan hian ro a lo rel a, rem a lo ruat a, a lalram sorkar dinna turin a hnam thlan te hi min buatsaih mek a ni. Hallelujah. Amen. Bawipa Pathian nih a mithim mi hna phun ah hin a ram thar dik ding kha Bawipa Pathian program cungah a rak um cang dih mi a si. Engah mang ang suh u. Engkim ah lawmthu hril tel zelin in duhna te cu Pathian hnenah hriattir in um zawk rawh seh tiin tirhkoh Paul ah cun a soi a. Zeihmanh lungrethei in um hlah u. Amah belte cu raldohnak belte cu Bawipa Pathian ta a si i zeithil kan tuahnak ah Bawipa ka rawn lengmang tikah Paul nih cun a rak chim cangmi um. Kei nih cu a let ling cia engkim ah hin kan mang ang ṭhin a. Kannih cu a lettaling in kan um tawn. A zeizong lungrethei in kan thei dih tawn. Engah mah mang ang suh u ti hi kan Pathian thu nih Pathian cu bakin ram rawh seh. Zeithil kong hmanh ah nan lungre thei hlah u ti hi Bawipa Pathian bia a si. Bawipa nih Ramri ven a ngai ang, indo te pawh ngai ang, thil dang tak ti a ngai ang. Mahse, lal. mai hi lawm na tu thlir lo ni. Hallelujah, Pathian cu fakin um rawh seh. Amen. Ramri ven zong hi a ngai i ral zong zong a hau i buaibai awk a tam tuk i sihmanhsehlaw zeizong vialte ah cu ahcun nawl a ngeitu cu Bawipa si ti kha kan philh. Eng poh ni se Lalpa cun hiti hian a ti, taksa ti hlum thei hlau suh. Hitihin Pathian bia a ummi si, nan pumsa a hlawk khomi kha ṭih hlah u ti a um. Kei nih catuan nun a nei tawh van a hming ziak te ho hi he kan taksa hi hmelma ten ti hlum mah sela keimah nih nunnak catuan nunnak erawh cu an khoih Lalpa phal lo. Hi kan taksa hi tongtham in um hmanh selaw van ah nun ṭial cangmi hna cu kha thlarau kha mi zeihmanh nih an tawng. Chuvang chuan an nung te chu anmahni tan ni lo, ram le hnam tan ni lo, Pathian tan an nun tawh zawk turin a ni. Cucaah cun Bawi Khrih caah anmah ca si ti lo Bawi Khrih caah an nun cang lai ti kha. Mi zong zong ti ai a ti ni ti Pathian thu ni. Mi vialte na ai ah ti na ka Bawi Pathian. Chuvang chun unau tu tak te u. Hei hi ka thucah hnuhnung ber cu ni. Thlamuang takin um rawh u Lalpan a ti. Cucaah cun hawi dawt hna tuzan caan ah biatak tein ka biacah hmadung bik cah kan duhmi hna cu na ngam tein um u ti hi. Engah mah mang ang suh u Lalpan a ti. Zei thil kong hmanh ah nan lung ti. Engkim ah ṭawngṭai rawh u Lalpan a ti. Zei thil nan ton hmanh ah thla cam u ti ka Bawipa. Lawmthu soi zel rawh u Lalpan a ti. Lunglawmhnak bia chim lengmang u ti ka Bawipa. Tichuan in mamawh zong zong cu in ti tur in ti vek ruah keiman ka ngaihtuah sak vek ang cu ti. Cucaah cun cu hnu ah cun nan herhmi vialte cu keimah nih kan khaan piak ko hna lai ti Bawipa Pathian. Pathian thu kan awi lo cun kan hah ṭhawn dawn ti na ni. Pathian bia kan zumh lo ahcun a karlak ah kan kanmah le kanmah lehlam lung retheih kan i pe men lai. Chuvang cun he thu tuna kan soi hi YouTube lamah te pawh dah an i dawn a. Keini tuna Burma, Chin Hills a um zong zong te hnenah Lalpan thu a soi duh avangin he hmun ah hin Lalpan min rawn tir a ni ti kan ring tlat a ni. Cucaah cun tuzaan i kan chimmi hi tutan kan chimmi vialte hi YouTube ah kan chiah lai i hi Chin Hill Zohnahthlak mi vialte hna nih kan ngaih te tikah cun hihi bia hi vung chim dingin Bawipa nih a ka fial ti zong hi keimah le kam in kai fian ding a si. Amaherawhchu zanin ah hian ka thinlung ah thil tih tur Pathian hnen atanga ka don han ti dawn ila chiang tak chu ni chiah lo nang ah ka thinlung a reh thei lo vangin chu chu ti ngei ngei ṭulin ka hria. Amah belte cu thil ti dingmi Pathian sinin ka don ti cu ka ti set lo nain ka lungthin chungah a caam tukmi um le cu belte cu. Zanin ah hin thlamuang lo kan Van ti ta hau. Tuzan in kan zoh hna ning ah nan hna a ngam lo. Rilru na ngoi ngoi te kan Lungthin a zawmi zong kan um. Kan fate vangah rilru na ngoi ngoi te kan inn le lo vangah rilru na ngoi ngoi kan kan caan vangah rilru na ngoi ngoi te kan um ti kan. Kan fale ca kan fale ruangah siseh, kan inn kan lo kan sung ruangah siseh, asiloah thil pakhat khat ruangah siseh, lungthin a dam lomi kan Taksa hrisel lo na avanga rilru hah tak te bawk kan um. Taksa a ngandamnak a ṭhat lo ruangah lungthin re a theimi zong kan um ko. Nangni thawkrim le phurrit phur zong zong te u ka hnenah lo kal ula. Re a theimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra u law. Keimah ka cawnpiak ram cu lo. Tinhnak kan pe hna lai tiah Bawipa nih ti si lo maw? Thawngpang ti khual tlawngnak ram ah hin ho kan si zong hngal loin kan vak vai. Hringsor kan pa ho si kan thei lo. Kan tlau cikcek lungmawng ruang kan si. Hodang kan si lo Joseph tu le fa kan rak si. Fapa tlaumi na kir caan a tlung cang e. Bawipa kha ka rocotu na rak tho. Bawi Jesuh pennak ai thawk cang e. Zeidah kan pal ti in khuaza kan ruat. Bawipa bia kam nawl buar thawn. Bawipa faka ka rocotu na rak tho. Bawi Jesuh pennak ai thawk cang e. Pathian thim mi Zofale thaw ahcun Mizoram thar kan i thawk cang. Hun lio man vawlei ca i ceu ding cu tho cang u silaw rem ṭhan hna u sih. Hodang kan si lo Joseph tu le fa kan rak si. Fapa tlaumi na kir caan a tlung cang e. Bawipa fapa ka rocotu na rak tho. Bawi Jesuh pennak ai thawk cang e. Zofale nih caan pal ti hna hlah sih. Siasal bia seinam beipi a rem lo. Kan zalonnak Jubilee dar a khi. Pathian pennak le phun a hun dir lio. Hodang Islo Joseph tu le fa kan rak si. Fapa tlaumi na kir caan a tlung cang e. Bawipa fata ka rocotu na rak ho. Bawi Jesuh pennak ai thawk cang e. Bawi Jesuh pennak ai thawk cang e. Lalpa ropuina cang rawh seh. Thlarau Thianghlim pawl na tuah tak te in za cungah tun aṭangin kumkhua in lo um zel rawh seh. Amen.